Ya, melatih Bang Ketua. Ya, mohon diisi di sebelah kiri, anak-anak muda, jangan berdiri di jalan, mohon diisi di sebelah kiri. Di sebelah kanan itu adalah tempat duduk panitia dan perhalado. Yang masih duduk di belakang, halo, teman-teman perhalado, biar diarahkan duduknya di sebelah kiri, di depan sekali. Yang masih muda-muda, silakan, karena sebentar lagi waktu untuk kebaktian permingguan akan kita mulai. Si. Si. Ya, satu, C.
saksi. Cek satu, cek dicoba, cek 1 2 3. Horas Madihita salut na manginang. Horas Madihita. Iya, amanginang anon ditiki prosesi masukan non, jongjong manon saluhut na ruas. Parmusik mangedehon ede arbab manortor dohita di hudulat tabe ya panortor yun po lamay-lamayla manortor dohita manuno prosesi nakpe di hudulan nabe dukon ni lau bubaran non barisan prosesi di ende somba majahoba debata adong disi hubay kami ede Somba Majahoba Debata ayat 2 bersahut-sahutan. Bisa dibuka multimedia? Halo? Multimedia bisa dibuka lagu Somba Majahoba Debata yang ayat 2. Ayat sada manginang rapak mangedehod dopehita Somba Majahoba Debata sampai sidung ayat sada. Alai di ayat 2 marsahut-sahutan parjolo sude bawa namar guar bawa danak doli-doli nama tua molo na bawa do marete masude soba majahoba baru puji majahoba baru dialusi sude paropuan dungi dialusi sude bawa muse paropuan dungi sude panitia dohot parhalado asa taparoaho manodisi amanginangda dungi acara gotilotan non duksidung jamita marede hita anon 2 ayat sahat nama hita tu napasahaton janji iman. Ya, songonima pinasahat tu ita satokin saotik buah-buah mau liate.
Sibolon, Nainggolan, Haryaboho. Cimanito, Rongkurnihuta, Libong, Sagala, Dohot Siabuhit. Arbabima baik kamu amang permusik nami. Nyoma pangarikaran. Jelas baik. Haryaboho, Sihotang, Tabba, Onarungu, Simanito, Rongkurnihuta, Libong, Sagala, Dohot Siabuhit. Arbabima baik kamu amang Tinggi banget, tinggi banget Satria. Enggak banget sih ini capek. Ya. Ya, saya itu Mama ya. Berbaris dong. Budi Asa Roma anak muda di sebelah kiri sisi depan ini masuk kosong silakan di sini untuk anak muda khususnya. Ya. Ya, jujur maka anak baru di sebelah kiri harus punya kosong. Simpul acara kebaktian bahwa tempat nadi jolonan non dipakosong do untuk acara adat. Asa marsya tusok kita non namangin angate, dung selesai acara kebaktian dipakosong do inganan nadi joloon, asa boyan non acara untuk ulang tahun dohot acara adat naning sipatu pon ni huriatta. Songonima informasi Seperti ini acara langsung masuk nama untuk acara para anggota delegasi saja mau jadi. Hurian itu Hatta di pesta ulang tahun sekaligus pesta gotilon ni Huriata di Bagasan Minggu Sadarion marlas ni roha hita alani naing masuk ma proses ini panitia dohot parhalado ni Huriata tajak ko manasida jongjong mahita permusik nami. Nyoma pangarikaran. Jelas baik kamu ate. Sensasional.
Pinasahat mah tu ketua panitia. Salam, Horas Madhita Saluhukna. Nahu persangabihami, amanami amang pendeta paminta simarmata MTH, nagabi uluan ni huriat tahagai becingkareng. Nahu persangabihami, inanami pendeta Roida Borusiombing STH. Nahu hormatihami, inanami Bibel Pro Dian Kiki Boru Sinaga. Nahu hormati hami, amanami inanami, pendiri gereja HKBP Cengkareng. Nahu hormati hami, amanami inanami, ruasni HKBP Cengkareng. Nahu haholongi hami, ianakon nami, na posobulung remaja Sekolah Minggu Saluhuk nama ruasni huriatta HKBP Cengkarengon. Mauliate ma perjolo hupasatami tu amat tanah martua di bata di sude asidohot denggan di basana na ngiring-ngiring daging nang todita bohita di nama dalani saluhut gulmit ningoluta sianari nang salpui saat tu manogok niarion. Di soni nang hami jongjong sian panitia madok mauliate tuhita saluhukna di siala bukan ni rohatta las ni rohatta apalah di bugasan manogok niarion dung taririt di akapartikian kurang lebih 2 bulan Om madapok ditikina pesta ujuk ni pesta gotilota dohot ulang tahun ni huriatta HKBP Cengkareng pau 47 tahun. Di soni nang sian hami panitia madok maulate tuhita saluhukna tuhamuna amanami inanami na posobulung remaja dohot yanakon nami Sekolah Minggu saluhukna mahita ruas ni huriatta HKBP Cengkarengon. Makilala dohami amang disude motivasi doho akadorongan nabi naimuna tuhami panitia makilala dohami amang disi denggado mardala saluhukna diaka pelaksanaan alania tong amanginang mauliate ma hubasahatami diaka panupahiom muna tu huriat tahun marhite pesta gotilot tahun anggia matutua manginang marhite panupahiota saluhukna marhite pesta gotilot tahun boy mardalan acara tahun dibugasan las niroha hita saluhukna jalatotong hami mangido tu hita saluhukna manginang sian hami panitia dang so terbaik kami manginang diaka hahurangan nami pelayanan nami selama naung di pajongjok huriat tau kami nagabe panitia pesta gotilon doho ulang tahun ni huriat tahun. Di sona manginang mangido hami tuhita saluhukna 10 jari-jari pa 10 sadahon uduk si majujung. Mangido hami tuhita saluhukna manginang dia kahahurangan nami di pelayanan nami masih maapak kita amanginang. Marpangido kami tuhita saluhukna las nirohama tapatuduhon di ulauta di bugasan tikyon. Jadi tungoti godang songon hata sambutan sian hami amanginang sian joloon sa itu hatta ma nama masu-masu hita di nama muka parmingguatta di manogok niarion saha tu nama ngunjungi pesta tanong di tikina mauliate mahu pasatami tu hita saluhukna sahalinai Horas Madhita.
Horas madihita saluhutna tongon di minggu pa 23 dung Trinitatis sadarion marpesta gotilod dohita ima pesta las niroha makalason dingkan basa ni Jahoba naung mamasu-masu na niula ni tangata di bagasan nasa taonon di sarihon ibana dongoluta sahat tutikion di lehon hamalumon sian parsahiton di pargogoi dia kasih taonon dia puli diragam ni hasusan diodihon jalan diramoti hosata maradopon aka pangago jala di leon udan dohot las niari ditiki nabe alani i tamang situtu dohita madok moliate jala pasaton moliate ni rohata mariti huriana atong ahama dohonon mututodim naung macalo dinggan basai di minggu ta sadarion marlingo dohita di hajongjongan ni huriatta HKBP Cengkareng na o 47 tahun ma umurna dimulanai me dohurion na tinotas ni 12 keluarga sebetulnya 10 keluarga lo audo manurator ruas ni huria na parjoloi permingguan na parjolo di Patupa di hari Minggu tanggal 7 November nah kira-kira sesama sadari omeng tanggal 7 November 1976 di bagas ni ala amata bistok lubat tobing inata boru sitopul nahinan di jalan utama 3 Cengkareng madok mau lihat mahita tutuhata ala mangir bang dohuriat tahun mangir bang dohuriat tahun jala di leondo dihita akka las niroha bagas joro ni de batahon Cengkarengon gabe habaoran ni pasu-pasu tuhu maliangna sailam martabataba ma aka halak na persea tujuluanon alani huriau di pardalanan ni huriata HKBP Cengkarengon ragamdo aka hasusaan dohot hamaolon niadopan ni parhalado dohot ruasna laho padimundimuton huriana asa toktong badia diadopan ni debata songonido nang dinamangadopi hamaolon ni ngolu si ganupari si pata na yang tinggang dohita ala ni hinamaol ni parngoluani ngot-ngot sotar dukon lungun sotar tangison hasit sotar hatahon alay di sido de bata mangalihon gogo dohot pos ni roha dihita atong ahama si hatindak konomu sian namasai
topik ni mingguta sadarion madok Marsi Pauliulian manomu haroro ni Tuhani manang saling membangun dalam menantikan Tuhan. Nunga di padomu debata hita di Huriana HKBP Cengkarengon gabesada keluarga nabolon naung di parbadiai marhite mudarna nabadiai asabadia hita jala sohasurahan di harorona atong hobas mahita Marsi Pauliulian manomu haroro di Tuhani songotada ni holongta dia kadongata nasahuria. Atong tahamolatehon masaluhutna naung tajalo sian debatang marhite parpunguata sadarion ia disi sirungguk disido sitata ia disi hita jugu disido amatta debata nunga di tonga-tongata nuaeng debatata naburju jalan nabadiai beta mahita marsoba tu ibana di bagasan las niroha marede mahita sobama jahuba debata. Marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni todi porbadia na tumopa langit dohot tanoon. Amen. Saluhut silehon-lehon na dinggan dot nasa ulibasa na mauliutus, naro sian banwagi doi, sian ama ni akka hatiuron,
Dangadong anggo di ibana parsorinon manang halino ni pakusoron. Songonondo didok Jehovah. Dangbe ulahaku mangaragehon nasa na mangolu songon na hubaheni. Onpe saleleng adong tanoon dang jadi masohot saburon dohot gotilon. Ari ngali dohot arilas, ari logo dohot roddo ni arian dohot borngin. Nabalga situtu doho ale Jehovah de bataku, marpahean hasangapon dohot hamuliao doho. Akalangit do mamaritahon hamuliaon ni debata, jala jadi-jadian ni tangan na do pinaboa ni rata-rata ni langit. Haleluya. Martangiang mahita, ale Tuhan debata amanami na di banua gicang. Odo haroroan ni sude dengan bahasa na maragam-ragami. Ala ni pasu-pasumdo ubahin majadi jala marparbue sude na niula ni tangan nami. Jala di parmudu hodo hami na tinopam asa unang rapar. Ihut tusi diloas hodo ojak huriam HKBP Cengkarengon. Asa gabe pasu-pasu tuhumaliang. Gabe torop akahalak na masihol di parsaoran ni halak Kristen na uasan di hatam taruli pasu-pasu las ni roha ala naung jongjong huriamon. Di baheni marpungu dohami nuaing mandok mauliate sian nasa rohanami tuho. Sian tangamu dohu jalohami nasa nadinggan tu daging doho tutod dinami. Jala asini rohamdo na mangaramuti hami. Onpe say jalo mahamauliateon ni rohanami. Akup nii say lehon mato dimitu hami. Na mamuhay dohot patiurhon mata ni rohanami. Asalam huidahami sude na dinggan. Nauli na pinatongomitu hami. Asalam ringgas rohanami. Mamuji dohot pasangapoko, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Maret dehita.
Niho kamu mapatik ni debata di hita di pesta gotilon sadarion tersurat di tolu Musa 26 ayat tolu sahat rodi ayat onom songonomma didok disi molo marparangi hamu di bagasan akka aturakku jala diradoti hamu akka tonakku dohot patupahon akkai jadi lehonokku matu hamu udan ditiki halehetanna jala lehonon ni tanoima gogona hau di ladang pe lehonon nama parbuena jadi tukma partaona muna siantiki pardegean sahat tutiki panapuon di parbueni anggur boti muse tutiki panaburon jadi panganon muna masagu-sagu muna maradu bosuran jala marsonang sonak kamu maringan di tano munai jala bahenokku marhasonangan tanoi asa sonang hamu modom jala dangadong panonggoti nanggo sahalak jala au maniapon akka binatang narahat sian tanoi podang ipe dang bejadi pasusa-susa tano munai olat ni ido sahatna atong rap mangido gogo mahita sian Tuhan debata ale mangulahon na hombar tupati ni maret de mahita Topoti madosa tanagodangi tuadopan ni debata martangiang mahita ale Tuhan debata para siroha na sumurung narodo hami nuaing tujolom manopoti dosa nami nagodangi tuho di bagasan dosa do hami tubu jalagok dosa do nang pambahenan nami saleleng adong do pehami di portibion ditadahodo hami jala dibotohodo saluhut nahu ulahami ganupari dangadong naboy tartabuniho kami sian adopammu alani putopoti hami madosa nahu bahek kami nama kasiti roham jala namambahen tarimas ho tuhami
tatap mahami ale debata, sigati marohanami nabusukon. Ale Tuhan debata sitop panasa na adong, sitop palangit dohot tano, sitop pa akaswaswanan dohot pahapahanan, sitop pa aik dohot alogo, say madosa nami, molodang denggan huradoti hami akan natinopami, gabe masa maratu hami, bajir badang, tano na marongso, sungoni ng akabinatang nalam tuoti na masamna. Ala ni hisap nami, gabi moro ragam ni natinopami. Sesama dosa nami, molo ala niya kanapu na hupake hami gabi sega akatano. Ala niya ka pabrik na pinajongjong ni akanamora gabe gok gambo dohot rasun tanomi jalamar sikor jolma suasuanan nang akanamang gulmit namian di atasna. Sesama dosa nami, molo ala ni akan narikot di ngolu nami gabe rotak awang-awangi, gabe maol hami marhosa, maol akasuasuanan martubur, gabe marsikor akadeke di tao nang di laut, masa nang akasahit sorimago di hami, gabe dang boy marlas ni rohana sida ala ni hami. Ale debata, jot si tutudo jupangmu parange nami nasodinggan marado poko, nang marado pondongan nami jolma, dang huradoti hami akapatikmu, jalato namu pe jot si tutudang hupatu pahami, uboto hami do takas akan nanidok ni patikmi, alai manutun lomo do hami laho pasobu tagas ni rohanami. Alai rasi rasa nuaing tiboto rohanami do, say marpamuati do roham dihami. Sesai madosa nami, mulo tunggabe mami tauri diri hami madok, dang ditangihoko tangyang nami, jaladang ditatap hosi dangolon nami. Marsak si tutu hami mamikiri ari ningolu nami, lupa hami mamilangi pasu-pasum na gumodang sian arsak nami. Cumotjot ro arsak dohot holso nami, aladang tulus saluhut akan nahinirim jalan na husak kapi hami. Imana gabe sidalian di hami, gabe losok rohanami mamuji dohot pasangapoko. Gariada tahe mangukap pamangan nami openg, laho mangendehon sangap mudohot makatahon tangiang pangidoan dang tarbaik kami. Losok dosi pata rohanami ro tupar mingguan, tupar tangiangan, losok donang na mga dopi aka ulaon asini roha, losok marsaor dot akadongan na sahuria, marungutungut jala mamitori diri, mabahen bada tu akadongan, margasip, mangiburu, gabedang tarida hasadaon ni rohanami di huriaon. Ale debata, nung ngabusuk si tutu rohanamion, dang tarpauli hami be, molosoho na mangurupi hami. Alani ale debata, say asima roham di hami.
Baga-baga ni debata taringot tu hasesaan ni dosata. Songonondo hata ni Tuhan Jehovah. Nunga diarsahi ho ahu marhite sian akka dosam. Jalanunga dilojai ho ahu marhite sian akka hajahatonmu. Ahu tutu. Au sadiri manalesei akka pangalausim alani hadirioku. Jaladang behu paingot-ingot akka dosam. Hasangapon ma di debata na digijang. Marete hita marolopolop todiki. Epistel di Mingguta Sadarion tersurat di Amos 5 ayat 10 sahatu ayat 27. Songonoma didok marjea manasida akan mangapian di ari ni Jehovah tung ahama labamuna siani haholomon do ari ni Jehovah dada hatiuron. Daha holomon tongon ari ni Jehovah jalan dada hati uron hagolapod do dang marsinondang ay nang pedi pelehon hamu tuau aka pelean si tutungon dohot pelean si panganon dang lomoro aku disi pelean hamauliateon sian pinahamuna pamuean pe dang parduli audisi. Jadi margiling-giling ma songon aek uhumi, jala hati goran songon sunge naso olo marsik. Atong usungon muna ma undung-undung ni raja muna rodi ojahan ni gana-ganaan muna
tole bitang ni debata muna akan nabinahen muna diau. Jadi to gua kumahamu tarbuang dao salpu sian Damaskus ninna Jahoba Sebaot guarna olat nido sahatna martua do akan natumangihon hata ni debata jala na upeopsa. Amen. Maret dehita. Di bagasan sada panindangion rabdot dongata di sadok portibion rab mahita maka tidakon ha porseautai au porsea di debata Jahoba ido ama pargogo na sohatu dosan na tumopa langit dohot tanoon au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jahoba na sasadai ima na tinubuhon ni si Maria na gabe-gabean si Antondi Porbadia andorang so habubuhan ido tuhata na tumaon na bernit di panguhuman ni Silatus na mate tarpajal do ibana di hau pinarsilang na tuatu banua toru dung ditanom na mulak mangulu di hari patoluhon na manaik tu surgo lau hudul tu siamun ni debata Jahoba amanai pargogo naso hatu dosani disima ibana paima mulak sogot tutanoon manguhumi halak na mangulu dot namate au porsea ditodi porbadia jala adong sada huria nabadia huria hatopan ni hala Kristen akka nabadia dohot di hasesaan ni dosa dohot dihatai na mandok mulak mangolu sogot daging ni halak naung mate dohot dihangoluan na sora suda. Amen. Shalom. Tabegema titing namasa dohot nanay masa di bagasan mingguta sadarion. Bagian naparjolo barita sian sekretariat. Naparjolo goarni mingguta sadarion ima minggu pa 20 toluhon dung Trinitatis. Dohot topik minggu Marsi Pauliulian manomu haroroni Tuhani. Napaduahon papungu pelean tujolo sadarion minggu 12 November 2020 papungu pelean manang janji iman dohita tujolo dung sipul jamita marhite amplop naung di paradeni huriata tapasahat mai di bagasan lasni roha songot tada parbueni hapor syauta
napatoluhon dagdanak na sorang. Na di hari Selasa tanggal 24 Oktober 2020 na salpu di basa-basa hotu hatado dagdanak bawa ditongani keluarga Erik Dixon Manogar Simanjuntak Inatai Vidi Isadora Olivia Boru Sitorus alamat Rayon 10 Sadap. Napaopaton Konven Distrik Pangula Nagotiki di hari Marsogot Senin 10 November 2020 Borhat dosude Pangula Nagotiki dohot keluarga Madohoti Konven Distrik Walu DKI Jakarta maringanan di HKBP Sutoyo masuk pukul 10 WIB. Napalimahon susunan panitia Natal HKBP Cengkareng tahun 2020 tolu. Nah di hari Kamis siang November 2020 tolu nunga terpilit panitia Natal Huria tahun 2020 tolu di HKBP Cengkareng. Jala songonoma susunan panitia terpilit. Bagian naparjolo penanggung jawab manang penasehat Pangula Nagotiki HKBP Cengkareng dohot sude parhalado HKBP Cengkareng dohot ketua dewan-dewan. Ketua panitia Natal Amata Situa Evan Gumondang Sitorus, Sekretaris Amata Situa Rome Situmorang, Bendahara Inata Situa Borus Sinaga, seksi-seksi natarpilit terlampir. Napa onopon papungu pelean mangurupi operasional ni Distrik Walu DKI Jakarta. Hobar tuha putusan ni Sinode Distrik Walu DKI Jakarta di tahun 2022 nasalpu patupaon ni Sude Huria na adong di Distrik Walu do papungu pelean mangurupi biaya operasional ni Distrik Walu DKI Jakarta. Mangihuton program ni distrik ditiki parhusoron ni parjamita sa distrik doi patu pauta alai ala papungu pelian hamuliateo bulana dohita di tanggal 5 November 2020 tolu nasalpu jala di ari sadarion tongon marpesta gotilon alani tausat maminggu papungu pelian tu distrik tuari minggu naro 10 sia November 2020 tolu. Napapituhon pangurupion tu pembangunan Jabu Dinas Distrik Onom Dairi. Di hari Minggu nanaing ro 10 sia November 2020 tolu Marsakap Doro Padita Dian Paulus Tambunan Sian Distrik Onom Dairi. Laho Marjamita di Huriata HKBP Cengkareng di parmingguan Manogot pukul onom 30 WIB dot arian pukul 10 WIB mangido pangurupio donasida marhite nama boan kopi sidikalang imanagabe dalam nasida papungu dana laho mangurupi pembangunan Jabu Dinas HKBP Distrik Onom Dairi alani i taparade marohata laho manupahisa maritena manuhor kopi nabinuan nasida di hari Minggu naro. Napawaluhon udangan madohoti UM Time rabdohot eporus HKBP dohot Sekretaris Jenderal UM natarpilit. Di hari Sabtu naro 10 November 2020 tolu borhat do amang Padita Resort Padita Paminta Simarmata madohoti seminar UM Time rabdohot eporus do Sekretariat Jenderal UM natarpilit Pendeta Dr. Andar Pasaribu maringanan di gereja HKBP Menteng Jalan Jambu nomor 46 Menteng Jakarta Pusat masuk pukul 10.05 WIB. Napasiahon Partangyangan Huria di hari Jumat tanggal 24 November 2020 tolu patupaon di Huriat tado Partangyangan Huria Panipuli maringanan di gerejaon masuk pukul 10.30 WIB.
Alani pinangidoma tuhita saluhutna ruas ni huria tarlumobi sude parhalado songoni nang akapunguan kor asaro madohoti partangyangani di bagasan lasni roha. Bagian napaduahon barita sian Dewan Koinonia. Bagian C seksi remaja. Naparjolo pembentukan persekutuan remaja HKBP Cengkareng. Marhite titingon hu sosoi hamima tua kanatoras namar napunahon anak kon remaja nama rumur 12 sahat 17 tahun naso makatidakon hapor syao dope asa manosoi aka anak kota pasuraton diri gabe anggota persekutuan remaja ni huriata di HKBP Cengkareng. Huhut asaboi madohoti perayaan Natal remaja Naposo tanggal 17 Desember 2020 nanengro. Pendaftaran tu kantor sekretariat gereja marhite na mengisi formulir pendaftaran. Sahat tutikion holan tolu halak dope naung mendaftar. Napaduahon matsohot majolo pendalaman Alkitab manang PA remaja Naposo tahun 2020 toluon ala persiapan tu Natal. Bagian D seksi lansia. Disakapi punguan lansia ni huriat tado patu pahon perayaan Natal lansia doho pinopar di hari Kamis tanggal 21 Desember 2020 tolu pukul 10 pituwip alani ni sosoa matu sude aka ama dohot ina huria naung masuk tu horong lansia di huriat tahun naung marumur 60 tahun tu gijang asa pasuraton diri parsidohot di perayaan Natal lansia marhite situa rayon nabe jala pinangidoma dohot hormat tusude situa rayon asa manosoi huhut mendata ruas lansia di ganup rayon nanaim parsidohot madohoti perayaan Natal lansia. Titing naso hujaho kami amanginang asa tajahama di WA group na di share marhite situa rayon tabe mauliate songoni matiting na masa dohot naneng masa di tonga-tongani huriata. Maredehita sian buku ede nomor 700 sada ayat sada dot udutna laos tapa sahat ma peliata sada a dohot sada b. Oh
di bagasan Kristus Yesus Tuhan tai. Amin. Horas madihita saluhutna. Molotongon naung 47 tahun mahuriana HKBP Cengkareng nadi minggu pa 23 dung Trinitatis tahalason asa 47 tahun ma naung jongjong harajau ni dewata di tonga-tonga ni luaton totu tulam torop nado akan abongot tuharajaun ni dewata marhiti hajongjongan ni hurianai mauliate mata pasahat tuaka sitotas nabur di hajongjongan ni huriana molo sosalahami mohon dikoreksi amata situa alboin situ meyang dohot keluarga nang dohot keluarga tobing boru situ pulnagabi bagas nasida laho pertangiangan permingguan dohot akana asing totu ikon gurit tonoton mai di perdalanan ni huriana HKBP Cengkareng moleate ma dinasida dia kapinoparna jala molate ma dia kasih totas nabur gajang ma umur muna idon muna dope jubileum 50 tahun HKBP Cengkareng alai molo binereng nian ngasongon na telu mardalan alai toktong matiur nang akka pamerengan dohot ha porsion muna dia muaka na tua nami laos mangihut matu generasi na manguduti akasi totas nabur totu nata ingani gari jaon nuaeng dang songonod dope na julu di inganan ni parkiran dope diturun ni tedai martopason topas jala med dope dia tihai jala nang tuhamu akka na manguduti na parjuri tong magajang maumur muna molotung pe piga-piga nong jumulu rap dohot Tuhani alai unang manigor mangihut johamu alana pangidoni panitia masugut akka hatorangan asabui si uduton ni akka nauposo sebagai gereja masa kini dan untuk gereja masa mendatang. Jalan apa toluhon mauliati ma disude akar ruas ni huria HKBP Cengkareng natongon naung marsaribu hampir 1270 sekian amang inang sada hamaolon nani adopan yaka parhaladota ima database nabui menyentuh 25% nian hita marnapuna asaboi sogoti pelehonota gabi pilihan di tonga-tonga ni huriaon mangelik mangidu hami amanginang tutik kina mangihud kita sudah punya database nabui jonwaing sipasatota tu kantor pusat HKBP secara lengkap jalan aparpudi moleate ma dia kapar haladu ni huriata otik dona julu
alai nunga balgan waing mar 40 totu amanginang di dalam torop bilangan niakana porsia di dalam torop akanang ulaon pakobasion di tonga-tonga ni huria bako ni hita jolma do bulung na jonok masiososan saya bako ni hita jolma do adong aka berbeda pendapat saya bako ni hita jolma do saya adong berbeda pendapatan di baini di nalaho manomu-nomu haroro ni Kristus na padua halion songon huria na manghulu huria na marpakirimon jala huria di nalaho manomu-nomu jubileum 50 tahun hatani di batas sadarion ima natar surat di sada Tesalonika biddu 5 Mamuka maisian ayat sada rodi ayat 10 sada songonon ma tarsurat bisi alai dang pola surat ton tuhamu alia kadongan taringot tutikina dohot sadi harina ai di boto hamu do takas na songon panakobor ngindo haroro ni ari ni Tuhani ai molo didok hala damedo jalamara suadong disima topu tahop tunasida hamagoani songon pabebeon tunagabi-gabian jala dangadong hapurusan nasida alai hamu alia kadongan dang di bagasan naholum hamu sotung hati uran ari hamu songon panako ai saluhut nado hamu anak hati uron jala anak arian dang sian borngi kita manang sian haholumun atong sai unang matar podo pita songon akan aliban sai dungo mahita jala marroha natorang ai borngini do tar podum akan modomi jala borngini dom mabuk akka namabuki alai anggo hita nasian arian marrohana torang mahita tasolukon mahaporseaon dohon aholongon songon baju pertahanan jala tajujung ma pakirimon niroha di haluaon aidang dipadiri de batahita main sirimas rimasan alai naing madapotan haluau kita marhite sian tuata Yesus Kristus nang mate humokko pita asa sadok mangolu hita rap dohot ibana manang nadungo dope hita manang naung modum pe di bahini sai masih paingotan mahamu jala masih pauli-ulian songon naung binahen muna ima ianggo sahatna mau lihat di debata lam torop bilangan ni huriana ruasna parhaladuna disadok portibion jala lumobi ma HKBP Cengkareng napa 40 pituhon jala torop gudang matutu nong makalat sondinggan bahasa ni di batang pasu-pasuna di tonga-tonga ni huriaon molotung peta patu pa amanginang ulang tahun napa 40 pituhon laos tapa ubuk maitu pesta gotilong ni huriata jala paujukon tahun profesionalisme
di dalam penata layanan totu dang marujung dope yang go pardalanan yang go panggul miton niaka naporsiai alai molo tahalas so pesonari 47 tahun tapaubuk dot pesta gotilon namar lapatat doi amang hita naing lamar gogo laho menghadirkan kerajaan Allah di tengah-tengah dunia ini. Songon panguloyota di parsuruon ni Kristus Raja ni Huriai. Bila kita bersuka cita pada pagi hari ini sampai nanti sore, kiranya Tuhan berkenan semakin menguatkan kita, mengokohkan kita, memantapkan kita dalam menghadirkan shalom, damai sejahtera di tengah-tengah dunia ini. Ala idang tarmain so adong diaka parasingan perbedaan di hita aka natinobus ni Tuhan. Ay marasing bedo tutu nang aka sileon lehon berbeda talenta yang Tuhan anugerahkan di dalam hidup kita masing-masing. Songon tudus jari-jari odo, adong namarsi meti, adong marsi balgai, adong songon nasomal-somal, alai sadadoi di bagasan sada tangan jala odo. Bagaimana kita memberdaya gunakan, bagaimana kita memakai ini hanya untuk memuliakan nama Tuhan. Amin. Jadi molo adong pe aka parasingan, jala molo adong pe aka jonoeng perbedaan di tonga-tonga ni aka parsauran namanginang ido patuduhon asisikop ni panopaon ni di mata di baheni dinalaho manomunomu haroro ni Kristus hita na pedualion dang taboto isa di hari harorona songon panakoborngin doi dinatar lalap pita terpudum. Tetapi bagaimana kita juga tidur di dalam naungan sayap Tuhan, tidur di bawah lindungan Tuhan. Alai bohado hita manomunomu haroro ni Kristusi dang sadiari tabotoi manang dipatudos doi dohot hamamate ni sasahalak marujung masaluhna aka parlucunganna dang tabotoi sadiari harorona. Tetapi apa yang harus kita lakukan? Molo tungpe adong aka parasingan, molo adong pe jonuaing bulung na jono marsiososan. Saya bakoni na mangolu doi nalam magodang. Alai dia ma nalaho si patu pau taho bartu topik ni mingguta sadarion. Las odo disosohon tuhita. Asa masih pauliulian manomu haroro ni Tuhani. Saling membangun dalam menantikan Tuhan. Ahado si pauli uli honota amanginang. Naparjolo ima asa dungo mahamu. Jangan tertidur dan waspadalah. Jangan tertidur dan waspadalah. Iman nanido na asa berjaga-jaga. Aidiaka nama paimahon haroro ni Kristus tung malodo si bolisi. Laho mamake aka hamaolon. Laho mamake nang parsorion. Laho mamake bahkan penderitaan kita supaya kita tertidur, supaya kita tidak waspada,
supaya kita bersungut-sungut di dalam perjalanan hidup kita ini. Manat kita manginang tung malodo si bolisi mamakai. Tetapi Paulus mengingatkan, berjaga-jagalah, waspadalah, dungo mahamu, songon paropuan nabi suci. Dinalaho manomu pangulii, mereka mempersiapkan minyaknya, mereka mempersiapkan dirinya, supaya mereka betul-betul menantikan kedatangan pengantin laki-laki, Ima Kristus Raja Nehuriai. Si paturetirot tado, si pauliuliot tado amanginang, aporsiaun nang pakirimot tapai, diaka pardalanan, diaka panggulmiton, diaka parsorioni, ikon dungo dohita. Aidada na asing nabui paluau kita, iya so haporseon mido na paluau. Kita tetap menggolorakan pengharapan di tengah-tengah dunia yang semakin egois dan yang semakin konsumeratif dan yang lebih mementingkan diri sendiri. Asa dipaingot kita, dungo mahamu, berjaga-jagalah, soto ngarong mabuat tupalmi. Napa duahon, ima asa kita hidup di dalam ketekunan dan ketaatan. Iman tanpa ketaatan, iman tanpa ketekunan tidak ada arti. Tutudo persea kita. Tetapi orang percaya senantiasa untuk diuji. Orang yang berpengharapan senantiasa berjalan yang tidak mulus. Karena apa? Karena awan tidak selamanya biru. Nah di ini amanginang, Tuhan tidak pernah menjanjikan hidupmu akan sukses bila mengikut Yesus. Pikullah salibmu, ikutlah aku. Asa macari kodo ketekunan dan ketaatan, laho mangyuton Kristus Raja Nehuriai. Nah di ini amanginang ikon nunut dohita, mangula aka ulau ni, songon parhauma na adong dihutaptai. Ay ditiki na manggutil ma aka parhauma, aka pangula dan bersuka cita bila dia hidup di dalam ketekunan dan di dalam ketaatan. Ido na pinangidohon ni debata sembari kita menantikan kedatangan Kristus yang kedua kali. Napa toluhon amanginang, asa tapa uli-uli mah parsaurata di bagasan holong nasihat Tuhani. Kalau orang percaya dipanggil untuk tinggal di dalam kasih Tuhan, asa ojahan ni parsauran yakan aporseai adalah tinggal di dalam kasih daripada Kristus itu sendiri. Disimahi tadi pauli-uli, disimahi tadi pature-ture amanginang, ai godang do nuaing tarpodum, tarderem jolma, ala ni akan masa di pudian ni arion, ala ni hapagoson, ala ni aka nang akasahit, nang akaparukilon, gabi tarderem, tarpodum hapursiaun pakirimon. Molotung pe amanginang, di tahun 2024 kita memasuki tahun politik. Supaya kita waspada,
supaya kita senantiasa untuk mendoakan, memberangkatkan mereka asa nian Jepang bergelora toktong pakirimon di tonga-tonga ni bangsota. Nah, memang sangat mengharapkan aka junwaing na berpihak tu rakyat kecil. Nah di ini ya mang masih pauli-uliak kita di bagasan holong ni Tuhani. Molotung pe tarpodum tarderem ibana ala ni akan record singolu seganup ari di ini ya mang mari senantiasa untuk menghidupkan kembali semangat na masyapulan. Odo amang inang na huida hami lam leling lam mitop ngolu na masyapulan ni moladong hamaolon, moladong mangapuli na pinatupan ni Huria seolah-olah itu hanya pekerjaan ni situa. Dangadong be di si ruas Jepang amang inang iko kita do masih pulang. Di Jolo ni Jabuna do, di Labung ni Jabuna do, Sahu ta do, sa RT do, so ina mamaolna masih pulang. Amang inang odo todi ni Portibion, egois dan tidak peduli kepada di sekitar. Asa manat kita, asa tapa uli-uli musai amang inang, tutu gorang do aka maha maolon. Gurang doa ke si paruh kilo nonton, tetapi jangan sesekali roh untuk saling menghibur, menguatkan, menopang satu dengan yang lain. Ido si pauli uliota, dinalaho manumunomu, sebab kita adalah manusia yang mempunyai kelemahan dan kekurangan. Na adong hagaleona ditikina Tuhan. Dang tarbain ia so masya pulan ido na pinangido ni Tuhan. Tadi ba ini amanginang dina 47 tahun mah Huriana HKBP Cengkarengon. Jala tapau bu tu pesta gutilon sadarion. Apa itu pesta panen raya? Ima pesta madok mauliate dia sini rohani di Batak. 40 tahun mabangsoi di Parmudu, di Pauli-uli, di Pature-ture di Batak. Marhite akan aposona, marhite akan malimna, nasopola mangula nasida, alai mangan minum do nasida, jala marpinopari. Da sini rohani di Batak dui. Dangadong dalan na iya so madok mau lihat itu di Batak, di Parmudu-mudu, di Parhorsihani 40 tahun. Dung ruar nasian parhatu banani. Asa dina diingani nasida tano, dinaso naniula nasida. Ima bangso Israeli. Di Jowon di Batama tu nasida, asa pasaton nasida ma, songon parbue, niaka hauma, akan niula nasida. Jadi pesta panen raya adalah yang pertama bersyukur kepada Tuhan. Dangadong dalan na iya somadok moliate tung pehita mamolus, sorimago COVID 10 sia. Nama bain torop jolma dan mardihadi habe. Tetapi kita harus senantiasa mengucap syukur atas pemeliharaan Tuhan di dalam hidup kita. Napa duaon pesta panen raya adalah pesta mau peduli kepada sesama manusia. Taruh kamu ma parpuluan munatu bagas jorokku. Sada sian pinopar ni si Jakobi, nang marna puna tano dot hauma, alay na mangula di bagas jor ni di bata, jala di dot de bata do,
uji hamu maau, ia so ukapokku akapadiluan di langit, lahoma masu hamu. Asa molotapatu pasonari, pesta panen raya, pesta gotilonon, kita mau peduli kepada sesama manusia. Jalamanginang molotung pesadia pe na tupa sadarion otik may sipernitodi gudang may tutu si butong-butong na ikon gararot tado tuaka na puna na majului hepeng na dinalaho manurtano na dilabung ni garijat taon. Kita harus ngajajitai amanginang ikon pasatot tay dipatuk di bata may jalan apa tuluhon ima yanggo pesta gotilon adalah pesta sukacita. Jadi unang adong niya na marungut-ungut di pesta gotilon ya otik nabui tarpatu pa ibanay ima tutu siala conota alemolo godang dang gabi si hagijak konot tay na di baheni amanginang madok moliate mahita di panarihonon ni di mata di bagasan nguluta uhud radi mahita di pauli-uli di bagasan asi dohot holong ni rohata horas madihita selamat ulang tahun dihita saluhutna amin martangiang mahita pinuji maho ali di mata Jehovah marhite Kristus Yesus Raja Nikuria di asiro tolong ni roham na marmudu-mudu pature-ture jalan na pasarihon aka narikot di ngolu ni aka natinopami lumobi ma aka bangsom naung jinong jalan na pinilitmu 40 tahun matutu bangsomi di parmudu di pauli di patureho mangan minum marpinopari nasida iya so naniula nasida mangan nasida sian parbui ni tanoi ale Tuhan ima tutu sialat conon nami dada holan ngolu si ganup ari nadi parade jala di patuk ho di bagasan ngulu nami ngolu nasa sitongna ima Tuhan Kristus Yesus na pinelehon mudi hau pinorsilangi ima tutu na si hamalas teon nami si halat conon nami no balga di asi do tolong ni roha mian mahami Tuhan di roha na mandok moliate mian mahami toktong di bagasan ketekunan ketaatan dinal mangihuton mangoloi aka parsurum nang songonibui hamiradi masih pature-turean masih pauli-ulian di bagasan holong mi asa ture uli hami jupam Tuhan di harorom napa dua hadion pinuji maho marsangap maho Tuhan pasu-pasu mahuriam aka bibi cengkarengon aka parhaladuna dot aka ruasmu na mekmet nama gudang satu na lansia ali Tuhan bain manasida gabi sibuan baritamu gabi sitidangi ho manasida di akka humaliang nasida pake mahami Tuhan aka parhaladum na laho pauli pature-ture nang aka parsaoran di tonga-tonga di huriam nang songonipi Tuhan dina patupa pesta gutilon sadarion siakodo saluhutna marhapatean tuhodo saluna atong di bagasan olup-olup dohot lasmiro hamahami Tuhan laho makalason akadinggan di basam amin marede makita Tuhan
Nuaing saat mahita tu acara pasahat ngamulateon ni rohata ima parbui ni akan ataula di tahun 2020 atong taparadi maruhata laho pasahaton na muli sian pangomoan dohot sian artata tu debata marhiti huriana parik ni jaji mauli hatubuan ni sangge-sangge molonunga tajalo pasu-pasu ni Tuhani ikon botot tama madok mauliate maride mahita. Pinasupaso ni Tuhan penaingot mahita ditik isa darion taringot tu parmasa ni pesta gotilon dung 400 tahun bangsa Israel mian di tanah Mesir gabi di parhatoban nasida di si ruar bangsoi naniuluhon ni si Musa 40 tahun mabangsoi mardalan di alongonan laho masuk tu tano Kanaan tano na pinarbaga-baga ni di batatu nasida dang mangula nasida di na 40 tahun ni ala musat do ingalan nasida alay mangan do nasida siya nasinirohan ni di bata namar mudu-mudu nasida di leon di bata do lote dohot manna nang aik si inumon nasida dangdung rapar bangsoi tungholan sian panarihonon ni di bata jahu basa pingdo nasida mangan dang sian naniulan ni tangan nasida dung saat nasida tu tano Kanaan mangula manasida manuani jalamanggotil manasida sian naniulan ni tangan nasida marlas ni roha manasida makamalateoni tu di bata marpesta gotilon manasida tanda nilas ni roha nasida mangan manasida sian na niula ni tangan nasida sian na niobo ni hudukna
alai toktong do dirajumi rohana sida, na debatado mabain majadi, na niulan ni tangan na sida. Siala ni i, mana ngahape niulan ni tangan ni jolma, di balian gabi partani, di laut gabi pardeke, di kantor gabi pegawai, buruh di perusahaan, di onan gabi partiga-tiga, gabi tukang parkir, partabal ban, dot lan na asing, manang di dia pe hita manghula-ulaon, molo majalo hita sian na taulai, na manggotil do goarni dang holan na mga lakok kita, alay tagogo do, mangulahon jala di pasu-pasu di batana taulay, alani dohonot tama, sian pargue nani, uula do, nahupangan hamis si ganup ari, alay moliate madi Tuhan di bata, na mga leon gogo di hau, uhud na mamasu-masu, nahu ulay, gabi majadi ulauku, boyau manggotil siani, patut matong, marlas ni roha au, jala mamuji-muji de bata, jala pasaton pelean hamalateon ni rohai, mardongan las ni roha, unang adong nama jua, manang nama morso, na jinalona, akan amarilu-ilu, laho manabur, marulopolop dosogod, laho manggotilu, mardala-dalan pe ibana uhud, tangis pausung-usung boni, sisa burhonoton, rodo ibana sugud, marulopolop manghusung akatibalanna, ataniu pasa madok, jongjong maraja di juluan, manatap-natap dopak tapahan, nunga jupang dihita akan niluluan, jala dapot akan najinalahan, ala ni pasu-pasu ni Tuhan. Atong dihita saluk naruas ni huria KBP Cengkarengon, robe mahita mardongan puji-pujian do tolo-polo, marlas ni roha siala naong di pasu-pasu di batado na niulan ni tangan ni colma, jala di loas di bata si tajalo aka parbue ni na niulan ni colma bain si panganota, dohot siala sonota, obartu na tarsuran, si peop na gudang, dang marlobi-lobi, jala si peop na utik, dang hurangan. Sibuan parbuena pir di bagasa tadok, robe mahita madok maulate, ala di pas-pasu debatado akka hauma ni parhauma dohot pangulana, gabe boy tahalason parbuena, di lehon debatado gogo tu akka siula hauma dohot porlak, gabe boy gadup ari piak di majatta, si panganon ni ula ni tangan nasida. Sibuan akaparbue ni hao, robe mahita madok mauliate,
ala di pasu-pasu debata doa kaporlak gabe boy tahalason parboy ni hau na mangurupi pamatang ta asat setong hipas na boy manungguli rohata asa saya pangaranap saya basa-basa di debata na pinasaha na tuhita marhite tangan ni aka pangula di porlak gabe gaduk ari boy piak di mejata akan nani ulan di tangan nasida. Sibuan bunga dohot ikau rata robema hitamandok maulate ala di pasu-pasu debatado aka adaran nang akan na tubuh di atasna di pasu-pasu debata jala di paruloson debata akan na uli tu bunga-bunga tu aka ikau rata na bui manunggulhon rohata asa unang tahol sohon agia ahape di pertidion. Robe mahita madok mauliate ala di pasu-pasu debatado akabatang aek laut nang tano namahiang inganan ni akadekke dohot aka pahar-pahanan si padabo padayon mangalap gogo marhite si panganon di parmudu debatado akai asa adong lehononna bahen hanguluatta. Didok Tuhan ta Yesus unang olso kamu samuna sumarion si panganon manang daging muna pasari-sari para biton daw marga hosa sian si panganon daw mangat daging sian para biton mere kamu mapidong akan amartonga-tonga langit akan aso manabur naso manggotil naso papunguhon tu sopo tongdo di parmudu-mudu amamuna na di banua gijangina sida. Nari-arina nanggo saasta gajangna anggo tung sian pangot pakol sohon ni rohana buasa atong hol sonon muna para biton. Naso manggoti gari somamak ke songon bunga-bunga sada asa molo songoni di parulosi di bata dudut na diladani na jongjong songon sadarion na tupadi puruni marsugut nai lam hamuma lam so paruloson na we hamu siotik apor siaon atong unang maholsoan rohamuna madok ahama panganon nami ahama inumon nami ahama parabiton nami akas pelebe gudo makarikoton saluhut nasi songoni di boto amamuna na di banua gijangido naung rikot akai di hamu sai ju molo malului hamu rajaon ni di batadot ati goranna dungi tabaonon na dusudi akaodeng tu hamuna atong unang mahol sok kamu ari marsugut ai sariono ni ari marsugut do narikot disi sai do molo masih porsan hasusan nabi aka ari bagot na marhalto ma ninna na tubu di robean say horas mahita saluhut na pasahaton jalasay di pasu-pasu Tuhan.
Tuhan
Rima ita jongjong saluhut. Tatangiakon ma pilihat daun tu di bata martangiang mahita. Ali di bata amanami na di banua gijang. Odo haroroan isa luhut selen leonaring gandot naso libasa na molutus. Kupasa kami masih na nilehon mi tuhami pilihan nami tuho. Saya jalo may gabi wap na husus di jolong. Pasu-pasu may jalaramoti. Asa huparhasia kami pilihan non. Pati bulo na rajon mo dito nga tonga ni huriam dohot di porte biyong. Buhay maruhan nami marhite-hite tortim. Asalam hutan dah hami gudang nislen leon mi tuhami. Hite Yesus amanami pardinggan bahasa na sumurung. Narodo kami tujuh lemabuan puji-puji ando tolok-olok. Mulia teruhanami ala di pasu-pasu hona hula kami. Gabi leon nami nadinggan itu ho. Nalaho pasangapon ho do kami. Ala ni pangaramotim di kami do diaka ulaon. Na ulah kami jala malua kami di weko sian ragam ni parmaran.
Nahurang tamado haminian macalwa seniram nagudangi. Ala jujud hulau si hami paretam. Sesi jala witok asa hutada hami godang nisrel leon mutu hami asalam girgir hami madok moliat itu sayurupi makan apugus dohon nadangol unang luas mati atau raparon manangise nama kabiari ho say tatap ma nah leonon jala suru pangurupi tu nasida saya poi makan amora na duma asa di leon tuaka nahurangan saya pasu-pasu mahatam turohanami ai ido hanguluan ni tordinami saya paingot kami di ujung nilakanami asa unang holan hanguluan di tanon hululi hami alai togu mahami asa huparia kami hanguluan don arta na solo sudah si leon mutu hami saya pasu-pasu mana manggonggomi hami dot panguhum rodia karaja asa tigor uhum nasida jala asa di ulau nasida paripena aka ulau naringgan saya paringgas hami ulau-ulau ai patik muhiadui asalam moru bilangan yakana jukat jalalam tutorop na parasiroha na pasangapon ho saya buan mahami sian rura hasusanon tulabung Kami sadarion hanguluan siapa hari si sama dosa nami songon panisa nami di dosa nidongan namar dosa tuhami una kami togion tu pangucunan palua mahami sian pangago pasu-pasu jala diramoti Tuhan de Batama ho disodakon Tuhan de Batama bohina tuho jala asi maruhana midaho didopakon Tuhan de Batama bohina tuho jala di pasaur hon madamena tutodin pasahat mata bita tu siamun habirang ta dijulut ta dok dipurita madok selamat hari Minggu ma diho selamat hari Minggu dihita saluna selamat marper pesta gotilo kita saluna oras madihita Isa ya jadi tu hita manginang nong hutul di kursi asa tapa kosong ma ingana non asa
Ya, kepada yang duduk di depan, mohon untuk meninggalkan lokasi karena kursi akan dikosongkan. Kepada adik-adik, ya. Hah? Siapa? Ya, mohon anak muda silakan dibantu untuk mengosongkan kursi-kursi yang depan karena lokasi akan kita kosongkan. Tinggalkan lokasi karena ya akan naposo bulung, tolong dibantu naposo bulung. Ya, berbagi sebagian di sebelah kanan. Ayo, Akiko ini. Silakan sebagian di sebelah kanan, sebagian di sebelah kiri. Ya, sebagian di sebelah sisi kiri gereja boleh ditempatkan. Ya, sebagian di sebelah kanan. Mohon dan cleaning, gua sapu-sapu. Ya, untuk berbenah, mengosongkan lokasi, menempatkan tempat, dan untuk sapu mohon, ya, Horas. Tukang sapu, sebagian bawa sapu ya. Anak muda sekali, masih ada, tolong dibantu. Kepada yang muda-muda, mohon maaf, silakan dikasih tempat duduk kepada orang tua kita. Yang masih muda-muda silakan, masih banyak tempat duduk di belakang atau di samping. Kita kasih tempat untuk kepada orang tua kita. Yang muda-muda silakan untuk di luar aja untuk mengikuti acara karena tempat orang tua kita masih banyak yang tidak punya tempat duduk. Kepada yang muda-muda, mohon untuk di samping gereja aja disiapkan tempat duduk biar ya, yang muda-muda silakan untuk duduknya di sebelah samping kanan aja karena masih ada orang tua kita yang tidak punya tempat duduk ya, silakan. Ciksa. Tes. Sifat mate. Tes. Satu. Dek, bawa ke belakang gua. Ini yang ada nama nih. Yang ada nama kan? Iya.
Tolong panit. Tes. Tes. Sa. Tes satu. Tes. Panitia persiapan pemotongan Ya. kue. Halo, tes. Ulu mate. Ulu mate. Ciksa. Cek. Cik. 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 Oke. Oras mari kita manginang. Sambil panitia mempersiapkan untuk acara pesta kotilon. Selamat hari Minggu mari kita saluhutna. Amanami inanami sudah mahita saluhutna ruas nih HKBP Cengkat mau parsangapi hami. Suak songoni manang tamu undangan nami. Songon nidok nina tua-tua, tangan do botohon ujungna jari-jari. Molotung hami pejongjong di son amanginang. Molotung adok pihak kadi pakatayon nami, manang pandohan nami nahurang lobi. Parjolo mahami marsat tabi. Songon sian hami panitia tuhita saluhutna ruas nih HKBP Cengkareng. Tongot di ulaon tadi bagasa tikyon ulaon namarlas niroha. Nama mestahon pesta kotilon. Marhite akka pasu-pasu natajalo sia tuhatana perdengkan basai laus tapa ubu mai tu pesta ulang tahun huria HKBP Cengkareng napa 40 pituhon alani dihita saluhutna manginang toktong di ulau tadi bagasa sadarion asa toktong alan yang masuk nama hita tu pesta tahun diuri 12 marsi panganon mahita dungian non duk selesai marsi panganon tapatuba manon di acara napasahaton silua na tapatupa jalan tapapungu siar rayot tabe alania manginang untuk mempersingkat waktu masuk mahita tu acara pesta HUT ulang tahun HKBP Cengkareng napa 40 pituhon pinasama nabi nuaton ni amang HOT manalu dot inang yuwanita boru pakpahan waktu dan tempat kami persilakan. Horas madi kita saluhna. Happy birthday. Selamat ulang tahun ke-47. Tepuk tangan dulu dong. 47 ya. Happy birthday. 47. Jadi kepada Amang Pendeta, Amang Pendeta Resort, Isang mahirama. Boru si Hobi. Happy birthday, happy birthday, happy birthday. Mewakili Pahalado. Para tahun, mana para tahun? Siapa aja? Amang Siotam
Happy birthday. Seruas. Happy birthday. Sama. Mewakili pendiri gereja. Happy birthday to you. Semuanya. Happy birthday to you. Mewakili ruas. Ruang Butuh Jolo, Padang DCP. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Pendiri ni gereja Amang. Kita semua menyanyikan happy birthday. Birthday Mewakili. to you. Ayo semuanya. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Ulang lagi. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Ayo ada birthday. Happy birthday to you. Happy birthday. Jadi Kepada semuanya Jemaat. dimohon untuk berdiri. Kita akan menyanyikan lagu Happy Birthday sambil pemotongan kue dan peniupan lilin ya. Kepada seluruhnya, Amang, Inang, adik-adik semuanya, Jongjong Mahita mari Kamang kita Inang. berdiri, kita Asa menyanyikan lagu Sahak kami Happy tatu Birthday. pemotongan kue. Musik. Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Ya. Lilinnya gak dinyalain sama. Umurnya serta mulia, serta mulia, serta mulia. Tiup lilinnya, sekarang juga, Ya. Ya, tiup lilinnya. tiup lilin, 1, 2, 3. tiup lilinnya. Juga. Potong kuenya. Potong 1, 2, 3.
umat kita. Perwakilan mewakili ruas tuh Amang. Happy birthday. Si terus. Iya. Tepuk tangan. Happy birthday to you. Happy birthday. Mamamu ini pendiri gereja. Happy birthday. Happy birthday to you. Mewakili Berhalado. Mewakili Berhalado. Jadi mau lihat tema, tulang pendeta dan pengadaan kembali ke tempat. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Baik, kita lanjutkan pemotongan kue. Kami panggil ke depan Amang Ferdinand Hutahayat dengan keluarga. Amang Situa Araja Guguk. Asaroma amu Amang. Situa Araja Guguk, dohot keluarga. May dia na sila. Amang Hutapea, Hutapea. Boru na 70. Amang Araja Guguk, asaroma amu tujolo. Oy. Amang Hutapea. Amang Kasitanggang, asa tujolo homo Amang. Boru Hutasoit. Alaroro na sidia Syekuta. Amang Stanggang. Robahamu Amang. Ya, Amang si Ronald, si Hotang dengan keluarga, semamu tujulun. Ya, jadi sesi pertama ini dulu ya, baru nanti kita sambung lagi sesi berikutnya. Jadi pinasama perjulu Tuamang Ferdinand Hutahayat. Maliate Horas Madita saluhutna saluh. Horas saluh. Selamat hari Minggu. Maliate di pasahan rohanami tu saluhut Huria di HKBP Cengkarengon, Diamang Pandita Simarmata, Mauliate, dot di Sude Panitia Pesta Ulang Tahun HKBP Cengkareng, 47 tahun. Nasarupa do umuru HP do HKBP Cengkarengon.
Moliate matutu di pasat roat tong tu saluhut ruas ni huriaon tang yang nami asa totong huriaon lam tubalgana tujoluan ni arion jala kita semua nanti jemaat HKBP Cengkareng ini menjadi warga kerajaan sorga nantinya. Saya mengucapkan selamat ulang tahun yang ke-47 Gereja HKBP Cengkareng dan selamat merayakan Pesta Gotilon. Semoga semua ini yang kita lakukan bersama-sama menjadi berkat bagi setiap jemaat yang ada di sini. Saya Ferdinand Hutahayan memohon doa dari semua jemaat yang ada di sini untuk mendoakan saya memperjuangkan nanti lahirnya undang-undang tentang peribadahan dan mencabut SKB 2 Menteri yang selalu mempersulit kita beribadah ke depan. Sekali lagi mohon doanya karena tanpa doa dari kita semua perjuangan saya mungkin akan berat, tapi kalau semakin banyak yang mendoakan maka pekerjaan ini akan mudah kita lakukan bersama-sama. Sekali lagi terima kasih, saya ucapkan selamat untuk Gereja HKBP Cengkareng. Mau lihat ya, Mak? Mau lihat ya. Kebetulan Amang Hutahayan ini bukan 74 ya, 47. Ya. Jadi kalau 74, wah masih lama ini, 47. Jadi mungkin Amang mungkin ada yang mau diberikan apa? Ada yang mau disumbangkan untuk gereja kita, untuk pelayanan gereja kita. Jadi kami minta kepada Amang Ferdinand supaya menyampaikan. Ya, terima kasih. Saya sebagai pengganti kado dan turut partisipasi saya tupak tulon Pesta Gotilon ada saotik soalnya di nak kining saotik dang hahurangan gudang dang halubian. Jadi sadia penahu pasar dison lasmar rohani huriau majalo salamar lapata mau dipakai huriau tujuluan di arion mana sadia penahu pasar tami sian ias ni rohanami jala mudah-mudahan matong ias rohani huriaon majalo mau lihat ma tuise ma pasaton nami ma setami ma surat tok kamu man donesi ulah pola di tahun panitia mana maka tahun dan awa agak suang dohura sama tahun na ulihat turia jadi alon huria ma pabawa tu ruas lah alai manusia pusing petan non dipudi songoni ma mau lihat Pinasah ma tu Amang Ferdinand dan keluarga untuk memotong kuenya. Ya kamera ya. Mana Amang Pendeta? Amang Pendeta mana? Sok kamu Amang. Asa. Jadi potong Amang ma. Jadi Amang Pendeta nanti menyampaikan. Iya. Iya. Amang Pendeta yang menyampaikan sama keluarga. Katanya kon manasida manginang asa mololomoro hani tuhata nasida jongjong di Senayan Jakarta songoni matang yang nami tuho Amang Borhat mapo dohot dainang mola. Ya tepuk tangan dulu dong. Jadi yang berikut kami minta sama Amang si Hotang, ya mungkin ada orang naik pasal atau muna Mang, tidak sahab batuang. Mau lihat ya Mang protokol. Nah pinar sangapan Amang Pendeta Resort HKBP Cengkareng, Amang Simarmata Dohot Inang Pendeta Boru Siombing Dohot Amang. Nah pinar sangapan tu Parhalado HKBP Cengkareng Amang Dohot Inang. Nah pinar sangapan Dohot na ina holongan sude hamuda tua-tua nami Amang Inang Ruas HKBP Cengkareng na posubulung remaja Dohot sekolah minggu ison joncong dohami Dohot bapak udaku Amang uda Mary Sintua Dohot Inang uda dia Inang uda. Oke Inang uda gudang do ison memang akka dong atu buku wale olak kami ison nate bapak uda Dohot Inang uda parjolo mandok moliate dope hita tutuata pardenggan basai
ala di leon depeta kesehatan Marlas Niroha Sadarion ima ulang tahun HKBP ke-47 tahun dohot pesta gotilon HKBP Cengkareng Sanggia Madilian Arinauli Arina Denggat Hita Marlas Niroha Sadarion Dison. Ison Jojong Dohami Jakarta Barat. Alania Manginang Hami keluarga besar Pemuda Batak Bersatu Radedo Manjalo di bidang kedukaan alana idot tonani ketua umum nami meladong bangso Batak nah hurang urupiamu asatarida guarta ima bangso Batak salinaya Manginang dan gudak naboi pasar Musetu Sona Manginang alana sonari 47 tahun 3 tahun naik robe hami Musetu Son atas nama keluarga besar Pemuda Batak Bersatu sonima atas kami salinai mangido tangyang mahami asa belga Pemuda Batak Bersatuan asa belga hita bangsu Batak nadong di Jakarta Baraton sonima atas yang kami mau lihat jadi uingotami pe amang bete umat mungkin amang adong rak na next bahasa atau mula turia boido taria comuna sonare oh jadi anopen namar husip-husip doh panitia berarti dubal gara jadi rade mahamon panitia te pinasama tu amang iya. Iya. Jubileum 50 tahun Neneng Ate dangia Manginang DPRD saya patugus Tuhan termak nang tangyang misalu nama nangyak konamang borhat madamang jala tangyang niat aka nama kaholong idamang saya ditulus mai di bagasan tepuk tangan jotong jo tu amang Ronald Siotang pinasama tu amang keluarga amang Raja Guguk jadi mau lihat mak molo siak kami na perjolo molo hupai hutiut acara enak ning usaha berpikir di sordo penwaik padita resoton dok padita halak baru hopping molo 7 tahun naik ulang tahun emas hanga lo bisa ulang tahun masih napi natu panine sige biar rohaku molo akan asing dang boy be ditabai molo di sodo penasida berarti boy di petaban nasiani molo di ulang tahun emas hai molo moru do sianian not di ulang tahun emas barang nabi noto be jala saya luba-luba si anau songon nong liling au di tonga-tonga ni ubiaon
anggo di ulang tahun masa tong ba perluma takas patureonna sudema pendiri ni huriaon dijo molodunggo naung dialap tuhatta anak konna bila perlu ay gudangun naung dialap tuhatta kan jadi molodak salah 10 halak mahamu maksitu meang ditikina parjoloi termasuk 2 na naung ditabal honate ido ate jadi 10 talak jadi nanang dohonokku asa boy denggan napa 2 hon asa tong boy dong gabe koreksi ay molo didok kamu pendiri gereja au dodo amak kutasoi nyat dong akan napa diri hong gereja mulai siap tano saat tu na bangun hami ma amak kalu jahone molo pendiri gereja dohonmu alai molo dok kamu pendiri ni huria tikos mai amak situ meang matok nak keningan nama jahai kebetulan di sodo nang dong aku amata situa kutasoi hami ma di sini amak kalu jahone asatong taingot tuak ketik kinaromo lodono mudo pendiri gereja gabi bodoh hami tong lulu hanami bahasa dang dohot tami ay hami do makalu jahon mulai san naman hortano ni gerejaon saat tu napa jongjong sampai saunari songonon ima jo taringot tu si jari taringot tu kue ulang tahunon molo tunginat tapi ano nama motong asa tokku guari parjuluan no di pasahak matu amata padita resort asa tong catat to catat tamu nama catat panitia panitia parjolo panitia tercatat tamu nang gabiahan no nunak duahon hopping dohot keluarga inang pendeta baru hopping dohot keluarga napa toluhon hala ini pendeta silayan dohot baru keluarga tujulun dohot matuna sida di pasar di amang pendeta nami pel potong aku inata pe guguk adok sautik koreksi lau mamotong kue lau pasahaton tu amang pendeta jadi mau lihat emak tu amang raja guguk sekeluarga teh jadi di pasahat nasida do
5 juta rupiah. Catatamu 5 juta dipasang sama Tung Amang Pendeta. Amang Pendeta Resort Inang Pendeta Fungsional Inang Bibel Pro Dot Amang Padida Silain. Pasata. Pasati lang ma. Kalau itu mamang pasatu. Dang bedang be. Doni nang. Doni nang. Ngapas piate. Opat tadi. Nung abiate ya, Bang. Ya, tepuk tangan dulu dong. Sian amat teman dikeluarkan aman 5 juta rupiah. Raja guguk inang boru sidabutar. Pinasama Tuhan tu amang selalu menyertai. Hutapia. Ya silakan dimakan inang. Amang silakan dimakan. Mauliate madi tuhata dihita saluhuna tarmowi maka Mauliate madi hita saluhuna dihita saluhuna karuas naksoksoni tarmowi dia mantapat dita naksoksoni hala inang kapar halado saluhuna Mauliate madi tuhata palardikyon hita marpungu di pesta gotilon do di ulang tahun napao 40 pituhon. Jadi mulu semua padohat sanau asa tuhata matong nama dongani hita saluna di nang marpesta gotilok kita di nang tagotil nagtokar na angihut asa tong di mangula hita asa dapat kita matutu manggotil na uli na dengan si pasaton itu hata tu hita. Jadi ini nomor ulang tahun kita napapa peliti pituhon asa doktong tok tuhata nama dongani hita naktuar karin mangiut di leon dihita hahi pason para horasan ima padohan sianao horas marita saluna. Mungkin adong naik biasa tahun ni amang huriata suku-sukun ni amata haute adong gos pasahaton ninna bamolea teme Tuhan dang dohonok kuna subuhi pasahaton basa pasahatok kudo yan atu pasong dia upasa emak ulang tahun don gotilo don ulang tahun pemotongan kue upasa emak 2 juta rupiah. Tepuk tangan berikan tangan untuk kita tepuk tangan. Jadi semoga selalu sehat dan Tuhan memberkati. Dipotong amang amang patita manon lau pasahaton. Di parmahan Tuhan do parngolongi di paroron Tuhan do Abu Yamang pinasama tu amang setangga besar doi Tuhan ningoluki
abe. Lanjut amang. Mauliate ma di Tuhan, mauliate manang dihita saluhuna. Secara khusus ma huriata na di Cengkarengon. Amang padida inang padida do sudah berhalado. Sebenarnya ngapida ruasnya, tubo na pasugi. Aleala ibereng aka dong aku amang situa nak kini ngani jauh honau batung mauliate ma di Jahoba. Jadi dohonon nami selamat ulang tahun di Huriata pa 47 tahun. Jadi songonau rupani mantan sianon saya martangiang dau bonya kudohoti acara na songonon. Terlumobi ma di 50 tahun nanti. Saya di los Tuhan mamarhahi paso bobe sehuha diri na songonon. Jadi tang yang nami tu Tuhan saya lam tu sadana marwas ni Huriata. La martabatabba malasni roha dohot ha persiaon asa tarida akan nauli marpangalahon marhabiarat tu Jahoba. Jadi di son di pasaha ma tuau naing mamotong kue sian Huriata ba mauliate ma dohonok kutuhamu. Jadi molo amang haute nak kining ay adong dia si bay nomin na jarang pala do sukunon na otor hudok ma do sotik manang nagodang buhatahom madison ala pao 47 tahun temaun. Jadi las ima hubaing goari 4.700.000. Mau lihat ma? Mau lihat ma dia mang situa tanggal. Mau lihat ma dia mang kasih tanggang. Dodo nasi dada ros siapa na pasugit. Hodo rajaku, hodo rajaku di sesa hodo masa dosaku. Boleh tema dia mang si tanggang. Jadi mau lihat tema tuita saluna mau lihat tema di amang hutapea, amang raja guguk, amang hutayan, amang sitohang. Si hotang. Jadi kita doakan ya amang ini dengan amang si hotang ya. Ya udah tahulah, tak usah kita sebut. Sudah pas ya, jangan lupa ya pada tanggal waktunya. Jadi kita doakan amang si Hotang dengan amang Ferdinand ya sekeluarga kita semuanya. Jadi song lima nabu basaton nami tu amang Ferdinand nang song ni amang si Hotang ngabuira. Juma tujuloon amang J Silaban Bulu Manuru Rayono Pak Dobel Laksala J Silaban amang Tony Raja Guguk Boru Manuru Romahamu amang iya Boydo nyanyi pelan-pelan alunong maguguhu. Ambarita tua Ambarita tujulo oma amang si tua
P Marbun, Boru Situmora. Amang P Marbun, tujuh lomamu, dot sekeluarga. Marbun Junior boleh didampingi. Ya, Bapak didampingi ya. Situa B Manalu Boru Tambunan, tujuh loma. Iya. Amang Eyang Berita, tusomamu. Iya. Amang Situa Wi Panjaitan, tusomamu amang. Wi Panjaitan. Somamang. Asa memotong kue jo amang jo. Hah? Tujuh loma, tujuh kami Nyonya Ceha Ambarita, Boru Tapu Bolon. Iya. Ngapiga. Situa B Manalu, may dia, Situa B Manalu. Malamulak. Pasa malalaw pung yung mulak. Adong lodang law. Jala balgado no penon yung pungon. Ipu di bana. Dulu obat maboy bion. Maboy bion. Sita Marsipanganon. Sabar mati amang ate. Jam 12. Kira-kira sa jumlay. Iya. Iya, sa jumlay asa Marsipanganon kita. Pinasama perjolo sahali tu Situa B Manalu. Isedo. Oh, dan oleh mana perjolo pungon. Jadi Johon tu sama jalo hala inang boko. Jadi wah ngaboy molate may duhatay molate nang dihuriata. Catat tamu mah deh, catat
kursi lain 5 juta. Oke, untuk turun lelang yang biar mencatat. Sian Parumaiku Boru Pasaribu 2,5 juta. Boru Parumai Boru Pasaribu 2,5 juta. Sian Parumaiku Boru 5 juta 2,5 juta. Parumai Boru 5 juta 2,5 juta. Siap Parumaiku Boru Siagian 2,5 juta. Parumai Boru Siagian 2,5 juta. Parpuri Siano Pujonatan 5 juta. Sian Amang Situ AP Marbul. Ima siap kami keluarga. Mau lihat ya Pak? Jadi mau lihat tema tu amang keluarga Situa P Marbun. Jadi asaro tujuloon amang pendeta dohot inang pendeta. Romamu inang pendeta amang pendeta. Rohamu tujuloon. Jadi pinasama tu keluarga. Iya, panitia baik kamu lilin isaping nong manang napiga-piga. Iya. Jadi kita panitia esok kita amang sebagian asaboya ka mata daw inata na memotong kue cepat-cepat. Asa sama tu abang marbut. Pemotongan kue asa di pasat amang pantita non. Sa tong pamotong atong Parma iya tuang marbun abang marbun Roma Tujulon Tulang Niba Ukap Huta Barat Rayon Walu Ukap Tulang Ukap Mediana Sida Tulang Ukap adong nenek pasatahun ni amang Pemarbun. Ya, tu sama tulang. Jonok tua ini. Media. Oh, ini amang Huta Barat, Rainua Luade, Ruasta. Jadi ini cukup senior di Korama 2 ya, di Korama ya. Ini senior Korama. Jadi peranan amang Huta Barat ini sangat besar di Korama.
Dong abe, mulai ate mate, tu keluarga situa P Marbun. Jadi unang jojor joto. Jadi ade. Jadi nalau tuami dong. Tuhami don. Jadi Holan nama motong do amang Opu Jonathan do rombongan. Molo pasaton hamipe tuamu. Jadi songon sada ketua panitia lahan naung leleng taparsita di huriat tahun amang dort sude aka panitia lahan gajang mau murmuna sehat ma amu jalalam torop maka pinopar muna mau lihat ma upasatami tu keluarga Opu Jonathan langsung ini keluarga Mang Pasaribu dohot ala inang sudi bison. Jadi upasatami makue ulang tahunon jala gajang ma umurmu jala berengommu dope jubileum 100 tahun songon na nido jubileum 50 tahun songon na pinangido ni Opu Esther nakin sude mahamu idaumu dope 50 tahun huriaon mulai tema upasatami maun Edehon amen haleluya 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 Edehon amen haleluya. Jadi tu soma amang situa ambarita do inang asaidor tu soma asaidor hatop somam inang ngaboy ra ngaboy asa idu ate aleu nang mula jo lomanga jo hita jo soma amang ambarita ambarita ijolo soma agak digeser amang pajetan so do inang nyonya ciha ambarita iya pinasama tu amang ambarita jam 12 sita marsi panganon lo jadi asa hatop jadi yang gua lo mau hak kuasa hatop pinasama tu amang ambarita lama motong foto kamu mah mengabe nuaing hamuna do mamotong manang amang patita jadi ada permintaan amang patita mama motong di pasat amang patita mah iya iya Iya. Jadi ano petong jolo pasahatamu majo. Anom. Lihat kamu tu amang situa pajetan. Iya. Sian situa abarita boru sialagan 2 juta rupiah. Amang situa Sian situa Dr. Andus W Panjaitan boru silain 5 juta rupiah. Ceha ambarita boru tapu bolon
Iya. Sian situa CH Ambarita. Nyonya Boru Tapu Bolon 2 juta rupiah. Jadi tu amang Tony Raja Guguk. Iya. Iya. Jadi supaya cepat katanya amang pendeta aja yang motong katanya. Jadi ini berapa amang mau yang mau disampaikan ke huria kita? Angkanya gitu. Iya. Oh boleh. Maulate, selamat siang semua. Mungkin nggak banyak yang kenal, jadi mungkin saya sekalian kenalan. Nama saya Antoni Raja Guguk, kebetulan Boru Manurung, anaknya Sintua Raja Guguk, Boru Sidaputar. Jadi untuk menggenapi Bapak Mama, dari saya pribadi, maksudnya sama Duma Boru Manurung, yaitu senilai 7 juta rupiah. Cuma ada cumanya nih, cuma 2 juta ke Amang Pendeta melalui panitia, terus 1,5 juta ke Inang Boru Siombung dan 1 juta ke evangelis. Jadi total 7 juta nanti akan saya kasih ke panitia. Ya. Oke, mau lihat ya Amang. Jadi ini khusus sama Amang Pendeta ya? Oh gitu ya, iya. Jadi 7 juta. Jadi hamumat temak katayan non ini kan? Amang tonin non. Jadi pinasama tu Amang situa B ayo pung mamotong doho manang na lianon di patitay. Oh ido. Oh iya, pinasama to ang patita. Jadi Jadi molate ma di panitia molate di Tuhata. Jadi nunga di pasaha padita resort kue ulang tahun ni huriaton tuhami. Jadi dang sian pribadi ni situa be manalon alai sian UTW usaha tambal ban nadong di Cengkareng 1 juta rupiah. Oke, mau lihat ya Bang. 1 juta rupiah. Jadi ngabuira mulak tu tempat. Mulai tema di ama nami ina nami. Hujau hami ma tu joloon tu ama nami satun tambah boru nenggolan situa J Sitorus Roma hamu tu jolo namang J Manurung Boru Siahaan Regen Silalahi Boru Pangaribuan El Siaturi Boru Samosir Samuel Jaya Abadi P Sembiring Boru Siregar Rayo Sia Roma Amuak Kamang. Oh. Tujolo Oma Amang Situa Hutasoit Amang Situa Hutasoit Roma Amang Paditeson asa dipotong di pasatu ruasta Oh, adong mohon maaf amang dah. Cipata kadang-kadang ulu-ulu pa iba. Jadi tu amang situa te hutasoit. Jadi mohon maaf amang. Iya. Situa te hutasoit. Ayo lo lupa amang. Nung abe. Iya. Ngabigat piga kakak. Hah? Jadi tabana sanayon, tapi Iya. kijo. Sanay
Situa Pardosi Rotu Jolon Soko mamoto kue Son Pardosi Tole mang pasti kecapa man. Idia inata pangatok. Pardosi idia inata. Oh daong sonari do. Jadi adong perbedaan nak kamang. Moloon patita tama langsung memotong ate. Bawa kamangina. Mapasate. Jadi patita langsung memotong. Idok kadongan nak kining asa singkat na. Oh nakapagidon niya kadongan doon. Jadi ang guaw niya lomoro aku hamudon niya memotong. Dohonot do mangan doon. Ada jolo di pasaha jo ke ulang tahun doon. Pasaha tamu mah. Pasaha jo mang. Baru madohok kamu. Jadi molo akka si pasahaton nanon buhay man non diusipon. Jadi na mawakili na madokokata amang si Torus. Sambil di pasahat ma kue ulang tahun niya deh. Songonom masian hami na di jolon mewakili kita sudi ruas ada idang nama dok oper pudi. Ay gudang do peo kueon hubereng. Jadi somal na dei manusiawi dei berjenjang do sude. Siang gijang nakin tupai tonga sonare kita ya ruas mahita ade. Jadi dak polara di gorahon sadia sian masing-masing ade si manot di baen hohomma di pasahat marhite daftar songon na masa Pupa masahami songon na somal di rayon nami rayon walu. Jadi dak pola loja perhaladu nami manopoti hami. Langsung dibuka list rata-rata pasahaton si pasahaton lah. Jadi songon imah jadi tuk puso digorai sek kami nak pola menek rohatta deh. Iya. Jadi imah sianiba. Aleng ngojolo usik untuk siamun habirang nak kaningan. Jadi mau lihat ma ala di leon kesempatan di hita saluna. Upasaat ma musingani itu pembawa acara. Mau lihat ma on khusus pangidon ni rayon walu don. Jadi nanon marusi pusi dona sida. Anu ngasaha sudi kue nai amang. Pasahat tahu matok sudi. Jadi khusus rayon walu dot amang hutasoi anon. Nung abete masahat. Iya. Sana itu amang pardusi. Anggo amang pardusi terbalga baik kamu. Anu bonon na do tujuh bonon. Iya. Jadi nung abete, nung asahat be. Mau lihat ma di tuhata nung di saat di pasahat huriata kue ulang tahun. Alenak pesoni tong do sukunoku anggora anu alu nak kini nunga di pasahat pinasaha ma tu amang pardosi on holanang kanamon amang pardosi. Jadi mau lihat ma di tuata mau lihat ma nang di tasaduna terlumu bima di panitia nami nang mangalian roha di halo jamu namang boy saluhut dengan ulota dia pala ditikion saya di pasu-pasu tu ama saluhut hamu amang panitia nami margogo mahamu dia kana mangula
si ulo muna lawa kamar taba-taba maka pasu-pasu jope noeng di saluhut acara ta dia pala di tikyon nak pehami songan namu wakili sian ruas khususnya di Rayosada molo songan nakinong di patorang amang situa nami sian Rayon Walu kami Petersoni domang jadi molo kami di ruas ni nawadong di Rayosada macayulido sude dia kapan upahyon nami amang puji tuang ma naong ditargeton ni panitia dia kasakti-sakti boy sude tulus di pasatuata sian hami marhita nawadong di Rayosada jopen weng tuhita salut Rayosada say labu martaba-taba ma akapasu-pasu dita salut na amang akainang dilian diita gogo bisuk songoninang katuna tua-tua nami labu ka tabak kagajang nimur diamu. Jadi magajaku do amang situa air production. Angkanedo na perlu. Pamu angkanai. Jelas baik nama. Ai do dah. Ba percuma iba jong-jong sol liling-liling. Angkanai bain double gay. Dokter mama. Gugu baik. Mau lihat mari amang siaute. Jadi molo angkana upasatai ma 1 juta rupiah. Mau lihat Dia mau panitia nami. 1 juta rupiah. Jadi amang mau lihat situa air perdosi. Sian Rayosada. Gua mau marah teh mangat teh. Oh, Rayon Walu dah sini. Rayon Walu, inang rayon pinasahap ma tu inang. Mungkin ada orang nanik sepasoton di Nakturiata. Mau lihat tema di Tuata, ala bodoh hitamar pemudi bagas joroni mau ulang tahun HKBP Cengkareng ke-47 dan Pesta Gotilon. Kebetulan aku tanggal 9 November ulang tahun. Nah, sebagai ucapan syukur kami sumbangkan ke ke gereja dari keluarga Sembiring Boru Siregar 3 juta. Dari keluarga Sembiring 3 juta rupiah. Di luar nih Rayon Walu. Kami 1.500.000. Sian amang situa situa buta soit. Boru si Hobing Rayon Opat 1 juta rupiah. 1 juta rupiah. Asa dihamu panitia nami asa. 1.500.000. Mau lihat ya mamang? Mau lihat ya mak? Siak kami Sian Sanmel Jayabadi 3 juta. Oke. Oh, Saner Jaya Abadi 3 juta rupiah. 3 juta rupiah. Jadi angku amangon tak dia amangon di Rayon Opat dote. Mungkin adong nasumanada di Rayon Opat 3 juta rupiah. Jadi mau lihat tema dihamu amangate nangate. Ya, orang semua mabui kembali ke tempat. Ui DP. Jadi nak kining tapi kejo stokin. Nak kining beberapa karuasta nungga taju tujolon anggora molodong akan di budia di Jawa teh. Situa esi morangkir boru tabunan mediamu esi morangkir. Situa Evan Sitorus boru sinaga. Situa Gultom satabi dang apalah boto mulan ni guarna. Tu sama hamung. Nyo donasi dah mak. Mai dia. Isa dia maksida uru. Mai dia lesida. Rohamu tu jolon. Pesi uruk. Situa S Simorangkir boru Tambunan. Situa Evan Storus boru Sinaga.
keluarga Pesidauru somamu amang siaturi situa boru panggabean adi hamu media situa boru panggabean Bapak Jorel, Bapak Jorel, Rotu Jolon, Situa Simajutak, Borus Torus, Situa Pasaribu, Borus Simajutak, tu somamu asa hatop unang joto pati saya saya sabar hoba iya ngai sobe sini na ujowi somamu mang amak simorakir somamu Evan iya amak Pasaribu tu somamu Situa Simajutak Borus Torus anong donasi dari son ayo beren nak kining rodo ba Situa Wik juhamu jauh maksimal jutaki ya Romat son amak patita jadi anggon amak patita ima te mamotong ate daw ido ate jadi amak patita mamotong amang padida ma napasahaton balga siya-siya nai iya jadi pinangido tuhita saluna ruas di Huriata molo na pemotongan tuon boy do di pasahat wak kasituata ate guarnate asa ni jahahon alana bolu goran no seda-seda tong do repot ate jadi pinasahak ma itu tuhita ruas asa di pasahat tu situata Jadi upasahat kami mah nang kue ulang tahun Tuhamu saluhutna Molia tema dia ka panupayon muna nang lumobi dia mang situa epan sitorus upaburhat kami mahuamang anggiat ma marpanangi tuhata saya tulus ma na pinangidom na sida naing tu DPRD DKI Jakarta saya tulus mamang borat madamang lugahon mate tangiang ni Huriata KBP Cengkareng madongani ho moliate disude aka panupahion muna termasuk tu Pak Lurah songoni tuho amang anak ni dainang songoni ma saluhutna tenang na moliate ma
Jadi nung sahabi ate kamangate, ngasahabi ku ulang tahun ni. Jadi pinasaha ma anggonra. Berani doang ko mando ketua kaamangon. Baik kamu ma pabuhamu ma. Sadia ma nenek pasato muna tu huriata. Pertama-tama selamat ulang tahun untuk HKBP Cengkareng. Kami baru Naposo yang baru lulus jadi Ama dan Ina. Puji Tuhan, Tuhan mengaruniakan kami anak perempuan. Ini sukacita kami yang kami tunggu. Jadi kami mau persembahan ke gereja 1 juta rupiah. 1 juta rupiah. Catat tahu panitia. Pinasama tu amang sidauru. Inang do manang amang sidauru. Anggon tong. Molo anggo 1 juta do nang mukib badak ku jaloy. Anggo teman. Batasna digijang. Pas digijang nih dok. Mau lihat mah di Tuhan, mau lihat mah di hita. Kami keluarga Sidauruk Opu Jorel. Pasahaton selamat ulang tahun tu ruasta ke 47. Tuhan nama dongani hita sude. Lamu tu kompana hita, lamu tu suksesna, lamu tu ramena, lamu tu tabona hita namar hulia. Siap kami Sidauruk boru sibarani utabai 1 juta gabi 2 juta teh. Naik do kan? 2 juta masih kami. Dohot anakku. Songan lima, mau lihat teh. Pinasama tu maksimo rakir. Mau lihat mah dihamu ama nami doa nami selama ulang tahun mah di huriata. Saya Tuhan taman nama dongani tak selalu na ruas ni huria laksoni perhalado. Sia kami 3 juta. Jadi mau lihat Pak, dia maksimo rakir. Ini itu Amang Evan ya. Baik kamu mak, sini suara anak. Salam, Parjolo, Mandok. Selamat ulang tahun tuh hita sude ruas nih HKBP Cengkareng. Nah, pau 47 tahunon. Lam gajang mah umur nih huriat tahun. Lam tumaju nama molos yanami amang tulis hami mah nang boy hami maka tahun amang. Oh, jadi sian amang situa Evan 1 juta rupiah. Nama sahak mah tu amang pasaribu. Shalom. Mulai tema di Tuhata. Selamat ulang tahun mah di Huria di HKBP Cengkareng pau 47. Saya kami keluarga situa air pasaribu baru 5 juta 2 juta rupiah mah. Mulai tema sian amang pasaribu 2 juta. Pinasa ma tu inang ate anggo amang dang ison ale anggo inang lumang go manut tuhono pinasa ma mulai ate ma di Tuhata selamat ulang tahun mah HKBP Cengkareng lam maju huriat tahun sian hamid dari sona mata lah dong ulaun na jadi tung sahalaku pe amang saya Tuhata ma na masuk jadi sian hamid keluarga si majunta bersidorus 1 juta rupiah. Tua 1 juta. Jadi mau lihat mamang ate, akain angate. Oras mah selamat ulang tahun ke 47. Puji Tuhan. Jadi sahab mahitara tu ulus. Jadi kita pakai waktu setengah jam. Iya. Jadi tak pakai waktu jam 12 teng marsi panganon. Anom berai bang, ulusom majo. Hah?
Ah, Ujo kami ma tujoloon lau pasahalaton ulus nama ti amangate lelang ulus keluarga Nyonya Hutapea Boru Siregar. Jadi dihita panitia doho amanami padita doho inanam padita sa disomba hita keluarga JCIT Boru Huta Barat pilih di panitia ta dinalau pasaton aka ulos tu ruasta naung mga lelang ulos isomba hita mah panitia dan napasaton ulos. Jadi asa marsitang kita ngiak kita inang asa sesuai doh waktu kita hanya setengah jam untuk menyampaikan lelang ulos dungi marsi panganok kita asa atau patoma goar na ni jauh ni amang haute asara martang kita kita mau lihat keluarga Nyonya Hutapea Boru Siregar keluarga Nyonya Hutapea Boru Siregar siapa ada Boru Huta Barat Rayon 1 keluarga Situa R Pardosi keluarga M Sagala Boru keluarga Jesi Hite Boru Huta Barat keluarga P Gulton Boru Sinaga Limau Sierra Sada dia Rayon Sada posisi naik atur hamu amang itu rasa 10 halak mana macalo jadi hita pe panitia nalau pasaton ulos itu rasa 10 halak mangarade doh dia manami doh inanami padita lang inang bibel pro asa isom mahita inang Rayon 2 keluarga Situa M Manulang Boru Tinambunan keluarga Situa M keluarga Manulang J Boru Sitompul Tinambunan isomau mama Boru Sihaan keluarga Nyonya Sinaga Boru Napitupulu keluarga Sinaga Boru Napitupulu keluarga S Sitorus Boru Siagian keluarga S Sitorus Boru Siagian Nasaroma Tujulon keluarga Aditya Nenggolan Ririn Boru Manurung Aditya Nenggolan Boru Manurung keluarga Raja Guguk Boru Simajutak keluarga Raja Guguk Boru Simajutak Nasaroma hitam dalam kurung Katering Tapahica oh Sabolas mak ngapun Nenggolan Boru Manurung Ririn somamu ya keluarga Sihite Boru Huta Barat Sorpi ya keluarga Esitorus Boru Siagian nungabe keluarga Esitorus Boru Siagian Asar Roma mang Tapahica
Begultom. Begultom. Sagala. Si. Isi. Keluar Raja Guguk Boru Simanjutak. Keluarga Raja Guguk Boru Simanjutak. Rapi gak mang? Rayo 2 per catering. Rayo 2. Catering. Ibedio benso. Per catering. Ya. Aduh. Raja Guguk Boru Simanjutak catering. 5 onom itu walu. Dua naik. Hah? Dua naik mang. Dua naik. Ora tolu. Ada ku parwau ba. Alana masih 47 kan sabola son. Kita panitia asa sok kita mang dinalaw pa sa haton ulos asa tusok mahita panitia. 4, 5, onom, pitu, walu, sia. Dua naik mang. Dua naik, korneng. Hah? Rai 2. Manu ke situa Manulang, Sitopul, Nyonya Sinaga, Sitorus, Sitopul Boru Sihaan, Rayot 2. Aditya Nainggolan, Ririn Boru Manurung. Sitopul Boru Sihaan, Rayot 2, Asa Roma Amang Tujolon. Asa Hica Tapaica, Amang Inang. Raja Guguk, Boru Simanjutak, Rayot Tolu. Raja Guguk Boru Simanjutak, Rayot Tolu. Sama mu Inang. Ya, patut. Ayo. Rayot Tolu. Somamu, masang panak kining. Iya, somay na. Ngapi gaon. Adok sa pulsa dia. Ito kamu majo. Sada 2 tolu 4 5 onom pitu walu sia 10 be. Sada naik. 10 amang sorpino sada olo. Iya, adong na sorpi. Sudah ho Panginoon ina sida sada sorpi. Pinasama. Pinasama mewakili amang pandita Mandoko kata. Masa haton dulu. Oke. Jadi dia muak kamanami nanami na laho macalo ulus. Asatan di ulus ulang tahun ni Huriata KBP Cengkareng napa 47 hon dot pesta gotilo sadarion moliate ma di pasat Huriata Tuhamu diakan naurinaringgan na pinasahat muna tu Huriata di bagasan sadarion di ini pasaton nami ma ulus nagajang si pasaton nami Tuhamu yang go tuhata sait ibana mana manupa mamasu-masu sudah aka ulon muna di huta dohot di balian amang padinami gabi amang gabi pasaton ulus mahami tuaka ruas ni Huriata bedamang ma nahobar tusi Jadi Mabu Hita tuh tempatnya masing-masing. Panitia doa amang pandita silakan tetap berdiri di tempat. Di jauh matu joloon keluarga Jesi Tanggang Boru Libong. Jesi Tanggang Boru Libong. Keluarga W Manurung Boru Tapunan. W Manurung Boru Tapunan. Tapahato, Tapaica Mangina. Keluarga P Mangusong Boru Siagian. Keluarga Mangusong Boru Siagian. Keluarga Situa M Simamora Boru Siaturi. Keluarga M Simamora Boru Siaturi. Asa Tapahato Pamang. Tapaica. Keluarga TS Sinaga Boru Nainggolan. Sinaga Boru Nainggolan. Tapaica inang.
Situa Hasimajutak boru butar-butar. Situa Hasimajutak boru putar-putar. Ya. Harianja boru Simamora. Harianja boru Simamora. Keluarga Situa Kasih Tanggang boru Hutasoit. Ya. Keluarga Kasih Tanggang boru Hutasoit. Keluarga Kasih Tanggang boru Hutasoit. Kasih Tanggang boru Hutasoit. Kasih Tanggang boru Hutasoit. Ya. Keluarga Amanalu boru Tambun. Nah, anak 10. Sia DPT. Amang Simamora. Ini dia ke Situa Simamora. Keluarga S Lubis boru Manurung. Keluarga S boru Manurung. Halo Mas Situa. Halo. Kamu pemusan? Ini nak. Ulah si bagi, Mbak. Ya. Sada. Ini lah. Sada tiga, Mang. Mang hotel 3. 10. Sada. Situa Jesi Tanggang boru Libong. Keluarga W Manurung boru Tambunan. P Mangusong boru Siagian. Situa M Simamora boru Siaturi. TS Sinaga boru Nenggolan. Situa H Simanjutak boru Butar-Butar. Keluarga Harianja boru Simamora. Situa K Sitanggang boru Hutasoit. Keluarga A Manalu boru Tambun. Keluarga S Lubis boru Manurung. 10 alak. Sinaga do Simanurung sorpi Indonesia berarti ngapigon. Sada 2 tolu 4 5 6 7 2 sorpi sada naik isi emang ide mah hotel sada naik Ise. sada naik isi korlokin itu bisa hotel. Keluarga S Lubis boru Manurung. Amanalu boru Tambun. Kasih Tanggang boru Hutasoit. Harianja boru Simamora. Situa H Simanjutak boru Butar-Butar. Sorpi dure sorpi di mana? TS Sinaga boru Nenggolan. Situa M Simamora boru Siaturi. PS Mangusong boru Siagian. W Manurung boru Tambunan. Situa J Sitanggang boru Libong. Mabua. Dang dope abang, pitu dope on. Pitu dope nong di tempat. 2 sorpi sia sada naik berarti. Sada naik. 2 sorpi. Sada naik isi. Sinaga Pinangido tu week tolu asa cek ulang. Ayon sian week tolu doon sudah week tolu. Raya tolu ya. Ngabe amak Situa. Imam amang perhalo nami si raya tolu. Adong dope na sesi asa tak cross check. Sorpi mai. Nung ngabe 10 berarti 2 3 mon nalongon. Itu 2 sorpi. Piga nalongon. Pinangido tu Wiktolu para sa homotong. Ruas tanadong di Wiktolu. Tolong dicek kita perhalo si raya tolu. 2 sorpi keluarga Lubis Manurung. Oh, tunangan mana sorpi nak? Tunangan. Isi sernai. Tolu sorpi. Ya, tolu. Oke, tolu sorpi. Jadi tolu sorpi. Mama, situasi rayo tolu mewakili sama Mamang Patita. Mewakili situasi rayo tolu ala sorpi dua mang hamuna napasahaton isom mamang. Iya jadi mulate dia muaka manami nanami akarua. Jadi tolu sorpi di pasaha matu amang situasi Nabunan. Tole mama, nggak. Nasida man non napasahaton turuasta. Lanjut amang, haute, lanjut. Oke amang, pinasahan pa to amang pandita, baik kamu mamang. Moloduk satu amang patita na lamang ulusi. Unang bedong bek. Aha, komentar dia te. Satu. Jadi upasa tami ma ulus nagajang tuamu akamanami nanami. 2 tolu 4 si sian huriata. Jalan nunga tulus ulauta sadarion di ulang tahun 47. Sahat solusan matubotean. Upasatami maulusun saya tap gonggom mapanggabean dohot parhorasan baik kamu maamang pandenam. Matutuk.
Dilanjut Mbak Musiamang. Asa tepat waktu tano jam 2 bola sita Marsipangano. Ujohay mga tujoloon, keluarga Pasaribu, Boru Manalu. Au sada-sada nama. Keluarga Pasaribu, Boru Manalu. Raya Tolu. Iya. Ay kujolo sado hata halakna. Pasaribu Boru Manalu siar Raya Tolu. Keluarga Pasaribu Boru Manalu. Tusom mahamuama. Keluarga Pasaribu, Boru Manalu. Boru Manalu, Raya Tolu. Raya Tolu. Pasar Roma. Keluarga NN Rayotolu. Keluarga NN dihamuna manami parhalado siar Rayotolu asa berek kamu mamang. Oh mau lihat ma nung asa be na NN. Oke. Sekaligus mah di napasahat totong hade-hade keluarga Nonya Sinurat Boru Purba. Nyonya Sinurat Boru Purba, Rayon Rayotolu amang. Nyonya Sinurat Boru Purba Rayotolu asa tapatibu mamang inang. Mamerek partikia kita. Oke, jadi masaha be amang tu keluarga ni Situa S Lubis Boru Samosir mah. Iya, keluarga Situa S Lubis Boru Samosir. Tapahica amang inang. Ima inat ta, inat tanah. Isira pe amang, ilan juma. Keluarga Situa S Sitorus Boru Pasaribu. Keluarga S Lubis Boru Samosir. Keluarga Situa Sitorus Boru Pasaribu. Keluarga Sitorus Boru Pasaribu Rayon Opat. Asa tapahica. Keluarga Situa Tehu Tasoid Boru Sihoping. Keluarga Jehu Tasoid Tehu Tasoid Boru Sihoping. Keluarga Situa Ebesi Marmata Boru Silain. Keluarga Ebesi Marmata Boru Silain. Asa tapatibu amang inang. Keluarga S Sitorus Boru Sirait. Iya, asa tapatibu. Ya, keluarga Sitorus ya, Mursilan ya, isira mamang. Keluarga El Manalu Boru Tapunan. Keluarga El Manalu Boru Tapunan. Keluarga D Manalu Boru Silap. El Manalu Boru Tapunan. Asa tapaica. El Manalu Boru Tapunan. 10 halak. Tapi bang? 10. Sada dua. Keluarga D Manalu Boru Silaban. Keluarga El Manalu Boru Tapunan. El Manalu Boru Tapunan. Keluarga S Boru Sirait. Keluarga Situa EBS Marmata. Nai Sapikon. Boru Silain. Situa Tehu Tasoid Boru Siopun. Situa S Sitorus Boru Pasaribu. Situa S Lubis Boru Samosir. Nyonya Sinurat Boru Purba. Keluarga NN Rayotolu. Isa doon keluarga NN on. Ano nga be? Keluarga Pasaribu Boru Manalu. Pitu na pitu. Ay nga hugaro. Nalu dyan manggurahod da. Keluarga Purba Boru Munte. Sa halinay huguraw kami. Keluarga D Manalu Boru Silaban. May son? Boru Silaban? May son? Be Manalu Boru Silaban. Nga di son? Doa perhalado asa Marsibatua kita. Asa dului halana Be Manalu. Halo. Hah? Den Be Manalu Boru Silaban. Boru Silaban. Jadi sa halinay gornay do langsung tabain. Ay Demsom Manalu Boru Silaban. Marga Manalu Musedon. Rayon Opat. Beli halana. Manalu Boru Silaban. Rodo. Doa perhalado asa talului. Isa do. Di Manalu. Huta Barat Boru Sihaan. El Boru Manalu. El Manalu Boru Tapunan. Nungate. Keluarga S. S Sitorus Boru Sirait. EBS Marmata. Boru Silain. Keluarga S Huta Barat Boru Sihaan na sorong nabe. Burui. Situa Tehu Tasoid Boru Sihoping. Situa S Sitorus Boru Pasaribu. Situa S Lubis Boru Samosir. Nyonya Sinurat Boru Purba. NN Rayotolu. Keluarga Pasaribu Boru Manalu. Oh ya. Nungabe. Pak. Ay, dodo de si Manalu, de Manalu Boru Silaban.
Amata Demson Manalu boru silaban. Ay na wado dong atubukon. Wambil manonon. May dia marga Manaluon. De Manalu. Demson Manalu boru silaban. Ay liling maho. Malujo ba diyo? Marlojo kamu tuh son. De Manalu boru silaban. Dadlo Patok. Odo marga Manalui. Iya. Dia DP. Nungabe kan? Paling kak be. Walu be bang. Walu be. Ay, cek. Emang cek joda perjoloda. De Manalu baru silaban. Ya. El Manaru baru Ya, siap. Ya, betul. Esitorus baru sirait. Siap. Ebesi Marmata. Siap. Amang Tehu Tasoid. Siap. Esitorus Situa Esitorus. Siap. Es Lubis. Siap. Nyonya Sinurat. Nyonya Sinurat baru purba. Hade. Nyonya ngasapin deh. Jadi bolonok sahat. Tak pola betok sa dibay diso. NN Rayo Tolu. Oke, ngapas beauty. Sudah, berarti sudah pas. Keluarga Pasaribu. Boruku boru Manalu. Walu, berarti dua nangro. Itu kan. Ngapas be. Napas haton. Sada dua. Oh, napas haton, hurang dua naik. Tuita perhalado dua naik. Nang pas haton, nalapas haton. Nung abi amang. Sabaro pak jam na ida. Mangan nama ita. Nung abi. Iya, pinasama. Tuluan namin. Malatema jadi dia mau kamanami nanami na asahatan di ulus di ulang tahun ni huriatan na 40 pituhon. Donon nami ma pinatikon hujur ma tutopi di tapian. Tu dia hamu mangalaka saya tu sima dapat tanaka parsa. Matu masa tami ma uloson baik kamu mamang. Ya. Jadi sahatok pita teh. Jadi on nama. Ano manon dilanjuton. Keluarga Apurba baru munte. Keluarga Apurba. Rayon Opat masih. Rayon Opat. Asa siap-siap mengarade. Keluarga Apurba baru munte. Arona Sida. Keluarga Esuta Barat baru sihaan. Tabereng masing-masing ate kasih tuat ate. Apurba baru munte. Situa Esuta Barat baru sihaan. Jesi Laban baru manurung. Oh lo es dulu nak ini. Esuta Barat baru sihaan.
silaban boru manurung, N silaban boru purba, R silaban boru simamora. Sada 2 tulu 4 5. Diulaki bang, salin naik. Keluarga A purba boru munte, S Huta Barat boru sihaan, J silaban boru manurung, N silaban boru purba, R silaban boru simamora. Iya. A3. Rayonopat, Ruasni Rayonopat. Jadi jumlah 5. M nababan boru silain, A silaban boru siregar, A situmeang boru silaban, A naibaho boru silaban, R silaban boru naibaho. 10 halak. 10. Sada, tap sini bang. Sada, 2. Hugorahon musiate. Ate hugorahon keluarga A purba boru munte. Mason? Siap. Keluarga Ngabe. Ya. Keluarga S Huta Barat. S Huta Barat. Boru sihaan. S Huta Barat boru sihaan. Anto. Sorpi mina sorpi mina emang sorpi. Halo Amang Luis. S Huta Barat boru sihaan. May dihalakna. Sorpi mina Anto. J silaban boru manurung, N silaban boru purba, R silaban. Jadi katuai di bote mana don? Marga silaban do kan? Keluarga M nababan boru silain. M nababan boru silain. Halo. Kapiga. A silaban boru siregar. 2, tolu, 4, 5. A situmeang boru silaban. Pitu, walu. A situmeang. A naibaho boru silaban. Mabe. R silaban boru naibaho. Sada 2, tolu, 4, 5, 6, pitu, walu. Sada sorpi, sada naik. Walu, sada sorpi, sada naik. 10, termenon 10. Sada sorpi ya, sada naik. R silaban boru naibaho. Naibaho boru aha. Di Hamuna Rayonopat. Naibaho boru. Asa tabereng. Silaban boru naibaho Rayonopat. Asa tabahica. Silaban boru naibaho. Silaban boru naibaho. Tabahica. Sorpi mah. Silaban boru naibaho. Ado ngamanginang. Nong markatibar kado. Silaban boru naibaho. Silaban. Sorpi 1 dari sana. Silaban boru naibaho adong do. Jadi hugorahon salnyayate. Jadi bolonang ro, udah yang ada di sini. Ini jangan memakan waktu. Ya, tabege majo. Keluarga A purba. Keluarga S Huta Barat. Boru sihaan. Sorpi. Ya, sorpi. Ya. J silaban boru manalu. Ya. B manuru. Siap. N silaban boru purba. Ya. R silaban boru simamora. Oke. M nawaban boru silain. Ya. A silaban boru siregar. A situmeang boru silaban. A naibaho boru silaban. R naibaho. R silaban boru naibaho. Odo na sadong. Naibaho silaban. Iya. R silaban. M silaban. Nah. Mengasih sana naik. Nah, kamu merjau dah, amat kali nah. Jadi R silaban naibaho. Jalo hamu si tuay jong kamuson. Asay dur pas etongan nai. Sorpi may bayinon. R silaban boru naibaho. Nunga biate. Nunga. Iya. Napa sa haton ulos siyaw. Masih Tes. Sada 2 tulu 4 5 6 7. Waduh lebih. Sada 2 tulu 4 5 6
itu. Wah, lu lebih on. Ikut sia. Iya. Boleh mak. Ido kamang. Memang kau lawan lastiroa songono do. Mau lihat emang di Tuhata di hamu nahu aholong yami ruas ne huriata. Di son huriata marhite hite panitia pesta gotilon pasahaton ulos las niroa tu hamu saluna ruas ne huriata. Asa dohono mason idok nina tua-tua mesita betua do parlenggo manisi worok. Debatado anggo silehot tua. Alai salu na mahita di parorok. Amang pada nami baik. Kembali ke tempat. Ya, ulang nama tutup dengan 10 menit naik nama asa marsipanganok kita. Ada DP. Jadi NC Hotang baru nahampun. Keluarga NC Hotang baru nahampun sian rayonobat asa atau pamak tu somma hita. Keluarga Kasih Mangucong baru gultung. Keluarga Sitohang baru tarigan. Jadi tak pahit camang lau marsipanganon lama hita tokin naik. NC Hotang baru nahampun, Kasih Mangucong baru gultom, Sitohang baru tarigan. Aduh. Keluarga Situa Raja Guguk baru Sida Butar. Keluarga Situa Pepak Pahan Rayul 5. Ratu Rayul 5. Keluarga Situa Pepak Pahan baru tobing maju amang. Hade keluarga Raja Guguk baru Sida Butar. Hade keluarga Silaban baru Libong. Iya. Keluarga Pepak Pahan baru Tobing. Keluarga Panggabean baru Napi Tupulu. Panggabean baru Napi Tupulu. Hahuta Julu baru Nenggolan. Napi kaya itu kamu maju. Dia tong ma. Ulai hamiate kamangate. Keluarga Huta Julu baru Nenggolan. Ngaiso namangi. Lu ngabe? Ananda sida. Keluarga Huta Julu. Iya. Panggabean. Nungabe. Situa Pepak Pahan. Nunga. Hade. Kata majo. Pemajo. Hade keluarga Silaban baru Libong. Hade keluarga Situa Raja Guguk baru Sida Butar. Keluarga NC Hotang. Iya. Keluarga Kasih Mangucong. Keluarga Sitohang. Iya. Amang Tarigan, amang Raja Guguk, amang Silaban ya. Silabang Libong ya. Iya. Amang Situa Tubi, Panggabean, Huta Panggabean. Siade bete. Keluarga Huta Julu baru Nenggolan. Keluarga Huta Julu. Lu ngabe? Keluarga Huta Julu. Dia Inata.
Oido. Oh nung abe. Oh iya. Nung abe ngapas bekan? Apas be, asa pesah hatanay. Angkot to mang abarita mon, papasan hatanyon. Napigaw teh. Ito kamu Jo. Ah. 4, 5, 6, 7, 8. Jadi sahabat Turaya Nonom keluarga S Tanjung baru sinurat. Keluarga S Tanjung. Biasa naik. Casi isi tanggang baru libong. Patop, may dilaw casi. So kamu so. Casi si tanggang. Iya. Bolo lu. So kamu. Ide inata. Tangdo enak. Oh iya. Oi. Nah, 10 to. Do. Sada 2 tulu 4 5 6 7 8 sia 10 sanay. Pinasama isi mahamu na madaw kata iya. Madung. Mauleate ma. Hobar ma tu barisan na pasahat ton ulus na tiniup nate. Unang adong nalipe na sosahat. Martangitangnya mahita. Dihamu ama nami ina nami sa luhut na najongjong di hadapan nami. Dison rodo huriata. Dang hami na pasahaton ulus. Huruyaido na pasahaton ulus. Tuhamu sa luhut na laho pakyamu marhite ulosi dapat parsauliom mahuriyai ulos na gajang si torop rabu Tuhan di batama na mamasu-masu gajang ma umur muna sa luhut na nang torop ma pinopar dihamu sa luhut na pasu-paso ni amata di bata di tonga-tonga muna para musik nami gabi amang gabi naing pasahaton ulos mahami baik ma godak siribur-riburi. Na ribu-ribu nama. Mula paham mamang inang tuingan muna. Jadi anu marata na juto musiate kamangate. Oke, jadi gabi majalah Horas. Itu tu bagian konsumsi asa sesuai dengan pertikian nang dijajiho panitia ne komanga dohita jam 12. Teng. Jam 12. Jadi molotok adong dope ulus na naeng si pasahaton ni panitia non anong peda pasahat ala jumolo mahita mangala pegogo na marhiteho si pangano ng do sinumon ngadapot tikina manginang las maruhata si sadahata ng si sadapapahena mahita talumobi manang dulot talas niroha di bagasan sadarion alani di hamu amang namin ang do ina nami petugas catering
asa bersiap-siap ma, asa dipasahat ma, sahat ma tuha sahatanna. Jalan honor mabek kamu langsung ma berbagai tugas. Na pasahaton catering, na adong di bagas, song ni nang dohod di joloni gereja, nang songoni nang di sabula siamon ni gereja. Jolo dibagi masikop, asa dibain tangiang. Mardala mahmu. Iya. Mardala mah catering. Molotung boy langsung risma sehali marsipanganom mahita saluhuna. Jadi pinangido tu para musik ate, baik kamu sambil membagi makanan, ya, baik kamu musiki. Angon-angon bain ya. Kamu. Tes segitu. Unang digugay nangi. Baik kamu ai. Dihibur dulu nih. Pas lagi membagi makanan ya. Langsung mamamangan dohon na di luar isude bolong asiko bandong baik kamu laporan tinggal dibagi itu mangas sude doho anak kota sekolah minggu nang takas di parade ingana di dasida langsung ingo pengidohami ma tu guru ni sekolah minggu memandu si panganon ni anak kota sekolah minggu na adong di tempat duduk sabule siamun gereja.
Jadi hutak kasih kami masa halinai di nama bagi catering Rapsude dapotan nang dohot akaya na kota Sikola Minggu nong di parade khusus tu anak kota Sikola Minggu si panganon na sida tolong dipandu dari anak-anak kami Sikola Minggu molong asikop baik kamu laporan tu panitia asa di baitang yang molong asikop baik kamu laporan tu panitia asa di baitang yang sabar hita kamanginang godang go si panganon unang pala mabiar hita godang go si panganon di batu pa panitia ngasikop sa luar ngasikop amang jadi tapahohoma tarlumobi metuhamu perhobas nama bagi catering hok mahita di inganata unang adong nomor dela ni molo martangiang hok majolo hita di inganata dong sikop pendong dong di baitang yang molotong adong akan nahurang andong pe ditabay alani mabaitang yang mangan pasahat tamima tu inang padita boru hobi amanginang tapahohom majolo satokin asa martangiak kita martangiang mahita dipuji rohanami doho ale Tuhan debata nami na sangap marmulia na say toktong marmudungolu nami jala na mga leon silas ni roha di hami lumobi di bagasan tikyon maulihate rohanami Tuhan ala didongani jala di pasu-pasu hodo hami saluhutna ileoko gogo di hami di nalaho patupahon laon las ni roha di bagasan sadarion taruli hami di sipanganon partodion jala sonari pe naing taruli mahami sian sipanganon pardagingon nami na naing pasuakon gogo ni pamatang nami naong galeon laho manguduti ulaon las ni roha nami di tikyon ale Tuhan nami andorang soho pangak kami asi roham marpanupak maho tu si panganon sinumon mamasu-masu asa pakorhon hagogon na baru tu pamatang nang tod dinami jala margogo mahami manguduti ulaunon jala asiro hamale Tuhan di akka dongan nami jolma akka keluarga hobar jabu nami akka na sodapotan di si panganon dot si inumon alani hapuguson alani akka bencana alam dot alani akka saluhut na petahe na mabahen nasida gabe dang boy maparsaulihon si panganon narikot tu pardagingon nasida sarihon manasida le Tuhan nami songon panarihom mudihami jala paingot toktong tutod dinami asa saluhut na naung hujalo hamion ikon do tutu pasahaton nami tadalas ni roha nami marhite hagogoon na yung baru na pinasahatmu laho mangula ulaon lomo ni roham atong ale Tuhan nami upasahat kami matubagasan tangamu ulaw di bagasan sadarion jalo hujalo hami mapasupasum si panganon do sinumon di bagasan las ni roha mangasahon goar ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amen. Jadi mertua mangan mahita saluhut na amanginang doho na masong nidot ni na tua asa sititi masih hopa golang-golang mapangarahu na tungsong ni pasipangano si inumon na boy pinatupan ni panitia las maruhata mangaton tuhat tama na manggohi pasu-pasuna berjomuk mahita.
Jadi mau lihat di hita. Jadi ala adong do dison lelang adong piga paket nayo 20. Jadi pinangido tu hita saluhna 20 paket naik nama bolok salon nak ini dalam porho panitia. Jadi panitia 250.000 rupiah. Panitia 250.000. Kamang adok kita 250.000. Haute Manalu 500.000. Tulis camu Haute Manalu 500.000. Lelang buah. Panitia 250.000. 20 paket naik nama inang. So tung mula ko. Mula musim no tupat juali. Sadi enang 500.000 suku kamu to. Kamusan dia do tukang catat lelangon. Bah. Ayaw ko semangat DP aku. 500.000 suku kamu.
500.000. Nah, Pak, lihat kamu tunasida. Ngadi dia nak burui. Om mana udok nariahi. Songolong mak. Jadi adong akan naposo dang dohok napose. Iya, mau lihat tema inang. 500.000 baru 2. Jadi bolo boyon 500.000 mohon. 2,5 panitia. 2 DP nama buat. 2,5 panitia. Ise muse. Boido 2,5 300 na kan. Langsung 3 hali doi. Hah? 300 panitia. Taruh kamu. Jadi yang gue siap panition 2,5 do. Ale 300 suku kamu inang. Ya akainai. Ya buat ninang. Dibantu, bantu kamu akainangon. 300.000 suku kamu. Baru 3 DPAD. Jadi kok habis don. Unang gabi mula no tupat jual yon. 250.000. Mulai ditabay 50.000 berarti 300. Langsung 3 kali. 250.000. Isini pe. Kamang inang 250.000. Ketusod 2 rawat ya sa junong kate. 250.000. Baru aja mau dah. Ereng jo makati-katingon. Masa dangalong nama buat. 250.000. Hah? Ya, buat kamu mainang. 1 luar. Maulate amang inang. Ini amu se. Buat kamu son. Aleong ibu dah kami mago punakku don. Oh. 2,5 tiup kamu. 2,5 panitia. Naik 50 lebih 700. Nah, tu sans. 700. Iya, mau lihat enang dah. Ni hamu. Buat kamu. Buai. 2,5. Unang atong gabi 2,5 atong. Halo jadi apa manggora dangi. 2,5. Amang lipong nung adong. Boydo. 500. Amang lipong. Boru saragi. Rayon 10. Amang lipong. Ya 500. May. Oh. Lelang tu J. Jasman Silaban Boru Manurung. Tolu paket. Sadia 1.500.000. Tu patita resort sada, patita fungsional sada, evangelis 1, Bibel Poro 1, Niamu. Ay, niamu sih. Mga dia 250.000. Dapat 50 700. 2,5 ICDP 250.000. Jangan dong nama dia pun nanti. 250.000. 300.000. Rohamuso tukak catati. Media. Media mu tukak catati. Aduh. Sanai. Nyonya si butar-butar baru si Mamora. Tolu hali.
Jesse Marmata. Oh, 250 do, dak 200. Oh iya, bawa mau catat tamu mak. Oh, penaku do. Nah. Kok kamu Asa panitia mang asa bantu kamu bagian lelang tahun asa sikop-sikop manurati. Nia, amang. Bisa dia. Oke, on hola tinggal opat naik nama. Jadi siapa cepat dia yang dapat. Tinggal 4 parcel lagi. Panitia 250.000. Holal menambai. Parcel buah hanya tinggal 4. Oh, amak siagian, isot tuh bereng. 200 ate. So kamu. Ihuto kamu inang panitia asa. Ihuto kamu juru lelak tak asa iboto manurat. Catatannya dia. Catatannya tolong. Amak siagian bodo artona si tua. 200.000. Catat tamu. Amang. Aduh. Amang situ ah. Amang turayon. Amang siagian boru aritonang. Situa AR Pasaribu boru 5 juta. Oke. Tulis camu. Langsung main ang kwitansi na itu inang ko kan? Tulis camu amak si Marmata. Yo to kamu inang situ atana si rayon walu. Lelang buah keluarga Pasaribu boru 5 juta, 200.000 rupiah. Stadion. 200. O 600. 2,5 panitia tong. Naik 50 o 600. PBB don. PBB ja. Ronald Sihota. 2 o 600.000 PBB. Naon ato? O 500. Oleh 500.000. Alay bololong mabuetos 1 juta. Ulihat doon. Tok kubayar punak kigan, hubayar do tong. Bololong isenaulo 1 juta o. Anong DP sila nangut si ADP? Ina. Mahabis pekan. Panitia asa dicatat ate. So tungan nomor sugot detong mago pusuk. Nung abeka mahabis bekan. Nakinik PBB o 600.000 2. Oke, satu kinamang asa marsitang-itang ya kita. Iya. Mohon perhatian kepada pemilik kendaraan B1857 BMM warna abu-abu. B1857 BMM mohon sebentar untuk digeser. Mau lihat pemilik kendaraan B1857 BMM warna abu-abu mohon untuk digeser sebentar Ramang. Mau lihat
mak. Baik kamu hai lagu hai. Tulus aja. Lanjut kita ulus. Ya. Ise. Oh. Pinasama kue ulang tahun. Rayo Sada. Rayo Sada. Oh lo. Barat. Nama wakili Sian Rayo 2. Rayo Sada. Kue ulang tahun. Ngabe Rayo 2 atau patau? Ruas narong di Rayo 2. Rayo 2, Rayo Tolu. Nama wakili Sian Rayo Tolu. Rayo nopa situana pe boido. Iya, Rayo 5. Rayo Tolu, Rayo Tolu. Rayo Tolu. Oke. Rayo nopa nunga Rayo 5. Rayo 5. Nama wakili Sian Rayo 5. Rayo Nonom. Moloboy amang perhalado naman na majalo asa nasida pasahaton. Rayo Nonom. Rayo Nonom. Rayo Pitu. Situa baru sinapela Rayo Pitu. Perhalado na siya Rayo Nonom. Rayo Pitu. Alah. Rayo Pitu. Rayo Nonom oke. Rayo Pitu. Rayo Pitu, Rayo Dualu. Pitu. Perhalado na siya Rayo Pitu. Rayo Dualu. Rayo Dualu. Rayo Nalu. Rayo Sia. Rayo Sia. Alah. Sian Rayo Siap. 10. Rayon 10. Rayon 10. Rayo 10 non. Jalo hamu. Potongan kue 10 sada. Rayo 10. Rayo 10 sada. Rayo 10 2. Rayo 10 2. Amang si Otang pasataw mama. Rayo Sia. Parhalado namin na siya Rayo Sia. Asa Rayo Sia. na pasaton potongan kue turuasta. Rayon Sia. Jadi Sian parhalado na 5 potongan kue ulang tahun turuasta na Rayo Sia mang pasangatamu bang. Jadi tabuka DP pemotongan kue ya. Pemotongan kue pabuhamu matuson. Itu nama bona cara. Oh, itu pasatamu. NN Rayo Tolu. Potong kue ngasa ni ahana. Pasatamu pasatamu tu pati TSE pasatu na bersangkutan. Ise do halakna. Kemana? Oh, numang aja. Jadi kita buka pemotongan kue ulang tahun. Baru mah acara berikutnya. Adong DP Amang pemotongan kue ulang tahun. Ise yang B. Ya, kalau enggak disebut namanya, ya tidak diberikan. Dan enggak disebut. Oh, ise anakna. Nasi Rayo 10 amang napotong kue.
Rayo Pitu kolektif pemotongan kue. So jomo inak situa. So jomo ulang gabi salah sebut anon. Pemotongan kue tu Rayo Pitu. Rohamuson kolektif Rayo Pitu 1.500.000 semamu. Asa potong Panitia kamu. tolong amang asa tusok Inak kamu pandita nama asa dia tusok. kuitan sini lelang. Ise muse. Asa siko pamang hatop. Ise Rayo 10 keluarga te. Ah? Keluarga te Limbong Boru Saragi. Limbong? Sian Rayon 10. Boru Saragi. Asa tuson na sida. Iya. Potok kamu makuyo. Amak patita na patita asa tuson. Potok kamu mainang. Baik kamu madia kamerai. Iya terserahlah. Ini ya susah juga ya. Iya. Iya. Jadi tu Rayo Pitu kolektif 1.500.000 panitia. Halo panitia. Panitia tolong yang memegang kuitansi lelang tolong amang tabantu MC Tang aloja mangkorai asa hatop unang adongan non nakana na hurang lubi. Iya. Pasata mo amang libong no mamotong manang patitay do langsung. Patitay do ate. Jadi patitay do patitay rason din na. Ngairo ko na magpatida mamotong ate. Takas mabay amang. Tu Rayo Pitu dohot tu amang libong. Rayo 10. Jadi nak itu Rayo Pitu sada 1,5 juta. Rayo Pitu. Kali sudah Rayo Pitu. Iya, 1.500.000. Tu amang libong. Rayo 10. Iya. Allah. Jadi pinasama tu amang libong, tak biar dong nanik sepasaton ni amang. Jadi tian amang libong 2 juta rupiah. 2 juta. Nung abe. Jadi mau lihat mate. Mau lihat ma di Rayo Pitu dos marwata. Upasatai mau tu sudah situa nami nadong di Rayo Pitu. Diamu perhalado nami nasiar Rayo Pitu. Las marohamu nama jalo potongan kue na pinasahat ni ruasta. Nung abe te. Dua mana baik pasu-pasu ya, nama. Mulai ada mamang. Mulai ada di amang libong di Rayo Pitu. Rayo Piga muse, ise muse. Buat kamu warna itu son. Rayon ngabe? Pemotongan kue dan anong pekan? Ada sah DP? Potong kue NN Siar Rayo Tolu. Potong kue NN Siar Rayo Tolu pasahatami. Nung abe? Iya. Iya. Mau lihat ma 2 libong. Rayo 10. Rayo Tolu NN. Mana. Adong DP kita mang pemotongan kue ulang tahun. Bolodong asa dipabuat tu panitia. Jadi mau lihat mari kita saluhut na ruas ni huriat HKBP Cengkareng. Atik tungadong dobe amang inang na bersedia manang na suhu hami warna sia jolo di acara potong kue boy dobe partikian hulian hami. Dihita saluhutna atik tung beha adong dobe. Na suhu hami sia jolo na mandaftar potong kue tu panitia dang mamotong kue dobe nasida adong dobe partikia kue kami. Wah, adong dobe potong kue ulang tahun masih ada. Molo soadong asaboy mamang tala juto tu napasa ulos mak. Mamerek kita di Bartikia jam saya mulai tortor kita. Adong DP kamang inang. Alana kuito bahak DP on, kuyon si potongonon. Adong DP amang.
Baik Mamang. Asa ditutup amak padita mah jo acara marsi panganon. Pinasaha mah bertikia tu amang padita. Jadi asa tawuduti muse pestanta sadarion asa jumolo mata paujung parmanganota amang inang tapasonang marohata martangiang mahita moliate madihoale di bata jahuba di panarihononmu di sipanganon sinumon nongsun falasok kami di arianon tau gugu ai saron mai manguduti lasni rohanami sadarion dibayeni sai urupi pargugui uriam HKBP Cengkareng toktong marpanidangi di tonga-tonga ni luaton nang songoni ulon lasni roha di pesta gotilonon naing uluton nami ma asiroham dongani mahami amin. Pinasahat ma Tuhamu panitia. Mau tema di amang padita asa sesuai dohot jadwal nanggung dibayan ni rundown acara ta asa boyan no kita jam sada teng mulai majalo panortoron manang mabuat tuani godang alani jadi pinasahat ma di acara namang ihutu amang haote manalu jadi mulai tema di tuhata mulai tema pasaton nami tusudina dongan nami ruas ate ngaditupahin akining aka pemotongan kue naksoni lelang buah do akan asing ulos do akan tupak nasing jadi sahak mahita na pasahaton ulos tu pendiri gereja HKB Cengkareng jadi pendirion na parjolo sahali di Joma tu joloon dongal nyonya dongan lumban tobing boru silaban romahamu tujolo ninang jadi di hamu parmusik amak paddenami asa Dr. Andus situa Dr. Andus alboin situ meang boru tasoit tu somahamu amang oke amang satokin na sida mangulun jadi sabilta mangihutun aka musik acara ta Pak mewakili aka kategorial ni hudiata asa Nyonya dibagi Ambarita, potongan kue pinasama tu inang padita boru tapu bolon Nyonya Jelipong boru Situmorang Nyonya Dolok Saribu boru Siagian jadi kurang lebih tersongon omma pendiri ni gereja tanah perjului Nyonya RP Sima Jutak molodong mewakili mololok situai adong na mewakili Nyonya RP Sima Jutak jadi molope adong na hurak sikop akamang masalah ni pendiri ni gereja tahun boy dia itu akare namang iuk musai tapa sikop pinasa matu amak patita inang patita somamu Iya, jadi diamu amanami inanami amudo aka sitotas nabur hajongjongan ni hurian itu hata HKBP Cengkarengon mamuka adorang so di tahun 70 onom jadi las rohanami sudi akap pangisi ni huriata HKBP Cengkarengon name men nama gudang sahat tulansia dibayeni moliate ma
di Tuhata di Kristus Yesus Raja ni Huria naung mamake hamu gabe hajongjongan ni Huria di tonga-tonga ni luaton. Jadi dilas ni rohani Huria pasahaton ma ulus nagajang tuhamu salu nakadamang dot dainang akasitotas nabur sai di pasu-pasu tuhata mahamu gajang umur muna jala torop nang aka pinopar muna nang tujuluan niarion amang padinami gabi gabi naing pasaton ulus ma huriata tuna tua-tuata na adong dison songon akasi totas nabur hajong-jongan di huriaon di baini bedamang mahob musik na hobar tusi gabi marpoto do amang patita do inang patita marpoto maju tong foto hamu maju kenang-kenangan no iya bere kamu ina marpoto iya oleh tema tu pendiri ni gereja tadi molope akan dua-dua nunga parjulu sebagian ora semak nunga be lama jadi saat mahita tu nama ngulusi ruasta Nasir Rayon Hujoy hama tujoloon keluarga casi hasihite boru sinaga tusamah muamang alo nang keluarga Casiha Sihite Boru Sinaga Rayononom keluarga J Simanjutak Boru Sianipar Rayononom dipangido tuhamuna manami situa sa tabereng ruasta na diwiki Riko Suryadi Sitorus Imelda Mauludia Rayon onom tulu ma si Rayononom mati amak taju iya, mau lihat ya mak. Siar Rayon Pitu keluarga B Situmeang Boru Habiahan
Keluarga B Situa S Tinabunan. Situa S Tinabunan. Dendi Porton Sianipar Boru Manulang. Ernest Sitorus Boru Sianipar. E Tambunan Boru Sianipar. Leo FF Nainggolan Boru Simanjutak. Itu Walusia. Salmon Panggabean Boru Hutahayan 10. Sorpi 2. Along lah bolo dia no sorpion. Jadi ulangi hami muse casi hasihite Boru Sinaga. J Simanjutak Boru Sianipar. Riko Suryadi Boru Suryadi Sitorus Imelda Maulidia. B Situmeang Boru Habiahan. Keluarga S Tinambunan. Iya Tinambunan. Iya C S Tinambunan. Oh iya, Boru Pardede. Denny Porton Sianipar Boru Manulang. Ngabe? Ernest Sitorus. Tambunan Boru Sianipar. Oh. Leo FH Nainggolan. Leo FH Nainggolan Boru Simanjutak. Salmon Panggabean Boru Tahayan. Yang mamu sih. Nasorpi pasatamu adong turain walu. Nungabe napeting jumlah naik pas. Itu kamu jo 10 halak. Atau kamu mah. Jadi hugurahom majuate. Tabigi ma akamang inang. Jadi sa huguraho juate salin aida. Tes. Casi hasihite. Hadir. Iya. Keluarga J Simanjutak Boru Sianipar. Sorpi. Riko anggo masalah sorpi dan masalah amang. Nah penting jumlahnya itu. Riko Suryadi. Yang adok casimu suruh sada madio asa pas atau mana casi si tanggang asa jalo di beson. Jadi kami bingung. Situa B Situmeang Boru Habiahan. Iya. Keluarga S Tinabunan Boru Pardede. Denny Porton Sianipar. Iya. Ernest Torus. Keluarga Tambun Boru Sianipar. Leo. Iya. Leo tua maksud tua sorpi. Napin. Baru ma Salmon Panggabean. Ngabe, paling tak be. Ba, tuamu si tua nami, saru kamu tu namang ulutson. Isi mana dong disi. Namang ulutson. Piganay namang ulutson ya mang. Iya. Orang lobian non, boy man non. Pinasama
Pinasama tuan Maksimamora. Dokok kamu. Singkat padat. Mau lihat gabi majalah horas tarlumima di hamu amanami nong takas di pertikyanon neng majalo ulos sian huriata takas donon nami hol napasahat dohami anggon mangulusi Tuhan taido parhitihon huriana alan itu sono penabuhi terpasahat huriata manang panidina binabangkit di huriata agia ma majako badan dohoto dimuna las marhamu nama jalo Tuhan tama namanggohi pasu-pasuna ibu nabu terdapat sahat tabi amang paden nami Gabi mangkuli. Bendabang mana hisai-hisai jadi so ni mamang bulak mahamu tinganam muna aliuna mula jo mula kamu tinanganam muna tahu di mamuse Pinang ido tuhita salu naruas di huriata unang jo mula behita dia kamangate asa songona manotor dope manotor dope asa songona ya. Mantap pestago di lotau jadi berikutnya daw holoi 1 juta ya harga nih iya Pinang ido tu keluarga Carlos Sitorus Boru Hutagaol Rayo Dualu angkui may boto Carlos autade do namangon Carlos Sitorus Rayo Dualu Carlos Torus berkamu amang inang tersema Yohanes H. Siaturi Boru Limbong Desma Siaturi Boru Limbong Rayo Dualu Edward Pasaribu Boru Stopul Edward Pasaribu Boru Stopul maju ke depan Apriliandi Simanjutak Boru Manik Aprilianti Simanjutak Boru Manik keluarga Ferdinand Matondang Lenny Boru Sihotang ayo tusok kami nang tusok ayo ada yang 5 halak halak nama-nama yang kami panggil tersebut maju ke depan untuk menerima ulus dari huria dari gereja Olo pemamu maju Olo Carlos Torus Boru Tagaol ngabe Siaturi ya. H. Siaturi Yohanes Boru Limbong Edward Pasaribu Boru Stopul Apliandi Busmanjuta Boru Manik Ferdinand Matondang Lenny Boru Sihota baru keluarga Situa Ege Sitorus Boru Sinaga Rayo 10 Situa Ege Sitorus Boru Sinaga Rayo 10 Situa Ege Sitorus Boru Sinaga Nasir Rayo 10 Situa Ege Sitorus Rayo 10 nomor Boru Sinaga Nungabe Mapiga keluarga Tera Jaguguk Boru Marpau keluarga T Raja Guguk Boru Marpau Nasir Rayo 10 Olo keluarga T Raja Guguk Boru Marpau iya inang nama wakili maju inang Nyonya Panjaitan Boru Nenggolan ison inang Nasir Rayo 10 Situa U Tampu Bolon Boru Panjaitan Situa U Tampu Bolon Boru Panjaitan Situa U Rayo 10 sada Situa B Sihotang Boru Setanggang Situa U Tampu Bolon Boru Panjaitan Rayo 10 sada Ang gandang masalah isi jalo amu ba tapet baju amu di hala mata tong jalo hamu mak sama hamu inang sa apiga sada sorpi Nyonya Panjaitan Boru Nenggolan sorpi 10 halak tuhita parhaladon di huriata amang patita asa disok kita 10 napasahaton
Tusok kita mang. Oh, lo berekam. Sada, geserin. 10 halak. 3, 4, 5, 6, 7. Hugo hari maju hati kamangati. Welu, dua naik. Unang maju. Tapi kejo. Kora mamang, kora. Asa Hugo rahot. Carlos Sitorus Boru Hutagaol. Carlos Hadir. Sitorus Burutagato. Oke. Yohanes Hasianturi Hadir. Boru Limbong. Edward Pasaribu Hadir. Boru Stompul. Apriandi Simanjutak Boru Manik. Baru manik. Sorpi. Tang masalah dong. Ada. Iya. Oh iya, lanjut. Ferdinand Matodang. Lanjut, ada. Hadir. Situa Eges Sitorus. Hadir. Nyonya Panjaitan Boru Nenggolan. Mana ini? Sorpi. Rayo. Ali calo hamu mamang, so mamu majalo. Situa Ima. Itu Sitor satu. majalo. Situa Ege Sitorus Boru Sinaga. Nyonya Panjaitan Boru Nenggolan. Ido kan? Iya. Situa U Tampu Bolon Boru Panjaitan. Adiso. Onyo. Sada. Situa B si Hotang. Lu ngabe ngaleng kak be. Napasahaton. Ngaleng kap. Napasahaton. Napasahaton ma itu kamu. Masa Doang pulon. pasahaton. Masa Sada. puluh. 2. Angkoy 10. Tolu. Sada 2. 4. 5. 6. 7. 8. Setia. Sada naik. Sada naik emang maju maamang. Ya maksimal mora. Sada, 2, 3, 4, 5, 6, setia do inang. Rayu 10. Pera jago baru merpau. Ido nang inang majalo. Ege Sitorus, ini inang itu. Nyodo kan, Raja Gugu kodo kan? Ido kan? Boru marpau. Terus Iya. ada pe. Ini Ege Sitorus. Jadi Hugo Raho musen lanai. Bigi Hamu. Carlos Sitorus. Hadir. Yohanes Hasianturi Boru Limbong. Hadir. Edward Pasaribu. Hadir. Apriandi Simanjutak. Hadir. Iya. Ferdinand Matodang. Hadir. Situa Ege Sitorus. Hadir. Keluarga T Raja Guguk Boru Marpau. Hadir. Nyonya Panjaitan Boru Nenggolan. Hadir. Situa U Tapu Bolon Boru Panjaitan. Hadir. Situa B Si Hotang Boru Hadir. Stanggang. Kan sudah lengkap. Napas Ya, pina sama tuh kamu nama doko kata. Oke. Tuh mamang manulang. Oke, sisa dah hata hita. Mau lihat ya mak, perjulutan masalah mata nomor 2 debat ada madongan hita satu pertikianon jumpa nauli jumpa nadeka terlobobi mak di pesta para lopo-lopo na pinatupan di Huriata terlobobi di aris sadarion. Namar hiti honi ba di hamu amanami nang dohot inanami ruas ni Huriata. Dinatakas dilas nerhata terlobobi ma di pertikianon. Di patupa Huriata do ima ulus nagajang sitorok rabu. Tuksong no pinaboy terpasaan ni Huriata tu hamu. Las madohan ibadah muna, las madohan itu di muna. Tuhan tama namanggohi pasu-pasuna. Amang pandai nami, ada mama nahisa-hisai. Mulak kamu, jolo manot perjuhitan Ulang no. pitur mulak. Adong DP anon. Maboy mulak. Maboy mulak. Mulak tuhudulan. Mulak tuhudulan na doon na. Bolo tuja Eman mulak otor tupe. doh pehitan non. Jadi Alana adong panitia menyediakan banyak door prize untuk kita semua. Tuh angka ruas Ay, na namon. kurso may naolo mangihutun pinasama tu keluarga Vesia Turi. Situa FHR Boru Panggabian. Utan dari raon inangon. Ya, tu sama tujulun.
Amang setur inang situa F baru panggabean. Keluarga Beru Mapea, Boru Hutapea. B Sitorus Boru Tobing. P Sinaga Boru Napitupulu. Oh Pak Don. Iya, tinggal 4. Opak Naya mang, Opak Naya mang. Rumah Pea. Opak Naya mang, jadi Opak Naya mah hita na manguloson sian panitia, amang panitia. Jadi Inang Bibel, Inang Padita do sadanay sian panitia. Ketua panitia mah. Ketua mah ketua. Jadi gua area teh. Asa Opak Naya nama Keluarga Pesia Turi, tapi game aja. Pesia Turi, Beru Mapea, keluarga Sitorus Boru Tobing, keluarga Pesinaga Boru Napitupulu. Ngabe? Molosoro diwakil homa. Amata situa nama jalo. Iya, amak si hotang. Jalo hamo mang nama wakil si ruasta. Somamu. Jadi di hamu Opak namanya mang. Tolu sorpi sadanay hebang. Keluarga Visia Turi bor STFEHR boru panggabean. Keluarga B Rumapea boru Hutapea. Keluarga B Sitorus boru Tobing. Keluarga Sinaga boru Napitupulu. Tolu sorpi sada hebang. Opak nama mang. Mau lihat tema pas tamu mamak padita nabi. mau lihat mah di tuhata. Jadi di hamu nahu haholongi hami ruas nehuriata. Dison rodo huriata pasahaton las niroha. Tuhamu di panupahan di tuhata di ulang tahun nehuriata nao 47 tahun. Sekaligus dohot pesta gotilon di huriata. Alani di las nirohata. Pita-pita nami marhide tang yang nami tu amata mertua debatan naik pasaton ulus matuhamu. Dohon nami soni dona tua-tua pinatiko kujur matu to pinitabian manak tu dia behamu mijur saya tu sima dabot akapar saulian. Amang pada nami baman. Sikok biate napasahatun ulus turuasta itu sama ngabuira mulak asata lanjut acara bain sedia honamang mamang songon pita-pita tak lauman calo pita-pita ni godang tu padeta. Di mana? Jadi mau lihat ya mak. Jadi sahak maita tu pemotongan kue molodong sia ruasta
akadongan. Jadi naung pasahaton goar tu hami tu pembawa acara tujulo oma amang situa Ramses butar-butar. Situa Ramses butar-butar. Sian HKBP Tomang Barat. Jadi ano pinasama tu nasida memperkenalkan jala bolo laksana awon auditnya HKBP DKI Jakarta. Jadi pinasama tu amang situa Ramses butar-butar. Harus disomai nang dohot inata. Erona tulang teh. Oh nauli. Jadi dia muakamanami inanami. Saluhutna hita ruas HKBP Cengkareng. Saya martabat-tabat doa kalas niroha. Jala akan peduli tuaka huriata. Di sodon weng jongjong amata situa Ramses butar-butar. Ruasta situata sian HKBP Tomang Barat. Tatangyakon manasi dan yang borhat tu DPD tu Senayan. Jadi amang inang tung takasma tatangyakon nasida asal martaba akan aporsea nahudul jala jongjong disan jala naolo peduli tu huria jala situ ado nasida jala molo sai tulusan non robe musehami tu bagasta amang padenami ison pasatami mana parjolo kue ulang tahun na dohod do junuaing amang tulang situan nami na parsidohon makalason di ulang tahun di bagasan sadarion pasaat mak ingot tamu ala inang padita ruida boru si obing don jala dilas nirohani huriata pasaton nama ulus nagajang jala natorop sirapu saya dipatulus tuhata matangiang nang songoni aka pangiduan ni aka naposona las rohanami pasaton nami ma ulus nagajang borhat madamang di bagasa tangiang sian huriata HKBP Cengkareng amang pade nami gabi amang gabi pasaton nami ma ulus tuh naposona di son situ Ramses butar-butaran asa bedamang ma si monang-monangi Si monang-monang. monang mahita jalata anu maralodongan bedamang ma nahobar tu si Baik mamang, ati barang sidohnon di damang. Oke. Mole ate ma di tuhata, mole ate ma di parpunguata di bagasadarion. Go las niroha, apala di hari mingguon, suatu kebanggaan. Boy hadir, boy jongjong, dison amang inang. Jadi nunga di patad dahon amat tapatita nakin saulak nai goarnami situa Ramses butar-butar SHMKN melayani di HKBP Tomang Barat. Jadi amang inang ngapi hali memang tu Cengkarengon sebelum amang patita dison ngatulu hali au sebagai tim verifikasi di Cengkareng. Kebetulan kami Ketua Badan Audit se-DKI Jakarta sekalian
pengurus seksi ama di distrik. Tangi aku kamu amanginang di tahun 2024 naik calon DPD non partai dapila seluruh DKI Jakarta. Amanginang sahalakudo ruas ni HKBP nagabe calon DPD di DKI Jakarta. Pos rohanami di tangiang do dukungan muna na monang do HKBP di 2024. Mauliate di partikianon, mauliate ma di tuhatta. Amin. Jadi saunlas ni rohanami amang otik susadia gudang ma pinasuna siak kami tim Ramses butar-butar di pasar tami ma di 7 juta tu panitia 7 juta. Oke, mau Tepuk lihat, tangan. Surat tamu. Itu amang mulai tema di Pacalomuna luar biasa. Horas sahak matabe tu sude ruas di Cengkareng. Naboi mahitando pajupang muse. Horas. Horas madu tu. Beda amang mahasatan na amang. Beda bang kodang hasahatan na. Beda mahasatan na. Jadi mohon perhatian kepada pemilik kendaraan B1423HFE mobil expander B1423HFE warna hitam, mohon untuk digeser. Mau lihat ya? Jadi ala dong do pensiun kue ulang tahun perjolian majuh basahat kami. Na mewakili kue ulang tahun ni Huriata tu sekolah minggu. Anak sekolah minggu mewakili. Anak sekolah minggu Foto mewakili. kue itu anak sekolah minggu. Anak sekolah minggu HKBP Cengkareng, siapa aja maju ke depan. Ayo anak-anak sekolah minggu, nama mewakili sekolah minggu. Sini Mang, sini. Ayo maju Mang. Oke. Potong kue untuk anak sekolah minggu ya. Potong kue Pak Satami tu seksi remaja. Sendiri. Nama Tu remaja HKBP Cengkareng. Remaja HKBP Cengkareng. Mana nih? Oh iya. Iya. Bagian mewakili Naposo. Mewakili Naposo. Potongan kue untuk Naposo HKBP Cengkareng. NHKBP Cengkareng. Dia Mang. Sinaga nah. Per IT Mang. Iya. Mewakili Naposo. Oke. Korang kamu maja do sabar tuhamu nada. Oke. Lanjut Mang. Mewakili Ina seksi perempuan. Seksi perempuan. Mewakili foto kue seksi perempuan. Iya, mulai tenang sahat. Oke, lanjut Amang. Tu dia lebih Amang. Tu seksi lansia. Seksi lansia, omba potongan kue ulang Seksi tahun lansia. tuhamu amanami inanami seksi lansia. Tu punguan korama. Punguan kor ama HKBP Cengkareng. Oh tu guru naon marate. Daong. Tu punguan korama. Punguan korama 2. Korama 2. Korama. Korama, oke. Satu Amang siaturi. Horas mangalang Mak. Lanjut. Korayo 2. Ina Kamis. Oh. Perempuan mewakili nakinon ni sudia Mang. Ido kategori. Oma koran tu Rayo Sada. Mewakili Kor Rayon Sada. Omba potong aku itu hitainang. Rayon Sada. Mewakili Rayo 2. Potongan kue itu na mewakili Rayo 2. Oh tu na itu komba namanya nang horas Iya. nang. Mewakili potong kue itu Rayo Nopat. Rayo Nopat. Rayo Nopat. Oh gurui. Dan. Oma, potong kue pasahatam itu Ebenezer. Ya.
Upasaha tami tukur rai 12. Mewakili Sian Kor Rayon 12. 12. Upasaha tami tu permusik amang. Tu amak pandeta. tu ina kamis. Horas jalagabi. Tu inahana, upasaha tami potong akue tu inahana. Tu punguan kor inahana. Na mangihong muse tu punguan kor sola gracia. Mewakili punguan kor sola gracia. Nyadonyan maksud itu. Sola gracia. Odo kapenya jonok. Song ni nama hasahatan nigi. Potong kue ulang tahun tupungan kor nadong di huriat dohot rayon-rayon. Molotong adong ko penasotar jauh kami. Tupunguan kor lansia. Punguan kor lansia. Oh mata itu akan itu ngator sipata lupa iba. Punguan kor lansia. Nasotar jauh kami. Masih pengotak kita wangina. Masih kobe. Ase pasah atau tidak berumum. Gabi ma jala horas molotong adong na hurang sikop roman nong tuda berumum lama jala kue ulang tahun di Huriata. Dia di Oto permusik amang apa pandetai ikut takas do pasahaton tatuna sida. Molo parayon na kening sahabe 0112. Oma kue ulang tahun tu permusik nami tu pande nami. Mau lihat. Jadi di hita panitia mang terlumobi ma dihamu bagian perlengkapan asa tapading kamaingan tahun. Boy mata geser ke meja. Iya. Asal nama tata nama doktor. Nama buat silu setiap rayon asa tapasikop mo. Masih berurupa maida. Jadi las ihuk madihita panitia doho parhalado ni Huriata dinalaho majala tuan igoda kita di partikianon adarang sosaha tu rayon-rayon. Alani tornisom mahita mangarade ima dinalaho majalo tuan ini godang ta saluhut namargor perahada dohot calon situan ni Huriata dohot panitia nyon dewa geser majon tugijang bae namang pada nami sito guna huduli bajo sito guna huduli amang Ido sito guna huduli bae namang sito guna huduli panitia do perhalado ni Huriata maju hita tuso tapake ulosta bae namang sito guna huduli
ate dia muak kadamang dot dainang salu nahuria HKBP Cengkareng. Di pesta gotilonon nunga disok kami aka parhalado dohot keluarga panitia di pesta gotilon dot ulang tahun Huriata HKBP Cengkareng di tahun 2020 toluon. Di baini nain pukaut tama panortoron mangaliat dohot akana asing asa laos diuduti muse dohot panortoron sian akarayon upangido hamima tuamang situa raja gugu laho mangido tuani godang ta di bagasan sadarion. Mau lihat ma di partita nami songon uduan Yulia di Yulia tahun. Amak pada nami makatai mahita. Nauli ya mak. Tangat do botohon ujung naido jari-jari 10 nama siga janggat-jangi. Noaing jong-jok kami di son yak kapak katai do pangiduan parjulu hami marsatabi. Ima tutu amang songoni hatan si tua nama dok gok kesipai mau jojo sialusan alanin narodo gok kodok jojo muna tuhami grup uning-uningan Ketripois Entertainment nunga disope hami amang ngamang arada bihami mulai atu tema pada nami amak pada nami pertarias nama lo paridahan nasuksuk ropan natabu na hot di boda na somar lauk bota na hudul di batuan napir na nakok tubuk bulan di rumah lima tutu asa nakok mapanggabiad do pahorasan nakok masak tini ulaon saunari hami wang jongjong di son songod dalam nami manugu hamu siak karbangan di gari jaun saat tu bagas upa-tupa hami do sakti-sakti nami ima marhite pinggan na hot diudulan na marisihon boras siti boras na pir dohot na pura debas sirarau do deban narata dohot ringgit sitio suara asare de mahamu di bagasan lasir roha macalosa nauli raja nami nunga mangarare bihami mulai tema raja nami raja belut nunga de pasal tamu tuhami pinggap pasu pinggan nahok di hudulanna pangidiota tutuhata debata hok manang pasu-pasuna di hamuna saluhuna namarlas niroha di tikion diso di baik kamu tutu napuran tiar napulan narata tiarma parngoluon rata-rata manak pacamotan pangomoa di hamuna tu marsugut nyari nang diso di patu pahamu tutu di bagasan na ima boras seribu-ribur boras silas niroha pirma poki bahul-bahul pacamotan pirma to dimuna saluhuna ruas ni HKBP Cengkareng dohop perhaladona tu gajang nama ubur muna nang diso di patu pahamu tutu ringgit sitio suara songoni dok na tua-tua raja nami ni suam magadong pasonggopan ni abaroba mau laduk siulaon adong do upani loja alani amang raja nami songoni dok ni hata na tua-tua nama dok dia malak-lakna dia mau nokna dia mahatana dia manidokna takas mahatau kamu raja nami babutima mau lihat nama lo nami sukum munai asa takas mau jupurba takas anu juang kola mati tu na takas samu manukun takas mahami marbuah-buah mati tu amang nama lo nami amak si bulung ibulu si bulung ibajaure amang nama uli bulung nama lo marsarone disojong jong dohamin waing ima siap perhalado ni huriaon rap doh panitia ima panitia ulang tahun dot pesta gotilon di tengah-tengah dunia asa marhiti akan naulinian na
naik pangidon nami Tuhamu ala nung ngatakas suat buto buhami hamu nakiningan mulai siya karbangan ni Garijon saat tu bagas Garijon ubasa tayo ma Tuhamu asa hamu mabait tangyang raja nami pargos sinami Mauli raja nami ulaul lasniro hado hapeng ulaul tadi bagas atikyon ima ulaul ulang tahun ni Huriatta na 47 tahun doho pesta gotilon tangiakta tutuhatta di bata lam tugaddana ma kapacariat di hamuna saluhutna dia kanang matua penggek saur matua dia kana poso terhatok dapotan akka silomoni rohana nang Huriaton lam tubalgana ma ido HP raja nami moliate ma raja nami songon ido nina tua-tua tutu rabbana poso na satu bolata dope hami dison akan poso dope na sopola boto hata molo tung adok pe anon na hurang pas uning-uningan nami marsoba hami 10 jari-jari pas pelcada semua jujung marpamuati marohamuna alanina tua-tua nami pitahamuma lagumuna sidok-doti mahami maholiate ma padde nami asa daw masongon didok ni si tua-tua asa binangan ni si hoping bang binokak ni tarabunga tu sanggar ma porik tu lubang maya sa tua sinur ma pinahang gabe naniula horas ma berdalat-dalat terlumonyak ke pertiga-tiga horas ma nani pangaratuan horas ma nang natinggal di huta hemmat itu padde nami asa baik kamunya marhite tagani munai tangiang mutu amat teribata asa takasa memang alopit tangan di nama di bandang di nanek pasato muna tangiang marhite tagani munai nauli raja nami nauli raja nami lati tu kau mamsen jadi ngalibat ko tangiang songod dalatta mangido akan perlu di ngolu tau tu mata di bata pardingga basai alu-aluhom ma tu mata pardingga basai si topa nasana adong upasatami ma tu hamu parkosinami dia di loko tu amata pardingga basai alu-aluhom mamuse tu panggonggomi di negara tong mulai siap pergijang sahat tu partoru mau lihat ma na malo nami nunga dia nula ko tu panggonggomi di negara tahun alu-aluhom mantu situan na torop na dong di bagasan garejaon do diakan na hamaliang nga tema namalo nami alanunga dia loko sahat tuaka situan na torop asa dohono masong kata ni situa tua asa pirma poki baul-baul pasalongan pirma doktor dita luju-luju manang kapas samota hemmat itu tema saunari di pasahat tamu nakit kitu hami asa hami mambangido gondang hami tarsongoni marana malo nami ate nauli raja nami mau lihat mana malo nami hata dina tua-tua nama dokon siajur mula-mula siajur mula tompang ala sudeno bermula sudeno haroroan ngakkan nauli asabai majom yang gondang mula-mula alai paseda ma tu gondak sopa hemmat itu
ko godang mulai di pasada ho tu godak sopa asal ya manyanak kana uli ya akan adingkan dapat songkatan si dua lomak masih dua lomak sobinabuan manang datu dia ruas nuria on mangalaka tu sima dapota personi matu tu asa marhitei songod dalan nami napay may mahon dinanang mabangot do behami di tonga-tonga ni garijahon ima songon ang anangan ni huriyaon atong bahay magodang mga liyati amat tapat dita resokma di jolo do alainang ima mangito bahay magodang liyati nauli ada jangan
Mau lihat ma nama lo nami. Gabi ama. Nungga di baik ko godang liati. Saya makan ahuli liap parhorasan liap panggabian itongatongan huriau. Gabi ama. Asa so naik na tio ma nati nahu ti panuhatan. Baik kamu ma godak si tio basa dahamu ma tu godak kasaan. Gabi ama, gabi. Tinasaha ma tu panitia. Tersongoni maranong godang. Dia karayon. Hola tun godang may bayad sesuai do pangiduan ni panitia teh. Ay pasti ada mah godang mula-mula dohong godak somba. Baru ini godang liat, dui godang teh. Si tiu mau dah tu godak kesehatan. Asa humato. Jadi lausongoni mari hita saluhuna. Ya. Ruas di Huriata narong di HKBP Ya. Cengkaringon. Terlumowi mari hita saluhuna ruas ni Rayonopat. Ala sesuai dohor pengundian na di patupan di parhala dota Rayonopat mana perjolo manortor di ulau tadi bakal sadarion. Laus di somma hita pasahaton siluata di nalaho manopahi Huriata. Alani di hita saluhuna. Ruas di Huriata narong di Rayonopat. Asa mangarade mahita. Mau lihat terlebih dari hita panitia. Asa tu sama hita lepas jalo haroroni ruas tanarosian Rayonopat. Las ihu manang dihamu amanami nang inanami ruas ni Rayonopat. Dinotakas asa mangaradi hamu asa takas rohami sian panitia di nama nomo-nomo. Las ihu mamer kita di partikia dang nama risanga muna kamanginang. Las ihu manong ala tolu totor manong tolu rayo ma setiap sasesi. Baru taun dia nong dohon door prize. Alani mang ido mahami do hormat. Tarlo mobi matu hamu amanami. Ima dina mang iho di tortor manang napasa silua. Di budi ni Rayonopat. Ima rayota rayotolu. Asa mangarade mahamuan nong. Di budi ni ruas ni Huriata nasian Rayonopat. Dusik di budi ni ruas rayotolu. Tong mano mangarade ruas ni Rayosada. Sobar mai tunong pinatupani panitia. Ima pangiduan nami tarlumobi ma tuhita saluhutna. Sanod dohita manomu. Tersanod na mahita. Song ni dogo. Isok kita panitia. Jadi sok-sok ni madihamu ama namin ng ruas ni Huriata. Narosyan ruas Rayonopat. Atik buha amang tarlumobi manang sipasatong mo. Bolos yan hami panitia. Nong takas mangaradi hami. Di jolon ni gereja. Kupasata memang. Jadi lausongonima di ruas ni Ruata nasia Rayotolu. Duk saya no Rayonopat asa mangarade ma ruas ni Huriata nadong di Rayotolu. Malate. Nama baik tor paduahot. Badamang ma. Panomonomoni didengin na ala parsiatar roh halahon na gurangan no ang naroman dapat to kami. Sian huta siatar bedamang ma dedeng. Bedamang ma.
maju hamu amang pertikia. Maulia tema dihamu dihita saluhudna panitia pesta gotilon Iya, bang sama, soni Ci. ng ulang tahun ni Huriata. Dison nung aman natapak kami ruas ni Huriata nang adong di Rayonopat. Iya. Haroro namin dison makalason pestata di Bagasan Sadarion. Songoni ng pasahaton songon perbuin nilas ni rohan namin sa Rayonopat ima songon silua tupak tu pestata Sadarion. Adorang sohu pasahatami silua nami jolo hubita hami majo godang nami. Dihamu permusik nami. Gabi mah, gabi. Di sojong-jong hami ruas ni Huriata nadong di Rayonopat. Naning manotur mahami pasahaton silua nami. Adorak soy baik maju godang mula-mula padomu matu godang soba. Siap amang situa ambarita. Mau lihat madihamu dung madibe kamu godang mula-mula dohon godang soba. Doain naing mangaliat mahami pasahaton silua nami asa lihat matutu panggabean lihat maparhorasan dihita saluhud na ruas ni Huria lumobi ma nadong di Rayonopat dihamu panitia nami asa mangaradi manok hamu ditikina pasahaton nami ma silua nami bay ma godang lihat-lihati Naul ya mah. Bay namang lihat-lihati.
Ima naboy hupasahatami sian ruas ni huriata na adong di rayonopat. Ringgit sitio suara dohot perbuena pir. Bolutuk songonipe naboy hupasahatami sian ruas ni huriata na adong di rayonopat. Di halason huriata may. Mau lihat ya mamang? Alanong nga hupasahatami be mamerek kita tutiki. Diamu par musik nami. Tang yang adorang so di jalo amang godang sitiu-tiu tu hasahatan. Perjolo maju hami madok belate tu hamu. Ruas ni huriata narusian rayonopat. Melihat dia mata nomor 2 de bata terlumobi madi ulota di bagasan sedarium gok olopolop nang las ni roha hita. Iban di babahon pesta panen pesta parolopolop na pinatupan ni huriata di badomo tu ulang tahun ni huriata na 47 tonton. Takas humere kami amang direta ni rohamuna di hasadon ni rohamuna. Ruas ni huriata narusian rayonopat. Madapoton bagas ima bagas huriata dinaman las ni roha hita. Nung atu takas itu kamu kaparbuina ni ulamuna. Ima nambar hitehon aka si jama-jaman di tangamuna. Las ihu nang di pado Muhammadu aka siringge sitio suara. Nang dohot aka boras pir nang pinasamuna nang tu huriata. Agia matutu di tangiang di huriata. Mamasu matutu mata nomor 2 de bata. Tarlu mobi ma dihamus salu na manami inanami. Narosian ruas ni huriata rayonopat. Di gok olop-olop nilas ni rohanami. Alania mang inang adong ko hupatu pahami lapay na dabo lapay na tonggi dalam nami makamulatehon bihararomuna sian ruas ni huriata hurayon opat alani hupasahatami majo parjolo baru penong asa jolo hamu godang sitio tio tu hasatani lima parjolo pangidon nami tu hamang hamu ruas ni huriata narosian rayon opat alani panitia pasahatamu ma tunasida asarok sida tunasida no pasahatamu ma musik. Asma, jalo hamu jalo. Asa si titi masih hopa golang-golang apa ngarahuna. Tungsong ni pinaboy tarpasa huriata marhitehon panida. Tuhan tama namanggohi pasu-pasuna. Alam di pasah tami matuhamu amang narosian ruas ni rayonopat. Mau lihat tema di panitia nunga sahabe tuhami di pasah tamu silas ni rohanami. Dungi tapa ujung ma panotoron siap kami dihamu baru musik nami. Gabi amang gabi. Baik ma godak sitio tu pasama padung matu hasahatanna. Emma itu. Mahita tuhudulan Nabi. Horas sunat itu. Termula tujabu. Asal dunia nak kumotai. Jadi mohon perhatian B2439 BYM mohon digeser neng adong neng keluar. B2439 BYM mohon digeseng adong neng keluar. Isom mahita panitia una pola morok behita. Isom mahita. Nama calo ruas ni huriatan orsian rayotolu. Isok kita mang. Dihamu kamanami perhela dodongan dihamu hami. Isok kita. Jadi laus mengarane mahamu ruas ni huriatan asian rayotolu. Rayotolu. Jadi dihamu mang pada nami. Gabi. Neng borhat mahami lo mano-mano ruas ni huriatan orsian rayotolu. Pedamang ma musik na hobar tusi. Naulia. Isom ma hita isom. Macam ita macalo harorona sida. Pedamang ma.
Baik memang pasah tami bapertikia Tuhamu na rosian rayotul. Maulia tema di debata perdenggan basai. Huria namar las niroha. Huria namar pesta. Nahu persanga bihami amanami padita pamita simarmata. Nahu persanga bihami inang pendeta roida boru siombing dohot inang bibel pro bor sinaga. Tarlumowi ma dihamu salhutna amanami inanami padita. Inanami panitia. Di pestata sadarion, di gok nilas nirohanta. Ima pesta gotilon di pasara dohot ulang tahun ni Huria. Di son amang inang rodo hami sebagian sen ruas ni Huriata. Secara khusus sian rayul tul. Goklas ni roa rohami mangutun dot madohoti pestaun. Di son rohami buan silua las ni roa. Nanaing sipatahaton nami tu Huriata melalui panitia. Di bawah ini donon nami ma otik si pernito di gorak sebutong-butong. Mau tu sonope. Na pertupahami silua las ni roa nami tu Huriata balatikion. Las marohamuna diamu amanami panitia saluna. Botima sia nami ruas retu. Melihat ya mang. Ihutus siya mang nang diharoromu na mula di pasahat kami panitia. Las ihuk mo pasahat kami tuhamu amanami nang doh inanami na rosian ruas ni Huriata rayutulu. Hamu ma namangido godang muna. Pasahat pertikian namang. Mau lihat ma dihamu panitia nami. Amang pargual pargoci. Gabi amang. Pangiduan nami sian ruas ni rakyat tolu namar las di roa doa nama. Asa baik damang mazo godang mula-mula dohot soba-soba asa sobahami debata pardigal basai. Mau lihat? Nauli amang. Mangarade mah. Tema pada nami nunga dioloi hang pagidon nami dison ruas narong sian retu nang marliat kami orang pergoci nang makalason asang giat manyan lihat las niroha lihat hasadaun lihat haripason nang sawoni lihat pasu-pasu di Huria kapten gareon baik damang ma kodang lihat jadi mau lihat mau lihat
Maulia tema diamu pada nami, nunga tunggok las nira nami, tabani gok las nira nami pengiron nam de godak sakabu, amang pargoti, amang godang siution, jala godang satan, asa sahat mana tio saat akan dauli, saat akan dengan baik damang. Maulia damang adorang so di baik pardeta, sen hami atas nama panitia. Parjuludu hami madok mauliate tarlumobi maturuas ni huriat tanor siar rayutulu. Digok nelas nirohata di pesta ulop-ulop, di pesta las niroha ni padomut ulang tahun ni huriat tan 80 bitoton atas nama panitia dohot huriata madok mauliate gudang ma di pasahat rohanami tarlumobi ma di haroroni hamoho hamus salhuna amanami inanami ruas ni huriat tanaro siar rayutulu. Nungga tunggok las niroha marhiteon tarlumobi ma aka parbuay na ni ulamuna, parbuay ni tangamuna, tarlubima pasu-paso na pinasahnya mata na martua de bata. Nung atong takas di pasahat tamu itu huriata, jala nung atong goklas roha hami paniti di nama jalo. Ala ni amang adorang so marhehe nauli, tarlumobi ma adorang so di jalo hamo godang siti itu asahatan. Roba jahami parjolo pasaton hamaletyon ni roha nami, iba na marhitehon, lapet na dabo lapet siti tio. Alay petong pesong nomor dabu terpasahan di panitia na pinasahan ni huriata makalason di haroromuna las marohon ibadah muna majalo ralas marohon itu muna Tuhan tama namanggohi pasu-pasuna asal na bukur amalam hato matutu dia gata dirobian horas mahamuna majalo horas nang huriata na pasahaton pasahat damang majo aliamang adorang sobar hehna ulihitan non adong hatanin na tua na madok pau hudalin na pagopa gutaruji bolonarong antung kanong na tadin tingam ma tapauli cikopan nong amang tarlumobi mahita tarlumobi ma sebagai foto nagabe sian media multimedia nong marpoto majo hitaan nong sikalian nakinong hami mangido maaf tu ruas ni huriat rayon opat nakinong dang jolo di Patuba acara marpoto bersama sebagai kenangan di huria ima pangidoan nami tu hita saluna aman nami nang doina nami pai damang ma godang sitiu-tiu tu hasatani pasatamu majapio pasahatamu majo ma pasahatamu majo musik Pedo damang ma godak situ itu hasatani. Ruas rayo tolu foto bersama maju di sosatokin. Jalau songoni madi hamu ruas ni huriana. Dison foto bersama. Multimedia. Multimedia. Asa mangarane mahamu amang. Ala dong sesi foto in nasian rayon ta ruasta nasian rayon tolu. Partikia pinasama tu nasida singkat padat tapi cepat. Oke cheese gaya atur gaya senyum. Ayo untuk fotografer siap. Iya. Udah belum? Oke, buat tamu di jolo mahamok kena geser-geseran. Oke siap. Oke 1, 2, 3 ci senyum. Ya fotografer. 1, 2, 3 no stop. Oke 1, 2, oke 3. Oke cukup. Iya. Kembali. Udah cukup. Ya selamat menikmati. Ya bulan mahita inang tingan nata. Alun aktor mula juamu adong kopen nang door prize. Jadi langsung mari kita panitia. Asa tatomu ruasta na siya rayosada. Unang mabola tu. Tusok kita panitia. Iso mahita din alawa manomu ruasta na siya rayosada. Asara pita dong perhalado. Panitia. Tusok kita. Dan untuk panitia supaya dipersiapkan door prize rayon 4, rayon 3 dan rayon 1. Setelah selesai rayosada manortor untuk pengundian door prize. Panitia tusok kita. Dihita panitia, di son mahita mang. Tadongani aka panitia amat Tyson. Dihita sa luhut na panitia
ni huriata asa ramai Amang mama tidak nomor mudah. ruas tanah So siar kita. rayo sada. Panitia, Ya, so kita. besok kita menginang. Nangko apa lah walu halak asa tahu Iya. tahu ruas tanah siar rayo sada. Amang pandai nami. Gabi mah, gabi. Beda manggodang panomonomoni asa hutoh mami ruas ni huriata na rosian rayo sada. Naulia mah. Mau lihatema apala ditikion takas dota boto tutu imana perpesta gotilon huriata HKBP Cengkareng sekalian do ulang tahun 40 pituhon hami siar rayosada tung masai balga hier rohanami la siar rohanami dung di pabua hamum panitia pesta nalaho tutu mangulau pesta ita diari naulida dengganon jalani pe dilas ni rohanami hami siar ruas rayosada rodo hami tutu apala sadarion di bagas joro ni tuhat tahun di haroro nami tung arong depe dibuat kami no sawati songo siluan nami songo sitagda nilas ni rohanami tung penakorhon ni no sawati sayang gia may gabe makorhon may tu puguat tahun, tu garijat tahun, tu bagas joro ni tuhat tahun. Adora so di masa tami an noni. Mangido hami tu waktu lihat kamu mati ke hami asa upakido hami jolo tor nami. Tuhamu amang permosi nami. Gabi amang. Adora so masa tami songo sidua nami. Bek kamu ma jolo amang godang mulai la padomu ma tu sopa-sopai. Nauliam.
ama permusik nami. Nungari be kamu betu godang mula-mula doh sopan nami. Dison adong doh buat kami sawati songon sidua nami. Ima songon hasil manang gupar buai ni nani ulah nami si reus sada. Tung sosadia piau namang. Lasma rohamuna. Anggiat membakor honos sada hagabeon. Marguna mau tutu dipakai di gereja tahun. Adorang sofa satamion. Tuhamu emang permusik nami. Gabi abang, gabi. Adorang sofa satami si dua namion. Asa tungang kiat, lamar taba-taba, lamar liat-liat. Taba ni akapangomoa, taba ni pacaria di hami khususnya rayos sada. Alanya bang, bek kamu menjual godang liat-liati. Asa ida dan nami no pasahato songo si dua nami. Bek kamu bang. Daulia. tema di hamu panitia nami. Olo mak. Adorak so tutup pami partikenon hupasaha matu hamuna. Sama tu. Mauliate ma amang. Terlalu mobima nan dibasahat damang tuhami panitia na pinabangkit ni huriata. Adorang so di jalo damang godak si tio-tio tu hasahatan atas nama huriata perjolo hami madok mauliate terlalu dihamu haroroni ruasta. Terlalu mobi menarosi reusada mada poton pesta pada lopo-lopon di badomo tu ulang tahun ni huriata na ba 47 toton. Tilas ni rohani huriata terlalu mobi menang hamu amaname na rosian ruas ni huriata reusada takas di patupahamu do kabar bodi linadengkan namar hitihon na jinaman di tangan muna namar hitihon pasu-pasu namata namar tua de batang nang sah takas di jalo hamu ruas ni huriata nasian reusada. Alani madok melihat mahami terlemobi matas nama panitia di haroromuna. Di las ni rohamunai las ni rohani panitia majalo. Tung takas doh ber kami nak kinong godang do naung pinasahat muna. Alani abang terlemobi di hamu manami nang doh ina nami. Takas di hamaletion ni huriata. Takas do pasaton nami ima lapet na tongki. Nagabi makalason di haroromuna sian ruas ni huriata raisada.
Tugsong no pinaway terpasahatan atas nama panitia na binabangkit ni Huriata. Las marhamuna nama jalosa asasiti di mana si hopa golang-golang mapangarahuna. Tugsong no pelapin na wedi patuba panitia terlumumi palas sorrohamuna. Tuhan tama anggona manggohi pasu-pasu. Di mana boy terpasahatan memang tok mapangidon namin nong. Adorang somar hehe nauli. Jumulu mandok kita mang terlumumi ma foto bersama na pinatupan ni multimediata. Upasata memang tu panitia pasahat tamu ma lapet na tonggi turuas ni Huriata amang pande nami pasahat lapet na tonggi hami beda mang musin au partusi pise mamang hasahatana ido jangan mau lihat matutudi hamu amang panitia nami donon nami matutusong oni dok ni situ tua si titik mana siopa golang-golang pangarahuna tung songoni penaboy terpatu pahami perluas rayos sada saya godang maapi nasuna matu ipi amang permusin nami dauli amang ala nang sikok daulaun nami baik kamu amang godang situ itu ila padung matu hasahatani gabi amang gabi. Foto bersama Rusni Huriata Resada. Lasio persiapan Tudor Prize. Oke. Asa tokiamo diberi kia kuponna. Langsung oni Tudor Prize. Na diundi si rayon obat tolu dohot sada. Oke, untuk pengundian door prize. Ale jolo selesai mahlum berfoto rayon rohanami amang. Jadi mau lihat ya mas, laus omba pinang ngedohor apa nih? Adorok semangut di door prize. Langsung oni mah tuh hamu ruas ni hurian namin adong di rayon 5. Mangidoma apa mi amang inang? Taliam majo satu kipartikian non duk saya door prize tu dongata narosian anggota pemuda Batak Bersatu adong nanek sifat saton di nasida. Jadi perhitio namang inang ruas nami nasiar rayon 5 gomos kami mangido asa parjolo kami mangido apa mang asa taliam majo partikiot tu nasida. Jadi langsung oni mah di hamuna amanami sian pemuda Batak Bersatu duk selesai no pengundian door prize laus disima pertikia kupasata itu hamu amang laus mangarade mamu. Jadi untuk poso sesi selanjutnya silakan siar rayo tolu rayo sada. Iya, mau selesai. Jadi alane saat nama tu pengundian door prize untuk rayon 4 siap-siap dibuka kuponnya. Barangkali ini adalah nomor keberuntungan Anda. Alani pinang ido matu hita panitia amang situa abarita dinalaho makotok hadiah door prize hadiah opat nomor. Tolong untuk panitia hadiah di mana hadiah door prize kita asa atau panota pasah turuasta tolong disediakan hadiah door prize di hita amang panitia asa tabae matu sotu deh saluhuna siap-siap ya. Stok hijau mang. Ayah, tak bersigop. Dia muna seksi door prize nami. Hadiah. Oke, untuk hadiah pertama. Hadiah door prize pada Parjolo kipas angin. Mohon supaya dilihat dulu nomornya. Buka nomor sesuai dengan kupon yang telah dibeli. Molosiar rayon obat hak 200 blok. Kemungkinan besarnya ya banyak berdoalah. Siapapun yang berintang. Oke, silakan. Silakan diundi amang. Nomor. Ay rayon na mirotong ama. Oke, silakan. Boy nomor ketiga kita. Oke, siap. Nomor. Oke, untuk nomor 00-373 rayon obat hadiah kipas angin
Hatop, cepat. 1, 2, 3. 373. Ada. Nomor 00373. 00 Siapa yang punya maju ke depan? Rayon Cepat, 4 cepat. ada. Rayon 4. Harus dicek nomor Hadiah masing-masing. kipas angin untuk nomor 00373. Ada 2 tolu. Ada. Silakan merapat. Ayo. Adakah? Silakan maju, Amang. Bah. Ayo, ayo. Ayo, ayo ke depan. Oke, coba dicek dulu. Betul, ya. Betul. Ayo kita cross check ya. 00373. 00373. Oke, hadiah kipas angin. Panitia Kipas mohon diberikan kipas Silakan angin. datang. Kipas angin. Kipas angin bagi nomor 00. Wah, selamat memakai. Selamat menikmati. Kebetulan alat sonario musim panas ini sangat membantu. Iya. Selamat pakai, Nang. Untuk hadiah kedua adalah setrikaan. Coba diundi. Nomor. Iya, goyang Kerawang. Iya. 07212. 07212. Hadiahnya adalah setrikaan. Siar Rayon Obat. Rayon. Mohon untuk dilihat nomornya 07212. 07212 Rayon 3. Ayo cepat. Rayon 3. Rayon. Rayon. Oh ya. Mana? Wah, coba dicek. Ternyata nomornya inang situ. Selama pakai lainannya. Benar enggak? Nih jangan KKN ini. 07212. Oke, kita cross check sudah. Mana sebutin? Oke, ini dia. Mohon diberikan. Oh, apa ya. itu? Benar. Oh, pancinya. Oke. Dan Kuker. hadiah ketiga. Iya. Silakan diambil, Bang. Ya, Ya, lanjut. untuk dibacakan. 00216. 0216. 00216. Ada. Sahali. Untuk hadiah ketiga. Ada. Hadiah ketiga adalah Ada lagi. 00216. Ini diborong ini. Aduh. Ayo cepatan ada. Adakah? Ada. Kok Ulang. Hah? 216 ada. 216. Gak ada. Satu kali 0216. Adakah? Ada. Dicek. Cek masing-masing nomor. Satu. Jangan dicek nomor orang lain. Dicek nomor masing-masing. Ada nggak? Ayo. Oh, tidak ada. Dihitung. 00216. 216. Ada. Dari Rayon 4. Hitung. Oke. Satu. Nah, oke. Ada. Kalau nggak ada batal, Hitung. kita cabut lagi untuk hadiah ketiga. Batal. Dulang. Yeay. Mari kita dengarkan dan lihat nomornya masing-masing. 02722. 02722. Nomor undian 02722. Dari Rayon 4. Untuk hadiah ketiga. Ada orangnya, ayo cepat-cepat dilihat nomornya. Ada. 02722. Ada. Ada nggak? Satu kali. Oke. Dua kali. Tiga kali. Dua Batal. kali, oke. Undi cabut. Cabut lagi. Ya. Dan untuk selanjutnya hadiah ketiga 00164. 00164. Dicek Dari Rayon nomor. 4. 00164. Ada. Molo Rayon Ada. 21 seterusnya. Ya, Ano ada, pemerek ada. kamu amang. Ada. Alana ke Rayon diundi. Do nomorna. 00164. Ya, Mari ada, kita cross check benar. dia. Ya. Ini dia, merek. Dah, buka Jo. Tar dulu. Dicerok dulu. Yang mana nomornya? Dia ambil. Biar kita cross check ini. 164. Iya. Ya. 65. Oke. Iya, ini Nang. Oke ya. Wah, ini buat tong. Oke. Sah dia orang. Selamat Terima kasih. pakai, Nang. Dari Oke. Rayon 2. Untuk selanjutnya Ya. hadiah keempat. Oke, dilanjut. Hadiah keempat. Satu kali lagi untuk Rayon 1. Satu kali lagi. Iya. Untuk selanjutnya. Nah, ya. Dari Rayon 4. Ayo. Satu lagi cabut. Satu lagi. Hadiah keempat. Ya. Hadiah keempat adalah 00107. 107. 107. Ada. Dan untuk selanjutnya untuk dipersiapkan undian dari Rayon Ada. Dia lagi. 3. Ada. Oke.
Rayon 2. Adakah? Ada. Adakah? Oh, kembali lagi. Kembali lagi. Oh iyalah, wajarlah itu. Ah, ayo. Nah, dong ko dito ina nang kupon lima na dong tukaron 107 ya. Iya, oke. Oke ya. Kasih udah pas. Sah. Iya. Iya, Ya, udah. Oke. Kasih. Nah, Arung Depe. Ini biar ganteng nanti Bapak Apa pakai jasnya kan disetrika dulu Ini ini. apa? Oke. Iya. Untuk hadiah keempat. Oke, selamat pakai lah ya. Dan untuk selanjutnya adalah dari kupon dari Rayon 3 untuk panitia. Oke. Dicek Jadi di layar. Rayon 4 sudah bisa di Jangan close. sampai ngaku-ngaku ada. Rayon Di 4 layar mana? ya. Silakan di Apa ya, layar Rayon dicek. 4? Oke. Untuk Nah, untuk memperjelas. selanjutnya Ya. dari Rayon 3. Ayo panitia sini. Iya, dari Siapa? Rayon 3. Taberikan nomor tak kemanginang. Diberikan Si nomor Rayon nah, Tolu. Siap-siap Rayon 3 Coba akan diundi waktu. nomor dari Rayon 3. Silakan Belum, Rayon 3 sabar, untuk Pak. mengecek nomor masing-masing. Ya. Mana-mana barangnya? Ayo. Dari Rayon 3. Rayon 3. Diberek be nomorna. Hup. Iya. Berek kamu nomor ni Rayon Tolu 02 084 02 084 Rayon Tolu 3. Ada. Silakan dicek. 02 084. Tampilkan di layar. Ayo. Silakan tampilkan nomornya di layar. Ya, ini dia. 02084. Siapa ada? Ada Rayon 3. 02 024 Satu. Sehali. 2. 2 hali. Ada. 3 kali. 10 hali. Batal. Tahun di Mesir. Iya, diulang lagi, kocok lagi. Ya. Namang Ihud 09 245 09245. Masih Rayon 3. Ada. Dicek Mohon nomornya. untuk ruas Rayon 3 supaya kuponnya nomornya dilihat. 4 5. Ada. Ayo Rayon 3. Ada. Silakan dicek hati-hati nomornya. Ada. 1 2 Ada. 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 Sabar lagi. Ini dong dulu. RW seni Rayon Rayon 4 3. do. Salah itu Rayon 3. Ini Rayon 3. Rayon 3. Rayon Tolu. Rayon 3. Ada Rayon 3. Ayo. 1 kali. 2. Ada. 3. Batal. Ada. Diundi kembali. Oke, ya. 02 291 Rayon 3. Silakan dicek di layar. Iya. 02 291. Harap dicek nomor masing-masing. Ada hampir-hampir. Ya sabar. Sabar nanti nomor berikut. Ya. 02 291. Ada. Sehari. 2 2 hari. 3. 3 kali. Ganti. Batal lagi. Ya. Coba lagi udah. 09 4 6 8. Silakan arahkan pandangan ke layar. Iya. Ada. 09 46 8. Ada Rayon 3. Rayon 3 dicek nomor masing-masing. Ada seperti yang di layar. Silakan tunjuk tangan kalau ada. Tidak ada. Ada. Hitung. 1 kali. Tidak ada, batal. Kami ulang. 02 8 1 5. Rayon 3 masih. Ruas Rayon 3 silakan dicek. 02 8 1 5. Ada. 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 Oh, ini. Silakan. Ayo. Oh. Silakan. Cek ya. cek cross cek. Ini. 02 815 benar. Benar nggak? Benar. Oh benar, yang dicurigai ya. Iya, ini dia. baru 1. Oke. Oh, betul. Iya, yang berikut 09 4 09. Iya, silakan masih Rayon 3. Ada memiliki nomor seperti di layar. Iya, nomor yang ada di layar 09 4
09. 04. Ada. Satu kali. Dua kali. Sekali. Sehali. Dua kali. Dua kali. Ada. Cepat-cepat lari. Ayo. Benar nggak nomornya? 09404. 094. 09 salah Neng, salah. 094 lepas do. Ini 09 Itu itu 04. 094 Anda belum beruntung ya. Kembali ke tempat. Ya. Lilingi perayu tulur dapotan. Ulang. 09396. Ya, ada sesuai dengan nomor di layar. Ada. Silakan dicek rayon 3 masih. Enong mula donek ke perayu tulur dengan rong nadapotan. Dihitung dari sekarang. 1 09396. 2. Ada. 3. Tidak ada. Ganti. Luar biasa. Satu. Iya. 02831. 02831 rayon 3. Ada. Silakan dicek nomor di layar monitor. Iya. 02831. Ini diborong ini. Udah batal. Ya, oke. Ada. Layar. Benar, 831. Nomor iya 02831 benar. Iya. Dan untuk selanjutnya hadiah ketiga. Baru 2 teh. Foto bersama. Untuk selanjutnya hadiah Baru ketiga 2. dari rayon 3. Mohon cepat-cepat ya. Lanjut. Ya. 09510. 09510. Silakan dicek. Ada. 09510. Tolong tampilkan di layar. Ada rayon 3. Jangan sampai kelupaan. Jangan dicek nomor tetangga. Iya. Dihitung dari sekarang. 1. Jangan kelamaan. Waktu berjalan terus. 2. Ya. Sehali 2 kali. Ada. 3. 3 kali. Batal. Ya, kami ulang lagi. 06683. Tolong ditampilkan di layar. Ya, tampilkan. 06683. 06683. Ada, silakan. Ada. Lampur munte. Oh lah. Ya, yang lari dong cepat. Waktu Si jalan Titi terus. si Hopa golang-golang Ya. pangarahuna. Ayo, benar gak? Pereng do, sotong kepe salah. Benar gak? Ini harus ada ininya potongannya. Sesi dekorasi. 682 ini, 83 ini. 06683. Enggak ada 83. 83. Mana? Dikasih waktu 2 menit. Ayo, cari dulu, cari. Suruh dibantu. Tolong dibantu, nomornya diborong masalahnya. Harus sabar ya Ayam Manginang ya. Aduh. Ini. Iya, tolong tahu dia mesti saya naik. Ada nggak? Di menang jauh dia hangoni. 09436. 09436. Ya. Ada. Ada nggak Olip? Nanti protes. Rayon 3. Olip. 09436. Unang salah. Ada nih. Ah, ini KKN ini. Ayo Lenang, ayo coba. coba Lenang. Cek dulu, nggak bisa. Cek dulu dong. Tadi ada. Enak aja. Padahal sudah 09436. Ya, benar. Tidak Tadi ada KKN. rejin mangalopai natau dapat napanci. Berfoto dulu, ya. Foto dulu, ya. Ini dia. Oke. Ya, lanjut. Ya lanjut. Satu lagi. Satu lagi dari rayon 3. Ada. Atas sinakino. Ini terakhir sekali pengampunan. Ya. Oke. 06683. 06683 betul. Coba. Oh Kasih iya. barangnya. Masuk, lanjut. Oke. Jadi Pas, untuk selanjutnya Sian Jadi rayon menggosok, Sada. jadi menyetrika. Oke. Satu Ya, lagi. Langsung. Lanjut, satu lagi. Ayo, oke. Rayon 1. Rayon 1. Rayon 1. Ayo. Rayon 1. Ayo, dapat hisa.
Siap-siap, rayon 1 dicek dulu. Siap ya dari rayon Nomornya 1. dicek dulu sebelum ditampilkan. Iya. Ayo, dicek Dicek masing-masing. nomornya, bisa digelar. Ya, kami undi dari panitia. Iya, goyang digoyang. Iya, siap-siap, Kami rayon undi dari 1. panitia. Olo do pangulan di huria da pautanon, ngoson hobereng. Iya, 01009. Ya, arahkan penglihatan. Ya. Bos, Maju ke depan, maju ke depan. pangulan di Langsung. huria. 1009, ada. Coba cek, Maju, cek, maju, cek. maju. Tapa hisa. Sehali, 2 kali. Oh ya, Aya. Cek, cross cek. 1009, betul. Betul. Ya. 1009. Cas. Pasahat. Jalur hamu kipason. Lanjut. Lanjut Foto, Amak. foto, Lanjut, foto, foto, ya foto. udah. Ya. Lanjut Amak, Lanjut. lanjut. Rayon 1 07 tuh. 174. 07 174. Silakan. Ayo cek nomor masing-masing. Laju nang. Amak situ ai. 07174. Ada. Tampilkan di layar. Ada. 07174. Ada. 07174 rayon 1. Adakah? Dan ngadok koro. 1. Ada enggak? Dari duk saya pengundian door prize laus pinang idoma tuhamu. Tunggu sebentar. Anggota Pemuda Batak Bersatu asa mangarade mahamu amang. Coba taulang sadanai. Bikin enak kinon. 7174 ada enggak? Taulang maju ton di musik. Ini 71. persiapan kalau dia ada. 01 06 6. Oke, silakan maju amang. Ya, silakan. Langsung di pasahat. Langsung ya. Oke. Dan Masih. untuk selanjutnya 01 ketiga. 0 6 01 0 6 Dah. Ayo. Luar biasa. Mana Luar barangnya? biasa nasi ini Farhalado Raisada. Farhalado Rapota Sudi. Pasahat tamu. Hadiah keempat. Terakhir nama nate serius sada. Pasahat jo pasahat. Ya benar. 1066 rayon 1. Ya. Oke. Dan selanjutnya Multimedia. satu lagi. Terakhir dari rayon 1. Rayon 1 terakhir. 01 030. Ya. 01030. 01 030. Ada. Rayon 1. Ada. Ada lagi. Oke. Sehali. Sana satu enggak? Sian Pemuda Batak Bersatu. 2 asa hari. mangarade mahamu amang. Partiki aku pasahat 2 kali. satu enggak? Somamu. 2 talu parobat. Jadi losong ini mari kita panitia dina lauro tamuta na siap Setengah menit Pemuda lagi. Batak Bersatu. Asarap Ada, main oh tadi ya. dina laho manomu haroroni nasida. Panitia. Coba di cross check. 1030 betul. Iya. Ya, Sip. siap. Betul. Oke. Iya, kembali. Nah jadi Sony Majo undian pertama door prize rayon 431. Nanti hadiah utama sabar kita menunggu. Ada nanti sebuah hadiah besar dari panitia di undian terakhir. Alani Godak panomo-nomuan tu di hamu amang Pemuda Batak Bersatu semangara di Somai hamu. ta panitia. Amang pada nami pertaria senama lo paritia na susu parlopan na tabon nila manugo pinatarumo tarinak sodo nunga di botoho nang takas nang dunga di botoho. Dinong takas isong kami ng panitia macalo haroroni. Sian Pemuda Batak Bersatu bedamang mga godang panomonomoni. Gabi. Terus kita panitia.
marihita saluhutna. Horas sama tutu. Dihamuna umar sanga bihami. Parhalado ni hurion dohot panitia. Gabi, Pesta Mak. Gotilon dohot ulang tahun 47. Dison jongjong dohami pemuda Batak Bersatu na adong di Jakarta Baraton imana ni uluhon ni amang ketua Ronald Sihota. Los moliate do tuduhatta ala boy dohot pengurus pusat dohot amang situa Ramses Butar-Butar bersatu di pemuda Batak Bersatuan, apalagi HKBP. Jadi roha memang dison merlas ni roha songon las ni roha munai. Huwa kami siluanami songon perbue gotilon nami. Molotukso sadia benno nama las maroha muna. Ima sa itu hatama nama alehon pasu-pasu dohon damena tarlumobi di huria HKBP. Ima tutu amang. Sialani amang bersatabi hami 10 jari-jari pasupon sadaun si majujung. Molohu jalo hami pe godangan non. Na tahu pasangapon debata amai mabelas ni roha di sude huria HKBP Cengkareng orang. Ima tutu amang. Mau lihat emak. Songonima di hamuna amang permusik nami. Gabi amang, gabi. Asa siacur mula-mula siacur mula topa. Siat debatado mula na adong di do pertibio. Sialani baik damang mojo godang soba-sobai. Godang mula-mula pas sobat soba. Godang mula-mula. Mau lihat emak amang pergotsinami nunga di baik kabuna godang mula-mulai atong bedamang ma godang soba-sobai asa husobahami amat debata nomor 2 debata dohot akan dua-dua nami dohot huria doh amat tasori pada na adong di huria ke betong marton baik damang ma soba godang soba-sobai. Mau lihat mah amang pergut sinami. Dison los dison ma pasaton nami songon parbue ni tangan nami. Jala asa lihat penggawean, lihat parhorasan. Molo secara mengaliat mahamenon ala nilas ni rohani, songon las ni rohani huria HKBP Cengkarengon dohot akajematna. Saya lihat penggawean, lihat parhorasan. Dame nasi burung miat di tongah-tongah ni. Matutu. Baik damang ma godang liat-liat. Lauli.
jalo memang nang masjid dunia alai Tuhan tama nama baik nataka samang pemuda Batak Persatuan sangat peduli tu halak Batak Ido Moto mau lihat emang tu amang ketua Ronald Sihotang mangido kami tangyang muna amang parhalado dohot bunguan do sunema atong jemaat ni HKBP Cengkarengon pabor hataung ma di bagasat temang muna duku kamuna asabuak kamuna ama nami ketua sauna mewakili halak Batak di Jakarta Baraton lasongoni kebetulan sian pengurus pusat amang situa Ramses ayanggota PBB pusat do amangon mau lihat ma sangat perhatian tu halak kita halak Batak salani pos norohan nami nauli nadeng kapasaton yamatan nomor 2 di Batado ala ditanyang mua kadamang dot tamuda inang ima sidohonon nami jala amang ngahupasat tami otik sosadia songo silua nami asa dohonon nami song na tua asa titimen nasi gopa golang-golang pangorahukna bola tuk sosadia pe parbueni holong tangan nami basa gudang mapasu-pasuni Tuhan tu saluhna kita sialani amang pargul amang mau lihat amang jadi oke mau lihat amang ada orang so di jalur damang godang hasahatan di Badomo si tio hamisen atas nama panitia dot huriata tama hami madok boleh itu hamu alelani ala takas do di sono yang amang paditata amang uluan padita simarnata amang ma napasahat to sakita ma pasak ma sanama iya jadi dilas ni rohani huriata adong do di sosagu-sagu dohot parkue natonggi asa otik maon gabi si pernitodi lau pabor haton adong 2 sia tonga-tonga ni pumuanon amang padenami gabi amang beda mang ma jo 212 ido tahe asik main amang salinai mulutu marula kulak peudokon ingot tamu maki tuan amion si Ronalon dohot amang Hiram Seson jadi mau lihat mak dihamu amang kabar lado do jemaat HKB Cengkareng songoni ma dihamu amang permusik nami nahuli amang dino na tua-tua tinahu aik mual binaen Tuhan bedamang ma godang sitio-tioi laus padu muhamu ma tu godang hasahatan las mengenai ma Ruser 5 jadi adong gamang hupatu pahami foto bersama ada orang somer hehe nauli amang hupasah tami ma pertikian foto bersama jadi lausongan ima di hamuna ruas ni huriata nasiar rayon 5 asa mangarade ma foto hamu bersama di hamu multimedia ruas nasiar rayon 5 mangarade ma hamu ruas ni huriata nasiar rayon 5
Iya, baik kode, baik kode. Oke. Iya. Mulai tema di hamu amang, inang sian pemuda peta bersatu. Mulai tema amang, terlemobi ma atau amanami Ronald si hotang nang amanami si butar-butar. Agiak madu tu sahak ma amanami tu nasiditani rohana. Alani di kita panitia tu sok kita asal tajalo haroroni ruas tenarusia reul 5. Tu sok kita panitia. Udah termangan langi juhamu. Panitia majalo haroroni ruas tenarusia reul 5. Amang pandai nami bertaria senama lo perindah na susu Gabi. Manogo pinataru botari. Pedamang magodang panamonomoni asal jalo hami ruas ni huriata naro siar reul 5. Pedamang mana hisai. Nauliam. Maulia tema di Tuhata dihamunau parsanga bihami abang pendeta resort amang pendeta Simar Mata soni nang di inang pendeta boros shopping lalu soni nang di inang Bibel Pro inang boros sinaga lalu soni manang dihamunau salhuna amanami inanami parhaladon di Huriata soang soni di panitia pesta gotilon di Huriata Pesta Gotilon dot ulang tahun di Huriata. Gabi emang gabi. Opak puluh pituhon. Jelas di rohata sadarion amang. Rodo hami ruas di Huriata na sian reol 5. Rak marlas di roha ita para di sadarion. Jadi amang di las di roha nami. Adong dondo si pasaton nami songon silua nami di las di rohata di Pesta Gotilon di bagasan sadarion. Alani amang neng menortor jo hami ruas di Huriata dong sian reol 5 songoni majolo si pangidon nami. Gabi emang. Di hamu amak parmusi nami. Nauliam. Sudah hami ruas sian reol 5 maka lason Pesta Gotilon dot ulang tahun di Huriata na 40 bidon. Gabi emang. Neng mengidul hami amang asa menortor jo hami ruas di Huriata nadong di reol 5 parjolo ben amang ma godak sobat godang mula-mula dok godak sobat ay satu hatar sudah parmulaan ni naud ina Nah, gabi. sobat dok mula-mula. Mau lihat di hamu mak parmusik nami di bayan hamu nakin gondang mula-mula dok godak sobat neng mengaliat mahal memang neng pas satu siluan nami itu huriat dan melalui panitia mengaliat bain awang majolok gondang lihat
Nungo pasata mi songo siluana mi songo laserohana mi mak songo dak naidok ni na dua sitik tik masih kopa golang pangarahuna. Otik sesuadia siluana sen hamir yang lima godang babina suna pakkan di huriata. Songo ni mahata sen hamir mamoda. Mau lihat amang digok nelas ni rohata tarlomobi huriata tarlomobi mahamu amanami nang inanami na Rosian ruas ni huriata rayon 5. Ima di pesta para lopolopon na di pedau butu ulang tahun ni huriata na 47 tahun. Nung atong takas hubere kami amang akabarbuin na niulen muna parbulan ni tanga muna na barhitehon paso-paso na mata na martua de bata. Nung atong takas tutu di pasahat tamu tu bakas joron itu hatta. Ang giya matutu di tangyang ni huriata cupa madihamun na janalahan dabo na diluan. Asa na pinatikon hujur matujulun ni tabian. Di tangyang ni huriata tujulan na riyon hamu amanamin ang doho inanami. Tu dia hamu tutu mangalaka setu sima tutu dapotan par matutu na barhitihon ni mamang adorang so disepuli hami ala takas di perbueni hamu lateon ni huriata na barhitihon panitia adong do di batu pahami di son lima lapet si tonggi-tonggi na gawi panganom muna ruas ni huriata na ursia reol 5 ala ni oti sosiadien abu terpasata memang Tuhan tama anggo na manggohi pasu-pasuna las marohamuna majalo amang pada nami beda kompetisi. Jadi boleh hati betul tu amang asa situ bisa luhuna. Iya. Joli di pasah tami maju amang. Joli di pasah tami amang pada nami beda bang musina. Dauli ngomong arah. Jadi amak para musik nami. Nauli amang. Seharusnya tak kanuli sama itu kada dengan. Baik kamu mau jo amang kondak si tio do kondak sa tio mau itu kapacamo tapacaria di kita selalu. Ruas tu dia tak kebe cengkareng satu parorasa satu banggabian pada mamang beda mama kondak si tio do kondak sa ti. Nauli amang. Dong somar hehe uli hamu amang ipatu majo foto bersama pasata memang tu multimedia ni huriata iya waktu dipersingkat langsung masa dahamu ayo fotografer Oke. Iya, 1 beri kamu tuh son. Ruas rayon 5. Alusiamu inang. Inang itu. Minum aku dulu. Hidup. Oke. 1. Semangat. Iya. Wala temak di hamu amanami narosian ruas ni huriata rayon 5. Na mangihut nung kata kasunang disandi pitu jolo 5 ruas ni huriata siar rayon 12. Tusok kita panitia asa tajalo haroro nasida. Tusok kita panitia. Panitia kasuduk no poso. Amat hasibuan. Tusok kita amang pandai nami. Gawe amang. Nang borhat mahami majalo nang mangrade mahami majalo haroroni ruas ni huriata. Narosian rayon 12. Amang pandai nami nang majalo haroroni ruas ni huriata rayon 12 mahami
pedamang ma musik noho partusi. Mauliate madi tuhata, mauliate manang dihita, ruas diha KWB Cingkaring. Dihamu uluan ni huriata HKWB Cingkaring. Soni nang perhalado nami, dinarohami, dongamuna ruas ya rayo capuludua. Di bagasan Arianon, ima songo pasahaton, siluanami, otik sosadia, alai tuhat tama nama masu-masu. Sebelum pupasahat kami di hamuna perhalado nami salubuna son uluan ni huriata jolo buju kami ma son godang nami ima ele ngami do pangiduan nami do suruhata soni ma bobo Boleh temang, boleh temang. amak panggual pargoci Naulia. dahan na susuk parlopan na dabo siala pa botar si taroton manugot nakso hudok nungay botoho batara guru humudul batara guru pandabotan partarias na malo alaban kado marmula do na deportivo ato pasa magodang mula-mula dohot godang soba Mauliate. marmula do na tinoppan di pamarentata dohot na tinoppan di tuwata baik damang ma godang mula-mula Godang bula-bula. Jadi soni ma dihamuna dinarohami dongamunak ima rayo capuludua adong otik sesuai dia na hupasahat kami say suhat tama na mamasu-masu asa gabe hauliot hadeng gano ni atong di ruas ni hagabe Cingkareng tarlumowi di bagas joro ni tuhat taon mabay na uli itu nadenggan dia karecara dia kahuliata so dia penaboy hupasahat kami pos dorohanami porsea do hita gabe martaba-taba de pasu-pasuan ni amata martua di bata jadi ope naik pasahaton nami matuhamu songo perhalado ni huriata songo nutusan perhalado huriata mangarale mahamu amu amang panggual pargoci Gabi mah. majo ima godang mga liati asal liat gabe liat horas tujuluan nerot tupahon ni amata martua di bata Oi kamu mama
tema di tuta, mulai tema nang digita, imana boy hubasahat tami, hatani na tua madok, si titik masih gopa, hodong lais ni rumah, otik sosaria pena hubasahat tami, godam matujulan yor pinasuna. Opiato, muatan. Roma kami, Maulia tema. magido godang kami. Setiap memang. Jadi setiap kita seluruh nama namin ang ina namin. Pemilik mobil 1580 BYG tolong digeser. B1580 BYG tolong digeser. Maulia te. Jadi maulia te mak dihamu amang seluhutna ruas ni huriata narosian rayon 12. Digok nilas nirhanta tarlomo bimanang huriat di bagasan sadarion. Ima di napatupahon pesta para lopolopon. Di padomo tulang tahun ni huriata naba 47 toton. Jalatung takas do hidahami amang tarlomo bima parbuni holong muna narosian ruas ni huriata rayon 12. Tunggok las niroha, tunggok olopolom huriata tarlomo bima namarhitehon panitiana. Alani di hamaliton ni rohanami iya liamang terlumobi ba di hamu amanami ng ruas ni huriata na Rosian Reyes 12 ang giyama jumpang nang di hamu salhuna sa manidok ni na dua asan usuk palakam na tulupas si barotan ditangyang ni huriata tusi hamu amanami mangalaka ng inanami setusi madapotan pas samotan nabarhitihon ni mamang dilas ni rohanami adong do di batu panitia di so Ima lapet naglaho panganot tatarlumobi mahamu di ruas ni huriatan arosi yang res 12. Tuk songono pe amanginang naboy tarpasah tameng marhitiho panitia na dari padangkit di huriana. Las maroh ni badamuna, las maroh ni todemuna. Tuhat tama angko na manggohi pasu-pasuna. Ima naboy tarpasah tameng amang molatema. Alani pupasahan tami matuhamu mangarade mahu manjalo alani borhat mahita amang pande nami borhat tami lopasahan ton siluan palebun las niroh nami ima lapit na tongki turuas ni huriata narosian re 12 bedamang ma musik na hobar tusi. Tu aman namin na manguluhon. Hatani na dua mandok sahat di solman na sahat tubotian. Nungo pa sahat tami siluan namin Tuhan muna sahat mahitaw tu pangabian sahat nak tu para. Asa mangujuli ulaw taon na tong jalon namin ma gondak kasahatan. Tinahu main na mualtio binayad tu panguhatan. Baik kamu ma gondak si tio pada mu hamu ma tu kasahatan. Baik damang. Ima baik damang. Supasa tami mapartikian tu amanami nang inanawin na siya ruas ni ruata rasak 12 ima dinapoto bersama pasatami matur multi media fotografer dinalaho kapoto na sida iya semangarede mahamu jadi lausongan ima di hamunar amanami ananami na Rosian Rayo Pitu asa mangarade mahamu amang jadi hita pe panitia lausta persiapo mah unak pola daw kita manginang dinalawa manomu haroroni rayota ruas tanasian Rayo Pitu. Oke. Foto hamujo. Oke siap. 1, 2, 3 sekali lagi. 1, 2, 3. Ya, boleh atemak di hamuruas ni huriatan narosian Rayo 12. Alani isok kita panitia majalo haroroni ruas tanaro sian rayon Pitu. Oke, tusok kita mak, tusok kita ruas tasatan jalo ruas supaya kita menginang parhalado suak songonan panitia dinalaho manomu haroroni ruasta nasian Rayo Pitu.
Tu dia dua kesuduk no poso panitia nakino. Saya nama tua, saya lalak di Pati Jolo. Alen. Pakai jolos bojo. Sama kita mang Tu sakit mah. Aboy. Oke. Ngamang rade, ruas ni Iya. huruf rayo pitu. Oke, amang pada nami pertarias nama lo. Naudi amang. Pada mang musik na hopar di palamonomon, neng manamonomo. Ruas ni huriat mahabi na rosian rayo pitu, pada mang ma. Kodang panamonomon. Berlayar malam, mau berlayar malam. Sores. Kuning. Miki. Gara-gara baju kuning lupa Miki. Maole ate matutu di tuhata, laus maole ate ma dihita salutna. Dison narodo hami ruas ni hurianta nasian rayon pitu. Na tong-tong hami marlas diroha sadarion ima dina barulang tahun 47 tahun nang dot pesta kutilon. Dilas roha nami. Dibawa kami di songon siluan nami, songon si palas roha nami. Alani ada orang so pasat kami joluhu bagi do ma godang nami. Amang panggual pangkorsi. Gawe amang gawe. Ci. Ala marmula do nauli, marmula do dadingkan. Baik damang ma godang mula-mulai las padomu ma tu sopa-sopai. Nauli. Mauli hati matong di panggual pangkorsi di damang. Naksongoni do hami sonari pasaton nami ma songon siluan nami. Alani nabang ido hami tuhamu. Asa baik damang ma godang lihat-lihati. Asa lihat parforason. Lihat akaparu lihat tupahon yang mata di batang. Baik damang ma godang lihat-lihati. Las di son ma pasaton nami songon siluan nami.
Mau lihat matutu di hamu panitia nunggu pasat kami. Songon siluan nami, songon idon itu tua dan adon nami. Tintin nanti nopa golang-golang paraut na otik susah dia na pasat kami. Goma aka pasu-pasu na. Matutu. Goma satai partikan utong. Mau lihat ma di tuhata parasa manan di hitam. Mau lihat ma totong huba sahatami tuhamuna salhuna. Ruas ni huriat tanah adong di rayo pitu. Las rohanami mamereng di haromuna. Pasahaton siluamuna nang soni parbueni nani ulamuna. Anggia matutu tangyang tatua mata na martua debata. Sosa dia pena-pinasa munai marguna mai patkota di huriat taun. Laho pa di poson narikot dia di tuakar ng mangihuton di huriat taon. Dohonon nami masongon hatani na matua na madokon. Bagot na halto mana di agata di robean. Horas matong huriat taon na madjalo. Tugad na madihamu na pasahato. Jadi di son ala adong do di patupa huriat na marhite panitiata. Songon lapet si tonggi-tonggi. Otik sosadia pena-pina tu panitiata loho huriata. Las marohamu na totong majalo. Putih mahu pasatai matuhamuna. Mau lihat. Musik. Jadi songon ini mamang. Hupasatai matutong tuhamuna dinamangido gondang si tio-tio dohot gondang hasahata. Di hamu panitia nami. Buhaboy kami mangido gondang apala sahali. Marpangido kami. Songon na paringkal goting ni na karaya pituon. Satabi mamang tohodo memang ini onggohita memang namarlas ni rohado. Alay om mani enggor tabereng antri tong disan nyamang. Mau lihat. As marohata mang. Boy. Mau lihat ma. Dia damang pagorsi. Nahu dia mang. Muang tio tina itu panuhatan. Baik damang magodang si tio-tio las paduma tu hasahatan. Matutu. Oke, untuk foto sesi hanya 2 menit. Oke, to emang tapah atau menang, tapah hica. Alanunga lebat jonok tikina. Dan untuk selanjutnya, di hamuna ruas nami nasiar rayon walu, bersabar dulu. Sabar dulu ya amang, kami tahu gunak do siluan naik si pasahatonmu alai. Tak coba maju asata undi. Door prize untuk ruas nasiar rayon 5, rayon 12, dohot rayon pitu. Oke, untuk sesi foto. Oke, kameramen siap. Rayon 7, ayo siap. Oke, 1, 2. C, senyum. 1, 2. Gaya oke, sarangeo, cheese. Oke. Oke, kembali ke tempat. Nah, untuk panitia, untuk pengundian door prize dari rayon 5. Sudah ruasni rayon 5. Agar dicek dulu undiannya, periksa supaya lebih cepat, lebih bagus. Siap-siap, jangan ada yang pulang. Hadiah menanti Anda. Ido. Oke, untuk panitia, kocok rayon 5. Hadiah sian rayon 5. Siap-siap ya, diperiksa nomornya. Dicek karena hadiahnya ini adalah sangat menarik. Kocok mama. Dan untuk monitor tolong supaya siap-siap. Oke. Baiklah. Wah, amang pendita maju mangun di daun mah. Ketua ima teh. Oke, cabuk mamang. Nah, gorahon amang mah. Oke. Nama. Untuk rayon 5. 0110 triple 1 untuk rayon 5 011110 ya. Untuk pemilik nomor kupon 01110 langsung maju tangan. Hadiah pertama dari rayon 5 ruas nadong di rayon 5. Ayo cepat maju, mari kita cross check. Oke,
Silakan panitia untuk memberikan cross check dulu. Iya 01 ya, klub berikan hadiahnya. Untuk juru foto silakan boleh dipoto di sini penyerahan hadiah. Selamat memakai. Untuk kedua, hadiah kedua, door prize kedua untuk rayon 5. Tolong dikocok Amang. Oke. Oke. Satavia Manginang Asamar Sitang-Itangnya kita untuk pemilik kendaraan B1580 BYG. Sekali lagi, pemilik kendaraan B1580 BYG agar segera memindahkan atau menggeser. Mau lihat ya? Lanjut. Undian hadiah kedua untuk rayon 5 01908 01908 rayon 5 ya, untuk maju. hadiah kedua. Maju, Oke mana? ya, cepat maju 019085. Ayo kita cross check. 01908. Oke benar, silakan. Selamat pakai Inang. Ya. Oke, dan untuk selanjutnya hadiah ketiga dari rayon 5. Agar cepat, ayo panitia mohon untuk diambil. Pengundian hadiah atau door prize ketiga dari rayon 5. Ayo. Siap-siap. Hadiah ketiga. Diperiksa nomor undian Anda. 01130. Pemilik nomor 01130. Ayo. Ya silakan maju Mang, Langsung maju. Dari rayon 5, pemilik nomor 01130. Untuk hadiah ketiga segera maju. Tolong dikasih jalan Mang. Tunjuk kameramu. Udah cocok. Kalau klub 011 oke. Selamat memakai Mamang. Oke, dan untuk selanjutnya hadiah keempat dari rayon 5. Ya silakan satu. Oke. Silakan dibacakan Mamang. 01961 01961 dari rayon 5. 01961. Adakah? Ada? Oh silakan maju Bang. Oke. Dan untuk selanjutnya adalah pengundian door prize dari rayon 12. Untuk itu, buka dan periksa nomor undian Anda. Semoga beruntung. Rayon 12. Sah. Oke, berikan. Rayon 12. Buka jauh. Ya, pas dong. Itu riba dong menonton. Oke, untuk rayon 12. Pengundian door prize hadiah utama, hadiah pertama. Rayon 12 harap dilihat nomor semua. Asal taberin nomor tak. Oke, ayo kocok Amang. Oke Lainang, untuk pengundian door prize. Oke, hadiah pertama. Untuk mempersingkat waktu. Kocok Rayon dulu. 12. Rayon 12, oke. 05927. 05927 untuk hadiah nomor 1 dari rayon 12. 05927 dari rayon 12. 09527 dari rayon 12. Hadiah Napar Jolo, yaitu ada kipas angin. 05927. 1 rayon 12. Untuk rayon 12 nomor undian 05927 ada? Ada? Rayon 12. Sehali dua hali. Ada? Adong do. 05927. Sehali dua hali. Tolu hali. Oke, diganti. Batal. Ukang ambil lagi Amang. Dan nomor selanjutnya adalah
05407. 05407. Untuk hadiah 05 pertama dari Rayon 12. Ada? Rayon 12. Oke, langsung maju. Oke, cepat maju, Mas. Silakan untuk dikocrok, koscrek 05407. 05407. 05047. Oke, sah. Oke, berikan. Selamat memakai. Oke, dan untuk selanjutnya hadiah kedua. Hadiah kedua dari Rayon 12 adalah 08719. 08719. Ya, 08719. Nomor kupon 08719 dari Rayon 12. Ada? Oke, sini coba Oke, lihat. langsung. 08719. Ya, oke. Pas. Oke, berikan. Sah. Dan untuk selanjutnya adalah hadiah ketiga. Hadiah ketiga dari Rayon 12. 05572. 05572. Pemilik nomor dari Rayon 12 05572. Rayon 12 ada 05572 dari Rayon 12. 05572. 05572 dari Rayon 12 ada Sada Sali 05572 pemilik nomor undian 05572. Aduh, 2 Tolu Hali. Oke, untuk dicabut kembali. Kosong 7850. 07850. Sehali dua hali 07850 dari Rayon 12. Sehali dua hali Tolu hali batal. Oke, dan untuk selanjutnya asa membersihkan waktu, mohon dicek dulu nomornya. Asa boi itor hatok dainangda. Oke. 05658. 05658. Rayon 12 untuk hadiah ketiga. 05658. Hadiah ketiga. Sehali dua hali Tolu hali batal. Oke. Kosong 05639. 05639. 05639 dari Rayon 12. Adong doa manginang. Sehali dua hali Tolu hali batal. Kosong 7839. 07839 dari Rayon 12. 07839. Ada? Bah, ay nang tu diro law para sa puluh nanti. Sehali dua hali. 07839. Sehali dua hali Tolu hali batal. Okay. Kosong 7821. 07821. Sehali dua hali 07821. Sehali dua hali Tolu hali batal. Kosong 5826. 05826
Rayon 12. 05826. Ada enggak? 05826 sehali dua hali. Tolu hali batal. Kosong 7870. Kosong 7870. Sehali dua hali. Dua hali batal. Moharo amang ruas tanah sar rayon obat. Nong lozer na sida na manortori. Nasir rayon 12. Waro. Arong dobel hai ruas na ruas na 05 nasir rayon 12 iso. Onom Siasada. Nomor undian 05 Onom Siasada. Sahali Naiju Hami 05 Onom Siasada. Sahali dua hali. Sahali dua hali. Telu hali. Anggon amajo manggora asadong nada potang. Amajo manggora. Ya. Nomor undian 05550. Rayon 12. 05550. Sehali. Dua hali. Oke amang, alarm mamereng waktu. Ate, mamereng waktu kita di rayon 12 05857. 05857. Lanjut. Kosong 5404 Rayon 12. Ada? Coba. 05404. Babago, iya mak. Bisuramu saya warna. Oke. Jadi satu lagi 05665 05665. Lanjut. Anak kok? Oke. Hai. Oke, berarti Sian Rayon 12 Anggot lo kesikop. Dan untuk selanjutnya adalah Rayon 7. Pengundian door prize dari Rayon 7. Asal siap-siap inangnya. Rayon 7. Rayon Pedu. Torbere Muhammad akan nomor munai. Torbodo dikelar, boy. Sian Rayon Pedu. Nabarjolo, Hogora Hokame. 032 Sada 9. 03219 Rayon 7. Ada dari Rayon 7. Ada 07584 Rayon 7. 07584. Ya, kita cabut lagi. 07570. 07570. Ada? Lanjut, cabut lagi. 07520. 07520.
kosong. Buhay nang situa, sona di pamanat. Adongko. Jadi Lanjut. mau lihat ya Pak, asal mempersingkat waktu kita Bang, merdongu, unak palele kutik kita. Buat apa satu situa 07, rayon namai. 6, Tu situa kosong, rayon nama kosong. tabasa. Dok mana sih dana satu nih? 07, Ala 6, nama kosong, sabar kosong. kita gabe habis di son kita di namangun di door praison. Jadi. Terlalu lama waktu. Jadi tak sama tu situa rayon na dok mana sih dana satu nih? Tu na bersangkutan. Coba benote nih. Kita panggil sekali lagi. 07, 4, 6, 8. 07, 4, 6, 8. Ano kok warna sebenarnya? 03, 2, 9, 9. Rayon 7. 03, 2, 9, 9. Kalau ada nomornya maju ke depan. 07, 4, 15. 07, 4, 15. Ayo maju dah Mang, maju Mang, maju. Coba di cross check. Lagi Mang. Iya, 07, 5, 30. Kosong 7, 5, 3, 0. Kosong 7, 5, 3, 0. Kosong 7, 5, 3, 0. Lanjut. 07, 5, 6, 9. Kosong 7, 5, 4, 7. Rayon 7, satu lagi. 04, 0, 8, 0. Oke, iya. Macam totor. Jadi macam totor sian rayon. Walu do teh. Iya. Ajari di kita panitia maju kita tujolo. Iya. Jadi di kita panitia maju kita. Amang pandai nami partaria senamalo. Ya, Mang. Neng borhat mahami majalo haroroni. Ruas ni huriatan narusiran iwelu. Pada mangkodang panomonomoni. Lauli. Dengarkan cerita burung, jangan pusingkan omongan orang. Yang penting antara aku dan kau sama-sama saling percaya. Yang penting antara aku dan kau sama-sama saling percaya. Biarkan saja badai menerjang, perahu cinta takkan terguncang. Yang penting antara aku dan kau sama-sama saling percaya. Yang penting antara
barisan. Pasah tami mak tu hamu amana menarosian rayon Uel. Mau lihat emang? Puji Tuhan. Sian asi ni rohana. Woi hita marlas ni roha di bagasan pikion. Di son rodo hami sian ruas di huriata serta bisoti. Itu aja please, nggak apa-apa. Tahu lagi. Ya. Di son rodo hami sian ruas ni huriata nadong di rayon walu. Menghadapi jalan makalason pesta ulang tahun ni huriata na bao 47 tahun. Jala sekaligus namar pesta gotilon hito di Tikyon. Dio pason tamado non nami moliate ma di amang pandita nami amang pendeta Pesi Marmata inang pendeta Boru Sihobing inang Bibel Pro de Boru Sinaga asima tuturo ani tuhata dileam madihamu gajang ni umur jala dileon nang hapistara na bisukon na siya tuhatay dinalao mga radoti manopur-nompurin ruas niya rong na di huriat taon asa anggiat ruas ni huria HKBP Cengkaringon marurat na tugu marbulung na lomak jala marparbue na dinggan asima rohani tuhata dinamamukaw lot na mulai siya nasugot sa diyo bason diliam madihita pason jala diliam madihita pasu-pasuna na godangi ima roha nasunang dari Tikyon molo penon adong pasahaton nya nasian hami rayon walu rapdo hami saurdot do hami adong ruas na adong na di sanan jala sekaligus dot amata inang parhalado na adong di rayon walu molo tabereng sian nilay na nagodang alay siya las di rohanami pasahaton nami mayanon tu panitia. Jala di Tikyo tohoro kono nami do melihat itu amang panitia nami. Rapdo akatim na sangat kerjasama yang baik. Na gabi boy padinggaton ulaw taon gabi boy mardalan satu sadaryo di bagasan las di roha. Ang kiyang matutu ruas na dong salhut di HKBP Cengkareng lamutubu jalalang berkembang. Ima songokata siya kami pamuhay molo mangin tagodang do akan nauli na denggan kupasa tami ma tuamang situa setumora. Mauliate ma dihamu amanami dihita ruas ni huriata HKBP Cengkareng nadong di rayon Wali. Manabay sautik siya namang ate mauliate ma diamang pandita doho dinang pandita songoninang di Bibel Pro tarlumobi ma nang di panitia nami. Umahami ruas ni huriata nadok siyan rayon walu adorak soho pasahat tami songon siluasan rayon walu dihamu pergosinami gabi ama modai dok na tua marmula do na nauli marmula do na denggan matutu baik damang ma godang mula yamang nauli Mauliate ma dia mata di batanu ngai di beda mang godang mulai las udu tidak mang ma dalam nami marsoba mamadok mauliate tu mata di bata songoni manang tuluan ni huriata mang padita doho inang padita songoni nang Bibel Pro songoni ma nang panitia nang saluhu nama amat taraja inatta soripada ruas ni huriata na ni haholongan nami badda mang magodak soba-sobai mauliate madihamu pergosi nami nunga di beda soba-sobai amangom matik kinami laho mangaliat asaliat perhorasan dia atok panggabean las disumman no pasahaton nami atong pasu-pasu ni debatanong ni pasaha na tuhami sa luhuna
tuhita saluhuna akka parpuen ni nani ulan ni tangatta pasahaton nami mayan nonatong tu panitia nami tu panitia asa beda mang ma godang liat-liati inna rohakku mulu mangaliat tidak non langsung marah 2 baris asa boyan notu ate kamu may dolo kami mangihu masyano jadi beda mang ma liat-liati baik namang baik panitia songoni ma tarlumobi dia mang padita inang padita songoni manang bibil pro molotuk songoni biamang nabui hu pasahat tami idok na tua uti inna sosiha taun budang sosi pujion martangyang matok kita tua matta debata anggia saluhut hita ruas di huriata hagabe percengkareng alai mangigil mahami tarlumobi na di raden walu saya dipasu-pasu jala ditambai makta pasu-pasu di masih dohonon nami jala las omma marpangiduak kami habisan nok konazalo godak sitio-tio doho godak kasahata mangiduak katar lumobi na nami ruas ni huriat taneng jolo marpoton non baru biasa kami mulak
Jadi songon ima dihamu parmusin nami. Setabi emang ada orang sadi jalo godang. Sabar Ada orang sadi jalo amang da godang hasahata tu sidio dio dan dohon nomor foto bersama. Alin disen hami atas nama Huriat amang malahi dohon panitia. Parjolo maju pasatami hamalaton ni roha. Tarlumo memang atas nama panitia dohon Huriat. Tarlumo memang dilas ni rohamuna. Dilas ni rohamuna Roma dapoton Huriat tahun. Takas dututu taridah mu sisa da urdo sisa da tortoran sisa da hata nang sisa da papahenan nang sisa da oloan tarida do di parweni na hina rohomuna madapot panitia nang Huriat di bagasan partikion nung ngatunggok olop-olop gok las ni roha tarlungobi mahamu amanamin nang namin rosian ruas ni Huriat rayon walu takas hubere kami na kenong parbuwe na niulan di tangamuna marhidehon paso-paso nyamata na martua de bata mau lihat itu godang situ tu di pasahat kami atas nama panitia nang dohon Huriata HGBP Cingkarengon hitang yang ni Huriata anggia matujulan nyarion dapat matutunan dulu cupang di jalahan horas matutu hamu pardala-dalan mangomo mambor tiga horas matutunan di pangaratoan horas matutunan di hatu buan mang siti di siapa golang-golang mapangarahuna tung sonot penong dawi terpasatami maka mulatehon di haroromuna hamu amanamin ang doho inanami ruas ni Huriatan na Rosian rayon walu Tuhan tama namanggohi pasu kamar hitihon ima di patubham na duson panitia songo balos nilas ni rohanami mangadopon hamu ruas ni Huriatan amanamin ang nanamin na Rosian rayon walu ima lapet na tonggi nagay pitonggi mapakilalata tonggi man ang akajulu-julon na tulon sa lota siya na mata na martua de bata alami berhat mahami masahaton radema hamu dinalah majalo amang pande nami gabe benda mangusin ho partisi Mauliate ma dihamu panitia nami songoni manang dihamu amang pargosi nami gabe amang mo dido na tua tinahuin na mual na tiyo binait tu panuhatan baik damang magodak si tiyo las padumu matugodak kasahatan gabe gabe horas langsung panggil hami mak foto bersama hamu amang sian ruas ni Huriatan rayon walu ya margajang ma margajang iya lasi huma mangrade ma hamu ruas ni Huriatan na Rosian rayon 2 oke fotografer ya langsung ikanan kiri na mahita iya baru tu kijang deh batu kijang iya tu kijang mah deh batu kijang iya, gudang ko na soterida. Amata pandita silay, tujolo hamu amang. Iya. Oke. Siap. 1 2 3 satu lagi 1 2 3 oke satu lagi nak 1 2 3 ya boleh ate mau pasang tamu tu hamu nganasan rohan walu Tuhan tama namanggohi basu-basuna alani tusok kita panitia imade di majalo haroron iruas tanah Rosian rayon 2 tusok kita laguna amang sebayan majesus di ngoluk tu tusok kita
tami mak tu ruas ni huriatan Arosian Rayo 2. Jadi dihamu panitia nami di somar na dapat dohami sia ruas ni huriatan na maringanan di wilayah Rayo 2. Gabi mak gabi. Di las ni rohanami di natapatupa pesta huria dohot ulang tahun ni huriatan na 47 tahun dohami marlas ni roha. Alani adorang sohu pasahtami si pasaton nami. Jumulu ma hujalohami godang nami. Gabi amang ulah damang mak. Amang pande nami. Di son ruas ni Rayo 2 naing mangido godang. Gabi amang. Marmula dona dengkan mamula topa. Asa wedamang ma godang mulai paduma godak soba-sobai. Asa usobahan ya mata. Maulate mama pada nami. Sonari badama ma godang lihat-lihati asa mangaliat kami las ditikyo manian hubasa kami buah-buah nami Tuhamu panitia nami. Asa didok na tua bulung botik na nilopa na tinabu siya pucuna. Sinamot si sautik na buitar pasatami. Asi maruhan itu hata ditabay mapasu-pasu. Asa bago do na marhalto dulu do na marubian. Oras ma huriata na majalo. Tugada na ma di ruas na. Mau lihat deh. Mau lihat deh mak di hamu amang. Tarlomi menang dohot ina name naro sian ruas ni huriata rayon 2. Di dana takas di parboni holong muna na marhiti hon pesta para lopolopon. Na pinatupan ni huriatan di bagasan sa deron las ihut na di ulang tahun ni huriatan na 40 pitototon. Nung atugok las ni roha, gok olop-olop huriata. Dinatakas din na roha mo di partikyan o pasahto na kaparbui na uli na denggan. Parbui na uli, tarlomobi ma, na marhitihon na jinaman ni dangam muna. Naung aka dia pasuhon amatta na martua de bata. Alani, kami atas nama huria panitia pasahaton. Mauliate godang ma di pasahat hami tuhamu.
tarlomobi ma disilua nong pinasahat muna anggia matutu lam tuulin lam tudinggan na huriata pakaian ni huriata matutui laho pakobasion di huriaton alani ada orang so disipuli hami amang di sona ko di patupa panitia tarlomobi ma makidehon makalasan haroromuna amanami nang dohot inanami na rosian ruas ni huriata rayon 12 tung sona pe amanginang naboy terpasahat tami las marohan ibadah muna las marohan itu di muna majalo Tuhan tama rayo 2 Tuhan tama namanggohi pasu-pasuna asati tina tinopa golang-golang matutu pangarahuna tung sona pe lapet natong kinaboy terpatupa panitia las marohan muna majalo doh mangaton Tuhan tama namanggohi pasu-pasuna pasadamang ma pedamang ma musik naho partisi. Iya, pasatami mak tu amang nabang ulu. Mau lihat mah di hamu panitia nami, amang panitia nami. Di dokna tua tinahu aik tio bina itu panuhata. Mah tu. Godak situ di padu munamang mah tu godak asatan. Iya, pada bang. Las ihu ma hot Mahmud Soninang di Patuba lau foto bersama sian atas nama panitia fotografer panang multimedia ni Huriata tusom mahmu las ihu ma semangarade hita majalo haroroni Huria ruas ni Huriata naurisir rayesia panitia iya iya habis rayesia langsung mangarade manong turayonono. Iya. Oke. Ayo. Anak-anak yang bagus. Iya. Iya, duduk. Iya, oke. Siap. 1 2 3 sekali lagi. 1 2 3. Oke, adong ruas ni rayo 2 na baru dia. Amata si ibay semarmata. Oke. Susok kita panitia. Amang pandai nami. Gabi amang. Neng borhat mahami mano-mano urus ni huriata rayon sia. Beda mama. Terus sodamang anak kinong. Ima. Say hulan Yesus bayad di ngoluku. Maulo Jesus. Dumian di rohata Disaluta Kalas di rohama Merdoa Di Tuhata Radedo Isube Para si roha Do Tuhan
Maulah temanang di hamang padita song-songoni nang di inang mobil pro tarlumoy ma di hamu panitia ni di ulau tadi bagai scenario ima namar pesta ulang tahun Huriata HKBP Cengkareng sekaligus ma kita namar pesta Gotilon di Sorodo Hami sian ruas di Huriata Rayon Sabsia nama buah silas ni rohanami songon nama baik menggohi tubuh wata di bawah sedarion ima di pesta ulang tahun di Huriata di hamu amang panitia nami dohot panitia nami bolo pesot kota dia non nahu pasahat tami totong ma las rohamuna alai andora so pasahat tami tu amang panitia nabar buah di tangan nami nau kujalo hami siap pasu di Tuhani jumulo manian kujalo kami godang nami ima godang mula-mula tasongan ima di amang pandita doh di seluruh ka panitia amang parmusik nami gabi amang ala di dona tua-tua sia juru mula-mula na sia juru mula topa marmula dona uli jala marmula dona dega iya matu amang parmusik nami gabi amang nami nama manotor na uli dona dega baik damang ma godang mula-mula las padong ma tu godang sopa gabi amang sekaligus pahami neng pasahato silas di rohanami songon namang gogi silas di rohanami tapi ratu panitia ima di ulang tahun ni Huria di bawah scenario dot pesta Gotilon abang bangkola pragosi nami nama lo parigana susuk perlo pernah tabuk tanya labang madogot tinaruh potari bolong neng manutur kami abang neng pangalia pahami asa pasahat kami perbuan ni nah pendang kujalo kami siap amata nomor 2 di bata baik dabang ma godang lihat-lihati nauli
Songoni mah dihamu amang panitia nami di bagasan kelas niroh hadohami na pataruhon akka pasu-pasu nang penasaan ni Tuhan di tengah-tengah nami ganung marsada-sada sian rayo sia di naung upasaha tami tuhamuna abang panitia nami didok na tua-tua godang nasihat oti inadang sia tahun godang dang si pujion jadi dihamu abang na tua-tua nami asa didok masondok ni na tua-tua titimbana tanah dinopah golang-golang pengarahuna bolo peso saja na upasaha tami Tuhan tama namang gobi pasu-pasuna di huriatta suang-suang nak tusaluhukna ruasna sidok boti mah binasa mah tuhamu panitia nami mau lihat ma dia hamu ruas ni huriata nasian reosia nunga di pasat tamu si luas si reosia sianggia mai boy dipakai huriata tuakan adu mengga lau padenggaton huriata alani neng Roma hami pasaton serabamuna adik dia mau asamu di dalam lasmar hamuna amang pandi nami bae madamang asa utaro kami gabe gabe mah ala nang sikot do habis sia ruas di hurion ima reosia na upasahato songo siluan di tangan nami di sian na kugisalo habis sia abata na martua debata atong abang pargos sinami hatani da tua-tua nama dok ai na tio na tinahum mai tu manuhatan asa pasa dabang ma godang si dia tio las padu ma tua sahatan naulia mah Horas, horas, horas. Horas, marfoto majo, ruas ni reosia. Marfoto. Mohon perhatian, mobil ras nomor B1440. Foto. View, mobil putih, tolong Foto digeser. bersama. Mobil ras Bagian kamera. B1440 PEW, Ayo, bagian warna kamera. putih, mohon digeser. Oke, action, ayo. Berek tujulu. Asa mengarah mah ruas ni hurian tersiar nono. Berek tujulu. Kamera oke. 1, 2, 3. Sekali lagi. 1, 2, 3. Mobil B Mau lihat, 1440. Mobil ras. Tolong digeser. Iya. Namang iyo tusok kita panitia majalo hararoni ruas tasir rayonono. Oke. Bulak mahamamang di bagasan damai. Ali adong golpen dong. Udian anon siat door prize. Jolo tapasu ta selesai ho majo tor sude asa taundi. Door prize. Iya, ala baliliku hita di namang undi ina kenong selala dang adong napautan dope. Jadi dos maruhata saya dimangun di tanong di door prize. Oke. Jadi lihat kamu maju dalan ina, sisabariba maju hamu. Sana maju hamu ina, sana maju hamu asa masuk ke lahan. Buat tamu maju hudula muna. Amang pada nami pertaria senama lo. gabe amang Nang berhat mahami manang majalo haroron ni rus ni huriatan urusir rayonono. Pada mang nahisay-say. Ala hisado rohanya mata-mata tajung. Na manguluhur rus duratan si rayonono. Dikon nahisay do tamaton. Beda mang ma. Amen, haleluya. Bina hitalam
pasatami matuh mamanami narosian ruas nehuriata rayon onam. Tuhamu uluan nami amat dapat dita semarmata doho padita inang boruta soit. Tarlumobi na tu paditia pesta ulang tahun ni Huria. Gabi amang gabi. Adong hata na madok. Adiloy na nahinak kadang-kadang ado saunari. Molohani rayononom. Hami manaw torok na hinan. Alay hami naman ang motok saunari. Dari yatong di hatorobon namin na uzui. Ngajong-jong hakabebe di Kamal Raya. Hami deh. Tetangga. Hami nuay. Alayo. Atek ina sila berluncung menjujur nguluna. Tuk songone pe patuduhol hautihon nami. Patuduhol las nirohan nami. Hubuak kami do silua nami. Uliotik gudak susadia. Saya gudang ma pinasi. Alayat dorak sumpah saat kami Tuhamu panitia nami. Silua nami. Neng manotor mahami patuduhol las nirohan nami. Di ulau pesta gotilon doho ulang tahun nau papa puluh tuan apalah di tikion. Alani pargosi nami. Gabi ama. Marmula doin nana sadong. Alani baik damak ma godang mula-mulai laos padumu ma tugobang somba-sombai. Nauli ama. Baik damak baik namak baik. Jadi memang pergorsi nami dungai beda memang nakin godang mula-mula dungai bang sombai. Beda memang magodak lihat-lihati asa lihat kami laos di somma pasahaton nami si pasahaton nami. Beda memang baik. Baik sih lihat dia mang. Asal lihat panggabian parholasan. Ipangido amang si tajung nakang baik mak atau asa tak ahai tak atau libas mah libas. Garu FO.
bate. Iben na hoti si honi singkat do. Alay las marwat tadi sih. Las marwat itu ama. Jadi songoni ma di hamu panitia nami. Songoni be naboy hupasatame. Sial las ni rohanabe do napasaton. Las marohamu na panitia do sude parhadalun huriakta nama jalosa. Iya mati Las mangido do hami di tangyang muna. Di tangyang hita sude. Apalagi di hautihon nami. Saya ada nama situa di hami. Jalan bulan depan. Atau tahun depan menjalani pensiun baibana. Alay nga huriritami di son dua nanaik dua nami asima rohani ramat tadi bata di batulus mayat to. Iya itu. Jadi songoni ma na boy ubasatami partikia kubasatami matwa. Maulate ma di hamu amanami nang dohot ina nami ruas ni huriata na rosian rayon onom. Di gok ni las norhata tarlumowi ka sadero di non takas rohamu marlas ni roha. Ima di pesta parolo-polopon na pinatupan ni Huriata na di pahopar nang tu ulang tahun ni Huriata na 40 tonton. Atas nama Huria nang panitia goklas ni Roha hami amang nang dohon ti hamoy nang nama jakon di haroro muna tar ihutlas iwa kamu kasiluan muna na argay na marhitehon na niulan ni tangam muna na marhitehon paso-paso na debata na ang jinalo muna tar lumobi maruas ni Huriata na di rayon onam. Alani marsanga matutukornya mata na martua debata tar lumobi manang di Huriana tar lumobi manang di hamu ruas ni Huriata narong di rayon onam. Ketakas matutunan jolo pulot las ni rohat taon. Taruli paso-paso mahita salot na tarlumobi mahamu ama nami nang ina nami. Alani doron nami masongon idot ina dua-dua. Asal lobak na si lubjuang lobak matutus si babinabuan. Ruas ni Huriata rayon onom ama nami nang doho ina nami. Tusi hamu mangalaka, saya tusi madabotan pas samota. Nabutar pasatami amang namar hitihoni ma adorang so di jalo damang ima godak sitio do tuhasa hatani. Namar hitihon las nirohan ni panitia mar hitihon Huriata. Debatu pahami do songo perbuani las nirohan nami mandapatok kamu. Ima lapet natongi na pinatupan ni panitia ta. Tuksong no pinabutar pasahatami. Ima dinama kalason haroromuna amanami nang dohina namin rais ruas di Huriata rayon ono. Las marhamuna majalo doho mangaton. Tuhan tama namanggohi pasu-pasuna. Kaya tama alanya mang padenami. Pek kamu musik na partisku. Berhatan dong kita. Ya. Namanguluhur rayon onom. Jadi maule atema nunga di pasata mo naking godak siliat-liat. Asima rohani amat tadi bata liat mah tok kita gabi. Liat mah hita horas salu na tujuluan narion. Jadi songo pangujung ini siap kami. Ait na tiyuin na binay tu panahatan. Laos padul mo si tiyo toy pasada ma nung hasahatan na. Iya, beda bang mat. Oras. Kami pakai kesempatan tuan namin anami Rusni Huriata sian rayon onom foto bersama. Mangarane mah rayon sapul Iya. sada. Mohon perhatian pemilik mobil Toyota Rush B1440 View tolong digeser. Kebetulan parkirnya jauh dari gereja. Tolong digeser. Pemilik mobil Toyota Rush 1440P Rayononom siap. Wih. Rayononom 1. Ya. Rayononom 1 2 3 sekali lagi 1 2 3 ya oleh atema di ruas ni Huriata Nasian Rayononom kita panitia kisah kita macalo haroroni ruasta narosian Rayononom. Iya, pemilik mobil Toyota Rush B1440 VFW, tolong digeser. Unang sangamuru kan long parna puna lahani, tolong digeser. Jadi
ngasikop hamu amanami ruas ni huriata rayon onom sanok kinandam hamotong masu. Oke mak, amang pandai nami. Gabiang. Neng badak manang manomonom ruas ni huriata mahami si rayo sapulusada. Bada mama nahisai. Ya, upasata mima turus amanami na inamisian rayo sa pulsada. Mauliate ma di parpungwata marhite pesta gotilon doh ulang tahun ni huriata tahun apala sadarion naro mahami ruas ya rayo sa pulsada mangihuto jauh-jauh do gokon ni huriata disialani amang adorang sopa sahatami parbue ni si luanami mangido mahami jo asam panortoro di hami sokoni mamang pertikian Nauli ko nadenggan di hamu amanami ruas ni huriata rayo sa pulsada. Ulah kamu mak. Mau lihat ya mak amang. Songoni manang di hamu pada nami. Gabiang. Naik manortor mahami sian tortor mula-mula. Di dok na tua-tua. Marmula do nauli, marmula do gabe. Asa naik manortor hami sian rayo sa bolas. Baik kamu tortor mula-mula. Baik kamu ma godang soba ni hita saluna ruas tu debata asa ma masu debata di ruas ta huria na boloni baik kamu godang soba Dison huwag kami do pinggapaso na marisihon boras ni pir todi asa pir mapoki baul persaloman pir nang todita luju nang akapasamota dison ay mual ay natiyo si pa loja uas loja patupa uas loja hita na mga luluy pardalanan ngolunta pamasu-masu nang debata sikani ibocod adong do rupiah na cineta ni pamaretta ale ringgi may di Malaysia dohono mas ringgis asatior suarata manananginangi debata marhite yakatang ta tu ulaw adorang sohu uliat tok kami ando nawang Roma hamon non lawa macalo silua naulia bang naulia kuk nadenggan ulah hok kamu bang nai mahatana bindua tanulia binai bai pigapasu hubo kami silua nami siat debatado nama masu nang pola dohonon godang nang pola hata honon ala ima nalas rohanami siat rayon sapulsada tidak manupaki ulata sokoni ma bakau ma godang lihat baik damang ma baik namang baik
Baik damang ma asa anak ku sepulih hami mari semua ma. Boleh ada mang, ada orang so disipuli hamu. Terlumohi ma amanami nang inanami na Rosian Ruas ni Huriat Rayon Onom atas nama Huria nang dohot panitia. Rasa pulsada. Rasa pulsada, mohon maaf, songi do mang. Memang nganeng tu kijang ari. Nganeng bot matanya ari. Hami mang gido maaf. Di hamu amanami nang inanami Ruas ni Huriat Rayon sa pulsada. Dinatakas Roma ngadobi ima di pesta para lopo-lopo ni Huriata ima di patupas sadaro las di padomu tu ulang tahun ni Huriata na pa 47 tahun. Takas doh ber kami perbuat ni holong muna. Na takas sisa da urdo, sisa da tortora, sisa da hata, dan sisa da papaina, dan sisa da oloa. Takas ber kami torop so pikir itu hamonai na Rosian Ruas ni Huriata rasa plusada. Alai tarida do marhitihon paso-paso nyamata na martua de bata. Na marhitihon na jinaman di tangan muna. Takas na kinong iba kamu perbuepir nagbe terlumobi manang dulot di bagasan sadarion nang dohot akka silua muna nambar hitehon rubia na sinetan iba mareteta nagbe sipala serohan yang kana torop ta amat raja terlumobi manang huriata hagabe pecing karengon alani gok olop-olop gok kelas niru hama-hami terlumobi matas nama panitia dohonon nami magudang mauliate di hamu amanami nambar hitehon mamang inang terlumobi madihamu Ruas ni Huriata rayon 10 sada di patuba panitia do dison lapen na tabo nagabi pangnota nagabi panganon muna tungsong no pinawi terpatupahami dulot di bagar sadarion macako di silas ni rohamuna mga dopi ima di pesta di bagasan sadarion otik si butong-butong ina gudang sipir ritondi tusong no pinawi terpasahatami las marhamuna macalo Emma Tuhan tamanggo hipasu-pasuna amang pandinami betang sino partusi iya. Pasatami matu hamu amanami dinalaho mengunjungi Mauliat tema di hamu panitia nami nunga saha betutu santi nami nabu tepat pahami mama sumas cuma di bata disialani hamu parmusi nami gabi godang asahatan las padomu ma tu si tio Lasihu mabasah kami mempertinggi itu hamu amanami Rus ni Huriat dan Rosian Reusa Pulusada ima dinalahu foto bersama alani di hamu amanami nang inanami Rus ni Huriat dan Reusa Pulu on nama pergongko mate oma pergongko iya jadi lasihu manok ala on nama pergonggom siar rayon ni Huriat dan adong dison lasihu manok mangidu mau kami bertikian terlomobi madihamu amanang amanami pangulan nagot tiki tiksiko manong siara 10 di somahamu anang amang manotor manang namariti 1 ya 1 iya dang dope anak dope na saudarida iya amata abar sa ijolo keser tuson atong saudarida di sana dang di pojokan iya oke siap 1 2 3 senyum sekali lagi 1 2 3 ya exit ya boleh ate mak jadi soni mak habis manotoran long si rayo 10 rayo pergonggong upasatami manong pertikia tuhamu amanami nang inanami bangulan nagot tiki molotong maride pihamu manang na manotor isi mau pasahat tamian no oke jadi mau lubuhi sa sapingom majuhamu engannya tondong tani ngaron na sida disa pargonggom ona ayah sana mahita sa sapingan namang inang dang namang uroy sangak muna
Jadi alaon nama tortor na berpuri siya rayon. Oma tortor parkong komong warna. Dung sikopan nong tortor na berpudion. Upasata memang ada di mahamuan nong amanami pandita nagotiki. Dinalaho manortoran nong manang nabariti. Jadi amang pandai nami. Gauli amang. Bada amang magodang panomonomonnya saudalo hami haroroni ruas ni hurjata. Nasian rayon 10. Bada amang. Iya. Shalom. Shalom. Horas madihita salutna. Horas. Puji Tuhan. Amin. Akhirnya kami Sian Rayon 10 boy kesampaian amang situan nami. Kami mah pergonggong di acara panortoron na pinatupan ni Huriata. Molo tahun nasalpu kami nomor 2. Jadi taha molo teo masudai tua mata de bata. Dihamu amanami inanami panitia na upar sangapi kami. Gabi amang gabi. Dison marnata Pak Dohami. Susian ruas ni Huriata na adong di Rayo 10. Rohami mangkalason ulaw tadi sadarion. Ima di ulaw nauli na denggan. Di pesta Gotilon, dohot di pesta ulang tahun ke-47 tahun Huriata Naulion. Alani adong doh buat kami parbue na hula kami. Asa otik sosadia peon amang panitia nami. Gabi amang. Tahalasom maon. Oti inna dang si hataon godang inna dang si pujion. Laos mardongan harbue pirdoh buat kami amang panitia nami. Gabi amang. Asa firma poki-poki bahul-bahul pasaloman. Mati. Firma to dinta saluna di gom amat tanah mertua de bata luju-luju manang pasamotan. Amang panitia nami las roha nami tung bacai mole ate mahu pasata mi tuhamu disudi halau jua muna. Mulai na merencanakan pestaon sahatu sadarion mardala do dengan sonak kita so haribu-ribuan. Alani Tuhan matutu nama masu-masuhamu nang dia kaulang muna na maragami dapat matutu akan pinarsita ni rohamuna di pasu-pasu Tuhan matutu hamu diganuk akka keluarga muna. Suang-suang ma nahu hormati kami amang padita si Marmata. Inang padita boru si Hobbing dohot Bibel Pro nahu parsangapi kami inang boru sinaga dohot sa luhud na mahamu amanami inanami parhalado ni Huriat taon. Dohot sudema na mendukung program acaraon mauliate mahu pasatami. Tuhan matutu na mabalasoni marlipat ganda Tuhamu. Jadi amang panitia nami. Gabi amang. Adorang sohu pasahat kami silua namion asal jumulo mahami mamita godang nami. Nauli ko na tingkat ulahon amang mo. Dihamu na malo nami. Gabi amang gabi. Dison rodo hami sian ruas ni
Huriata na adong di rayo 10. Lao pasahaton siluanami alani na parjolo mamita gondang mahami na malonami marmula doy na nauli marmula na dinggan. Gabi apa? Masabay damang magondang mula-mulay pasada damang ma tu gondang sompa-sompa. Gabi apa? Gabi. Na malo nami jadi lao pasahaton siluan nami mahami na so sa diaon na malo nami bay damang magondang liati ang giya tutu liat paggabian liat parhorasan dihita sa luhut bay damang mabay. Jadi songoni ma amang panitia nami. Gabi amang. Molo tung songoni pe na boy hupasa tami siluan nami. Oti dang siya taon godang dang si Pujion. Asa si titiman na si gopa golang-golang pangarahon na. Oti so sa dia pe na boy hupasa tami. Amat ta debata mamanggohi pasu-pasu na. Asa si sa datang yang matutuhi tanggiat. Hita sa luhum na di ruas ni Uria tahun totong di pasu-pasu Tuhan. Nang kami petutu secara khusus di rayon 10 dapat matutuakan dan niluluan Jupang dan di jalahan. Alani
Upasa kami mapartikian Tuhamu panitia namin. Mauliate ma amang tarlumobi manang dihamusa luna ina nami ruas ni huriata naro sian rayo 10 lima dina mga dopi di pesta parolopolo pon pesta panen na pinahopar tu ulang tahun ni huriata na 47 tahun na marhitihon ni mamang digong nalas ni rohatay tarlumobi manang hamo ruas ni huriata di rayo 10 tung takas do hewere kami direta ni rohamuna nang ria ni rohamuna na marhitihon paso-paso naman ta na martua de bata na marhitihon na jinaman di tangan muna tung takas do di bawah kamu itu bagas joroni di bata tarida doi nang di bagas seperti dari sadarion tarlumobi ma amang dilas ni rohamunai silua na godang no pinasah muna tu huriata alani atas nama panitia nang huriata godang situtuma di pasahatami maloten ni rohanami tuhamu asang dia matutulah karena ulit turinya di jolonon jumpa matutuna di luluan jabok matutua kana jinalahan horas matutu hamu pardaladalan horas matutu hamu partiga-tiga horas matutu akan adong di pangaratuan horas matutu akan tinggal nang di huta alani lomak sili juang lomak sobinabuan ruas ni huriata amanami nang doh ina nami na rosyan rayon 10 ditangiang ni huriata 7 lanon tusi hamu mangalaka saya itu sih matutu dapotan persen matutu terpasatami amang nambar hiti homakala sodilas ni rohamuna atas nama panitia ni huriata alani disodoh batu pahami makala sodi haroromuna ima lapet natabo nalahu bangun muna tarlomobi madung si pulsian uloton otik sosadia godang si butong-butong Tuhan tama angko na manggohi pasu-pasuna amang pande nami gabe amang borhatami lopas ato kesepala serodami ima lapet natonggi pada mangusik na hobartusi matutu jadi songon hatana perpudi sahali cak kami alahami nama si pergonggom perpudi sahali di acara tahun sidohonon nami tuhita salukna molo namulak peano kita tutongan di bagasta Tuhan ma totong na mengiring-iring kita sahat kita tu bagasta be di bagasan las ni roha nama lo nami gabi ama nunga si pulbe kami rayo 10 di napasaton siluan nami nauli asa saat di soluman na sa tubortean sahat ulah non mardalan dohok denggan leleng mahita mangolu sahat tu panggabian sahat tu parorasan asa sahat nauli sahat nadenggani tuhita salukna bae mana malonami hasatan nai laos padumu hamuma tu si tio mati Upasahatan ma tu ruas ni huriat tersebut foto bersama mahamu amang inang sebagai dokumentasi ni huriata foto bersama hamu alani di acara namang ihud jolo berjolo maju manotor paditata manang pangulan ago tiki baru manotor manang muse naposo ni huriata baru mataun di door prize ima pangidua sa kami panitia Dosikop na sida marpoto. Di hamo anak-anak kami, anak-anak remaja na poso. Nanti kami kesempatan manortor, selesai amang pendeta, inang pendeta manortor ya. Oke? You understand? Oke, sip. Oke, 1, 2, 3. Satu lagi. Adik-adik lihat ke sini sayang. Ya. Satu lagi. 1, 2, 3. Iya, boleh ate mamang. Selamat. Udah kan? Udahlah, udah. Iya, mulat namamu. Iya. Jadi, alani dihamu manami nanami pangulan nagot tiki.
Jadi hobar tu padok ni panitia ginora mahamu sada-sadate Roma tujulon amata padita resort dok keluarga hala inangi dapat dua hon Roma muse tujulon inata rohida boru hoping do amata dapat tuluhon Roma muse tujulon inata Bibel Pro boru sinaga do amata siturus na paopaton ala tongko pe disokku bereng dakku boto nang mulak amata padita silaen mangula do nasa lilingon na sida dison isod do pe nasida gorahamu jadi tersongonon dak pala pangidon di halakonan non godang liat duka bisa non godang mula-mula doh godang soba langsung ma godang uluk-uluk asa taulo pinasida dalata makamaletehon akan nauli nokta jalo selama nasida mangula di tonga-tonga ni huriawon tarsongoniman not tabay nate jadi dak pala pangidon godang liat holan ni jahan non si ajur mula-mula tu si ajur mula topa asa dibahan godang mula-mula di base ada tu godang soba langsung menot pinangido godang ulup-ulup laos ka ulupi ma tabay ma akan tolap sebanot tasongon dalat tamak kamaletehon akan nauli nokta jalo di tengah-tengah ni huriawon selama nasida mangula di huriawon takas dodohonokku nyan akka padita resok na perjoloi penyan diula do pembebasan tanon alai memang ditikina sida ma dapat pembebasan tanon jadi hamalatehom mai jadi Roma tujolon amak padita resok do tala inang Roma hamu tujolon angatu dia inangi jadi naulima dia muakan itu tuan nami ruas ni huriata nang songonya kapar haladu jala molati ma dihita salutna nang panitia naulima molo di pasat tuhami jala dohonon nami ma ala nunga bot beari jala nunga disabe akan aposo ditikina jalon nami doi diamu amanginang aka parhaladu nami nang songoni aka ruas nang songoni amanami songoni ma dohonon nami Tuhamu damang dohot dainang mangelek kami ditikina non jalon nami doi jadi horas mahita asa masuk ma naposo bulung elek kumai amang na tua-tua jala dang pola dia ditikina ku jalo kami be elek kumai jadi tikos deh nani dok nyamak paditai alai anggosa sitonga hita dona makilala nah jadi anggau madok tong mahu gorahami rotu julun amat padita resort dot tala inangi inata padita fungsional inang boru hoping do amatai do Bibel Pro boru sinaga do amatai dungi amata mola adonggo pedison amata padita silai do inatai molo adonggo pedison Roma hamu tujulun asa humato panot talian tua kana poso molate ma ditikina amang natutua jalon nami dui posroham molate ma ditikina jalon nami elek kumei tuamu amang dot dia muaka ina nami asa binasaat ma tu panitia jo kamu ma tu naposo bulung jadi dibuat anak-anak kami remaja Naposo Bulung inilah kesempatan yang sangat berharga ya amang pada nami panitia tas satu motor manakoton pada mang godang pono-mono minasa jalohami haroroni anak koni huriata remaja dohot Naposo beda mang
Poso, Hosana, dan Poso Bulung ya. Ya, siapa yang bisa memandu kami persilakan. Siapa? Iya, iya oke. Mulai tema tu pasal truanami tu amanginang parhaladonami amanginang pendeta suang-suang ini amanginang panitia pesta kotilon dison rodo kami siang remaja na Poso Bulung HKBP Cengkareng nalahu pasahaton siluan nami dalam nami madoklas niro nami marsidohot kami di acara pesta kotilaton huhut acara ulang tahun gereja tahun napa 40 Iya, itu si. tahun. Atau ngamang noeng ning manortor majo kami alai parjolo ning calon nami majo godang mulai alamar mula sudah akan adenggan las di badong tu godang soba-sobai iya. Asarong dalata manoba debata huhut marsoba kami tu hamu aka hurian nami hamu aka parhalado nami nang suang-suang pandeta nami suang-suang nang panitia pesta gotilon. Iya. Boleh ada anggota kacalo persina bulu sogo tamangon. Baik damang ma, godang bula. Amang pagocit. Gabi. So nungarere kami, baik damang ma godang mula mulai las padong umatu godang soba-soba. Oh iya, mati tu. Terlas doro hasaman. Si Didik si Gopa golong-golong pengarahutna. Mati tu. Di patuahan nilai kami tu huriaton godang ma pinasuna. Mati tu. Atau ngamang promosi nami. Gabe. Neng mangaliat mah kami lopas satu siluan namion. Iman sian kami na Poso Bulung dohot punguan punguan vokal grup Hosana. Jadi amang beda amang ma godang Pariban dari Jakarta. Pariban dari Jakarta. Pariban dari Jakarta. Siap. Iya. Amang promosi nami. Dua lihat nanti ya. Dua lihat ya. Iya beda bang ma. Hey. Iya dua baris. Dua baris. Iya. Terpesona, manis manja senyummu, ku tergila-gila. Salahkah aku nona bila ku jatuh cinta? Pandang pertama saat berjumpa di Danau Toba. Walau ragu beranikan saja, ku coba tanya nama, tinggalmu di mana? Panitia. Kau balas dengan tawa, Panitia. senyum dan canda. Namamu Nona, Pariban dari kota Jakarta. Kau
request dari ketuanya ini. Satu baris bersabar, anak-anak kami satu baris, jangan ngumpul, jangan ngumpul. Iya baris, baris. Una comatile jana una cosa como no Víctor Roto casita ono di. Iko sabar homa na sasudi personia do casita ono di. Say una makana de jana say pada moto mato na pikiran. Iya satu baris. Asa sonar roham. Lama mula sasudi ang kasih unaw jika no pare. Mau sabar hoja na butur amang na kasih unaw ni. Tataga mo sona por musa sudi na kapitar sita ni rohami. Tingnan pa perlu lamu jala sona makiram sohari do ani jala aku ini udah kijang roham. Dua baris. Sudah, dos tengah kona jala dos tuan ang di panguluno. Molo si dua kasang pasang donatu. Molo si dua kadon garong donatu. Molo si dua nadikan say nadikan donaro. Molo si dua naruan say naro adonaro. Iba ini ulama kana de kajala say upi makatol manamang was naman donaro kadikale. Iba ini ulama kana de kajala say upi makatol manamang was naman donaro janakale. Asa tinggal sudi jala rental sudi ayo tunihado mo tiduhani. Asa tinggal sudi jala rental sudi ayo tunihado mo tiduhani. Orang. Ah jadi, Iya. Pemi Hamujok. Naso gabe mergulu tatok. Iya. Kalian sih maksudnya. Ayo, Pemi Hamujok. Anak-anak kami harus mau dibilangkan, harus mau diatur. Sebenarnya masih banyak yang ngunting yang menyawer kalian. Tapi masa berebutan begitu. Jadi di sini satu baris lagi. Saya minta nanti satu gondang lagi. Satu baris kalau emang ada yang nyawer, jangan pergi ke sana kalau dia bukan nyawer. Nanti akan kita kebagian semua. Iya. Setuju? Setuju. Mundur. Mundur, mundur, mundur. Mundur. Satu baris. Setuju? Setuju. Iya, geser ke sini. Kalau berebutan ada yang dapat 3 kali, ada yang nggak pernah dapat. Ya, ya jadi buat anak-anak kami, sukacita kalian, sukacita gereja, sukacita panitia, sukacita Parhalado. Jadi coba mundur, biar dapat satu baris kalian. Iya, iya. Geser dulu cari ke sini, geser. Iya. Masih banyak yang pengen nyawer anak-anak gereja ini. Oke. Udah siap. Sekali lagi, amang padenami sehari naik. Mundur dikit lagi nang, biar ada nanti ruang untuk menyawer ya. Huboto naik, gudang kopinan yang menawer kamu. Huboto dong. Alas si marpungu-pungu mak, manang hapor nakinong amataan, aliohlan dibereng, dang jadi. Oke dah. Bandar ribu-ribu ria mang. Bas sehari naik mang. Baik namang, sehalina na ribu-ribu. Oke. Iya. Sabar. Iya dah. Oke. Musik. Apa lagunya? Biring manggis. Lagunya na ribu-ribu rima baik. Oh. Oh si Raja Doli. Marca, asap hitam, dapat tutur rasa.
Bolo sinuto marga asabi noto itu dapat tuturada Benaro hati awito daun ang pola sa usaido Lawan ako toko ito asa kumakasita masita data Sinuto mamarga ito moruang halo dari nanda Sinuto mamarga ito moruang halo dari nanda Saya seling mau
Masalendang, balik ser Masalendang, beng beng, balik ser Masalendang, balik ser Masalendang, beng beng. Udah. Balik ser Masalendang, balik ser Masalendang, beng beng, balik ser Masalendang, balik ser Masalendang, beng beng. Horas. Ido gunana boleh jadi ala ni pasal tami mak, tu yang nakon nami. Kadia nakinong nasalo persina buli. Oh ya. Oke baik mamang. Anggo hudukung go sogoto. Iya, hudukung go. Ay padamang mak. Wala tepa tutu pasal troan nami, tuhamu pangalado di hurian nami, hamu pandita nami, suang-suang panitia pesta kotilon. Songon hatani upasaman na suruhan nami, saat di Solo, saat tu botean, sosaria pernah di pasal kami siluan nami, godang ma, nabi mati tu. Jadi nabi nanti kon huzur di tobeni perlebihan. Iya. Dunia behai mangalaka, saya dapat parsauli. Mati tu. Cakap. Bagus. Cakap lah. Ina mamang. Jadi buat anak-anak kami, Napo Sebulung dan Hosana, kami juga Perhalado dan panitia cukup bersukacita atas kehadiran anak-anak kami Napo Sebulung gereja. Kami yakin dan percaya inilah masa depan gereja. Kami sangat bersukacita atas kehadiran kalian. Tapi sebagai doa kami serahkan ke Ambang Pendeta Uluan untuk memberikan sepatah kata. Makasih. Hidup Amang Pendeta. Jadi kami bersyukur panitia dan Perhalado atas kehadiran dan kerjasama dengan Napo Sebulung dan remaja pada Pesta Gotilon ini. Dan Pesta Gotilon itu adalah salah satu rangkaian dari pesta gereja. Oleh karena itu kalian sebagai gereja masa kini dan masa yang akan datang. Amin. Senantiasalah tinggal di dalam pengharapan di Kristus Yesus melalui gerejanya HKBP. Amin. Dan pada saat ini panitia akan menyampaikan rasa syukur dan terima kasih kepada remaja dan Napo Sebulung yang tidak seberapa, tetapi terimalah dengan sukacita. Amang padenami ya biamang asa upas hatami akapar bue na pinasahat ni huria tua kayana kota Napo Sebulungon beda amang ma na hobar tusi nauli amang. Salah dua mangi, pasahaton berbue dope hami, silas niroha, tuang kaya nak kota dope. Baik mak daripada pakai. Oh beda mak nah hisai. Ya siapa yang menerima? Inama, mau lihat mak, atong nung atung siko pamang, amang pandai nami mau lihat nang dihamu. Dita kasihlah rohani naposoni huriat ton. Beda mang ma, godang siti utioi, los bado mama tu godang hasahatani. Sedang mang. Sampaikan.
Oke. Tapi kami mohon buat anak-anak kami selesai antara pesta ini, tolong jangan pulang ya. Siap, Iya, Pak. oke ya. Oke, oke. Iya, jangan pulang. Jadi Foto, kami foto. kesempatan untuk foto bersama. Iya. Dari panitia. Ayo, bareng sama Amang Pendeta. Ayo, baris sinang, baris. Ayo. Anggo ope dah luar biasa mau. Meneng habis suaraku. Oke, ada naik di atas, sebagian naik ke atas. Anak-anak kami naik ke atas sebagian. Oke. Iya. Mundur. Yang depan mundur. Iya. Kalau bisa. Kalau enggak baris begini dapat kalian. Ya melengkung. Iya. Kau enggak duduk depan sebagian, duduk di depan biar dapat semua. Ayo. Oke. Duduk di depan enggak apa-apa, duduk. Oke. Action. 1 2 Cilu 3. Sekali lagi. Ya, siap. 1 Cilu 2 3. Oke. Anak-anak kami nanti jangan pulang, masih bisa kita makan, masih ada makanan untuk sore hari. Oke? Iya. Oke. Jadi pas hatame matu panitia mengundi door prize. Oke. Door prize. Masih rupa mahita mang. Ido. Ai permusik dapat door prize. Buha, manotor permusiko baru. Mata terhon di permusik ate. Good, hebat. Jadi, oke, mengundi door prize mahita. Rayo piget ya mang. Rayo nuelu. Oke, mersurupa majahita, amang ketua. Satu. Rayon Walu, asa dibuka ma kuponna, siap-siap untuk Rayon Walu. Rayon Walu, asa tamu lama pengundian buat ma abang ketua. Rayon Walu, hadiah pertama 08522. 08522. Ijo Hami Sahali 08522 Hali. Patolu Halihon 08522 undi kembali. Kosong tolu sada 22. 03 sada 22. Adong do 07 sada 22. Buan buktina. Asa dipacocok. Lihat kamu. 07 sada 22. Ai bahasa gabireo sabola son. 08 sada 07. Pas. 07 sada 22. Pas. Hadiah nak kedua. Hadiah kedua 08525. 08525. Ya, sini. 08525. Pas. Hadiah apa kedua? Hadiah ketiga 08593. 08593. Ada, maju. Mari kamang. Asa top. Pak atop pamu.
08593. Kosong 8593. Sah. Undian napa opaton? Hadiah keempat 03120. 03120. Ada? Buat Tusoninang. 03120. 03120. Hadiah keempat. Agabi rayon nasing do huwereng na botanon. Adang rayon walu. Bohado sah don? Sah. Sah. Oke, berangkat. Lanjut. Rayon Taulu timamuse tu rayo 2. Rayo 2. Rayo 2 asa dibuka jolo kuponna. Siap-siap rayo 2. Hadiah pertama 02304. 02304. Ada? Adong do? Atau omong situ 02304. Abang tahe gudang naik. 02304. Sah. Sah. Hadiah kedua, rayo 2. Hadiah kedua untuk rayo 2 09788. 09788. Adong do? Ada. Sahali hujau hami 0 sia pitu walu 2 hali. Dang adong tolu hali. Batal. Batal. Dang sore deh. 02386. 02386. Adong do? Diamu ramai nang. Tapaisa nang. 02386. Rayo sada do, HP rayo 2 do. Iti pinna amang. Tole madus roha. Sah. Hadiah ketiga. Hadiah ketiga. Dus marwata mang isi. 01309. 01309. 01309. Arong do? Songon na pajono amang tubing do. 01309. Sah. Sah. Foto. Ya. ID do, fotograferi. Sah. Hadiah keempat 02380. 02380. Ada? Ayo. Terakhir. Rayo 2. Rayo 3 mesti emang? Rayo sia. Tahu duti busa itu rayo sia. Rayo sia asa dipersiapkan nakakuponna. Rayo sia.
hadiah pertama untuk rayon 9. Rayosia, hadiah pertama. Untuk rayon 9, hadiah pertama 05212. 05212. 05212. Sahali 05212. Adong do? 2 hali. Tolu hali. Hadiah pertama rayon 9. 05285. 05285. Adong Sehali 2 hali. 05285. Tolu hali. Kosong 5296. 052 Siaonom. Adong do? Sahali 052 Siaonom. Tolu hali. Butamu. 05268. Songon na mauldo rayo sio date. Na hudia do lao nai. Na mulak be do. 05268. Adong do? Sahali 2 hali. Adong? Oh. Nomor 3 dia mang. Patok pamu. Nomor 3 05268. 05268. Pas sah. Hadiah kedua. Hadiah kedua 05203. 05203. Sahali 05203. Sahali 2 hali. Adong do? Tolu hali. 05255. 05255. Adong dua Manginang. 05255. Sahali 2 hali. Tolu hali. 05229. 0522 sia. Adong do? Bah. Sahat. Ada. Adong do? Bo kamu tusun. Paisa. Di Paisa. 0522 sia. Lojong mainang lojong. Kosong 0522 sia. Patakas sama mamang. Sah. Hadiah ketiga. 0523.
260. 05 260. Adong do. Sahali 2 hali. Tolu hali. Kosong 5 133. 05 133. Sahali 2 hali. Hadiah ketiga. Tolu hali. Kosong 5 240. 05 240. Oh, adong do, adong. Paisa, Paisa. Ayo, ayo. Lari. Patah kesamu. Non. Ya. Sah. Sah. Hadiah keempat. Hadiah terakhir untuk rayon 9. 05 115. 05 115. Oh, adong. Oh, Adong, Mang. adong do. Ah, patah kesamu. Aduh. Itu. Nggak. Rayon onom. Acak kamu dong, ah. Tauduti muse tu rayon onom. Aika tidur pion nih. Tauduti mamuse tu rayon onom. Hadiah pertama asa dipersiapkan nak kupon. Rayon onom. Hadiah pertama 04352. 04352. Ada? Adong do? Sahali. 04352. 2 hali. Adong. Adong doina? 04352. Masalah capur ya tong nomor yang kusinan. Ini tuh kamu, di dulu. Jenaka video dong naik kuno. Masuk tuh rayon nonon, HP rayon 10. Masih ada rayon 10. Udah ada bodan. Berarti kan rayon. Kecuali nomor pituan di mana sejak kalah tang masalah. Tang masalah. Rayon 10 udah jauh dulu. Oh loh. Tidak kosong. Bermula sian nomor 07 do. Itu, ada yang sono nomor 07.
Rayon Onom. Hadiah pertama untuk Rayon 6. 07711. Ya, maju. Maju. 07711. Cek kamu. Dapatlah wae. Ya, sah. Hadiah kedua. Udah. 07061. 07061. Hadiah kedua ada. Maju, Mang. Sah. Hadiah ketiga. 07064. 07064. Ada Roamuina. Sah. Hadiah keempat. 07713. Ada? Ya. 07713. Dia raya 10. Inang ngisi nak kingon raya 10 nama kan? No? Tahu du timu setu Rayo Sabolas. Hadiah pertama. 0496. 0496. Ada Ijo Hamis Sahali 04 Sia 06. Adong do? Dua hali. Tolu hali. 06133. 06 sada tolu. Adong do? Sehali dua hali. Tolu Tolu hali. hali. Lanjut. Hadiah pertama. Rayon 11. 04888. 04888. Adong do? Amang Huta Barat. Sah. Hadiah kedua. 06299. Ada, maju. 06299. Patah kesamu nomor naik. Tusut. Sah.
molo tordijo teroi nang. Allah. Jadi unang sanga telu hali, molo nung telu hali nang berarti diulang. Hadiah ketiga, rayon 11. 04861. 04861. Hadiah ketiga, Sahali Ujung Hami. 04861. Ada, Satu maju, pemenang. lari. Ayo cepat. Di pasosok. Sah. Hadiah keempat. Lanjut. 04804. 04804. Sahali
Dia juga malah terang di sopa rohani baru pagi menjadi batas satu. Mati Kristus Yesus Raja di asilo program nabat usul ulang tahun lebih dunia manusia sekarang. Laos kau kami fokus pada dua di tahun 2020. Loh tahun cukup ulang atau dunia tahun proses di dalam penataan raya. Selalu layak kadang di bahasa di bagi modean dalam obat Tuhan nama masuk selalu nakar wasi dunia agar dibecek dari orang agar disediakan di pengapungan di luar sepak terima kasih Tuhan di sudesi yang kalian panggilan nasida lalu margarita dan lalu sahabat Tuhan tahun perasaan tahun perasaan jalan budaya kami di bagasan Aisyah nak ada pilihan siapa orang Aisyah Aisyah orang di masuk di bawah ini dia akan merupakan lawan di bagasan sadar martabat apa lasmiroha nagar itu doa masuk Tuhan diangkat nasinya asiroha Tuhan aktif nama di bagasan sadar sesama jalan dinuji batuan nangkiran lau udah lau manok kata bagas dari Tuhan saya hidup perjalanan jalan Allah pengalam Tuhan di bagasan dunia saya di bagasan pakaran tadi ngomongnya nama malah ini asli asli rohani Tuhan Yesus Kristus botol rohani di batang aman doa persoalan itu di pergadian maka kita berusaha amin amin oras jadi bagi rohani kita sempurna panitia asa saudah untuk tugasnya tanggung jawabnya inalah pasal kopon durian tahun 5 akan tusita dan soalnya